Myango má ɓwǎm̀ ka póndá Lukas. Lukas e pasa ɓoso. Kana jǐta ɓá wɛlɛ́nɔ̄ dia ó tila myango onyóla mambo méná má ɓolánɔ́ ótɛ́tɛ na sú. Ka póndá ɓá ɓená ɓá támbɔ́ŋ á mbísɔ, nátɛɛ ná ɓebotédí na ɓéná ɓá timbí ɓaɓoledi ɓé yala ɓá tɔ́mbísɛnɔ́ bisɔ́ mɔ́. Mbá pɛ́ nɛ̂n mɔ́ ɓwǎm̀. Kaná ná nɔ́kísɛnɔ́ mɛ́sɛ̄ ná tɛ́tɛ́ ɓotea ó ɓebotédí, ó tilia wá mɔ́ diwɔ́diwɔ́ kaná máalédinɔ́. Á Teofilo nyéduɓé, na ó ɓákɛ mbálá ɓelédí ɓéná ó liáɓɛnɔ́. O minyá má Erode, kiŋ á Yudéa, prisi pɔ́ e tá dina láō ná Sakaria, ó epepá Abia. Munja áō a tá ndé mɔɔ́ nyá ɓána ɓá bíto ɓá Aron, dina láō ná Elizabɛt. Ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ná sim ó ɓosó ɓá lóba. Ɓá tá ɓá ɗaŋgwa ó mbéndá yɛ́sɛ̄ na byanédí ɓá sáŋgó é sí ɓɛ́ misan. Ndé ɓá sí ta ɓá yá múna. Eɓánjá Elisabɛt a tá ewombɛ. Ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá tá ɓá mákókwa minyá. Nde ní póndá tánɔ̄ á ɓoliá ó ɓosó ɓá lóba, bupanɛ nú mé lé pepa áō. Ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ lé ɓolá prisi, malé má tá má kɔ́yɛ́ mɔ́ ó disɛ benumba, na mɔ́ íŋgea ó tempɛl a saŋgó. Nde dimuti lá ɓato lɛ́sɛ́ dí tá dí kánɛ́ ó ebóko ó póndá disɛ lá benumba. Na aŋgel a saŋgó e púsiá mɔ́, e tɛ́mɛ́ ó múdi mwá mǒm má díɔ lá disɛ lá benumba. Nde Sakaria á ɛ́nɔ́ mɔ́, na mɔ́ á mǎimɛ́yɛ́, na ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwá liá mɔ́. Na aŋgel é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Á Sakaria, o si bwa ɓɔŋgɔ, eɓánjá ɓesɔ́sɔ́médí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé seŋgáɓɛ̀. Munjáŋgɔ Elizabɛt a mɛndɛ́ yeya wá múná momɛ́, ndé ó tátá pɔsɛ amɔ́ dina ná Yoane. O mɛndɛ́ sombisɛ na ɓɛ́ mutam, ndé jǐta ɓá mɛndɛ́ bwánɛ yábɛ láō munyɛŋgɛ. Eɓánjá a mɛndɛ́ ɓɛ́ núndɛ́nɛ ó ɓosó ɓá sáŋgó. A sí mɛndɛ́ nyɔ́ mao tɔ benyɔ́n ɓá ŋgínya, ndé a mɛndɛ́ lóndisa ɓɛ na mudímu sáŋgí ɓotea ó dibumu lá nyaŋgó. A mɛndɛ́ wá na jǐta lá ɓána ɓá Israɛl na sáŋgó lóɓá lá bu. Ndé a mɛndɛ́ ɗaŋgwa ó ɓosó ɓáō na mudí na ŋgínya Eliya na timbanɛ milémá má basáŋgó ó mbóa ɓána. Ɓá mayaŋako pɛ́ ó sɔ́ntanɛ lá ɓá tɛ́m ná sim ó ɓonsanɛ sáŋgó túmbá dí lɛ́lɛ́m ó kasa mɔ́.” Na Sakaria á kwálánɛ́ aŋgel ná, “Nɛ́nī ná mɛ́ndɛnɔ́ jemba níka é? Eɓánjá mbá na máduna, múnja mpɛ́ a mákókwa mínyá.” Na aŋgel nyála ɓɛ́ é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mbá ndé ne Gabriyɛl nú matɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá lóba, na lómáɓɛ́ ndé ó kwálisanɛ wá na bíyisɛ wá mí myaŋgó má ɓwǎm̀. Ndé ombwá, o mɛndɛ́ kɔ́ mbúké, o sí mɛndɛ́ wɛlɛ tɔpɔ nátɛɛ na póndá dîn dí mɛ́ndɛnɔ́ ɓolanɛ. Onyólá ná o sí dúɓɛ byala ɓâm ɓéná ɓé mɛ́ndɛ́ lóndɛ ó póndá áō.” Ndé dimuti dí tá dí tátá Sakaria, dí nyáká ná a míinda ó tempɛl níka. Ndé á púsinɔ́, a sí ta á wɛlɛ́ kwálisanɛ ɓaɓɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ ná ɛ́njɛ́nɛ ó tempɛl. Na mɔ́ á ɓolá ɓaɓɔ́ byemba na mǎ, á já dimu mé. Nde ní póndá mínyá mé ɓolá áō mí ɗómnɔ́, na mɔ́ ála ó mbóa. Nde ombúsá mí minyá, na múnja Elisabɛt á nɔŋgɔ́ ɗémɛ, á wutámɛ́ etûm má myɔ́di mítánù mɔ́ ná, Nînka ndé sáŋgó á ɓolédinɔ́ mbá, ó mínyá óombónɔ́ mbá, ó sumwanɛ mbá isɔ̂n ótéte na ɓato. Nde ómɔ́di mwólóndɛ́ mutóɓá, aŋgel Gabriyɛl e tá e lóma ɓɛ́ na lóɓa ó mundi mwá Galiléa mɔ́, dina láō ná Nasarɛt. Ombóa ŋgɔndédi ní tá ní wándáɓɛ́ na moto a ndáɓo á David mɔɔ́, dina láō ná Yosɛf, ní ŋgɔndédi e tá e ɓéláɓɛ́ ná Maria. Na aŋgel nyíŋgíá ómbóa áō, é kwálá ná, “Masôma na wá, á wá nú kusí ndedí, sáŋgó e na wá, á wá nú namsáɓɛ́ ótéte na ɓo na bíto.” Na mɔ́ á maímɛ́nyɛ́ ónyólá eyala, á dutiá nɛ́nī níka masôma nyénɔ̄. Na aŋgel é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́, á Maria, eɓánjá o kusá nlóba ndedí. Ombwá, o mɛndɛ́ nɔŋgɔ ɗémɛ, o mɛndɛ́ yá múná mumé, o táta pɔsɛ amɔ́ dina ná Yesu. Mɔ́ a mɛndɛ́ ɓɛ́ núndɛ́nɛ, a mɛndɛ́ ɓélaɓɛ́ ná múna nyá a sám. Lóba sáŋgó a mɛndɛ́ ɓola mɔ́ konda janea nyá sáŋgó áō David. A mɛndɛ́ bɛ́ kíŋɛ ó mɔ́ nyá ndáɓo á Yakôb nátɛɛ na ó bwindea. Ndé janea láō dí sí mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ sú.” Na Maria a kwálánɛ́ aŋgɛl ná, “Nɛ́nī dîn dí mɛndɛ́nɔ́ ɓolanɛ kaná ná sí bínɔ́ momé e?” Na aŋgɛl nyá la ɓɛ́ e kwálánɛ́ mɔ́ ná, Mudímu sáŋgí mú mɛndɛ́ pɔ ó mɔ́ nyáŋgɔ. Nginya nyá sam e mɛndɛ́ kudumanɛ wá. Ónyólá níka nú muna bosáŋgí a mɛndɛ́ ɓéla ɓɛ́ ná múna lóba. Ndé ombwá e yábá ŋgɔ̌ Elizabɛt pɛ́ a nɔŋgí ɗémɛ lá múna momé ó bodumbu áō. Mɔ́ nú tá nú ɓélá ɓɛ́ ewombɛ e tátân ó mɔ́dí máō mú lóndɛ́ mutóɓá. Eɓánjá tɔ lambo dí sí mɛ̌mbɛlɛ lóba.” Na Maria a kwálá ná, “Ombwá, ne ndé mû tá lóba, é ɓolanɛ na mbá ka póndá eyalá ŋgɔ́.” Na aŋgɛl nyá sumwɛ́ na mɔ́. Nde Maria a tá a sumwɛ́ ó mímínyá, a suŋgá wala ó ekombɔ á miɗóŋgó, ó mundi mwá Yuda mɔ́, na mɔ iŋgeá ó ndáɓo á Sakaria, a sɔma Elisabɛt. Ndé ní póndá Elisabɛt á seŋgínɔ́ masɔ́má má Maria, na múna á nɔŋgɔ́ mɔ́ matawó ó dibum. Nde Elisabɛt a tá a lóndá na mudímu sáŋgí, a kwálá na ɗói já asám ná, Onam ó tete na ɓona bíto, epumá dibum lɔ́ŋgɔ́ pɛ́ é nám. Ndé ó wɛ́ni dîn dí wélé dinɔ́ mbá ná nyaŋgó á sáŋgwâm a pɔyɛ́ mbá e. Eɓánjá ombwá ní ponda ɗói lɔ́ŋgɔ́ lá masóma dí kwé dinɔ́ mbá ó matôy. Na múna á nɔŋgɔ́ mbá matawó ó dibum. Ónyólá munyɛŋgɛ, bonam na núnú dúɓɛ́. Eɓánjá njé sáŋgó á láŋgwɛ́ dinɔ́ mɔ́ é mɛndɛ́ lónda.” Na Maria a kwálá ná, Muléma mám mú makolísɛ́ sáŋgó, mudí mám pɛ́ mú maɓá munyɛŋgɛ ónyólá lóba musuŋgedam. Eɓánjá a tá ó ombwéá ɓetɛ́mɛdí ɓé sibí ɓá mǔtáō nyá múto. Ombwá, ɓote a tatáan nyɔŋɔn yɛ́sɛ̄ í mɛndɛ́ ɓélɛ mbá ná nyá munam. Eɓánjá nyá ŋgum a ɓolédi mbá mambo mándɛ́nɛ. Dina láō ná bosáŋgí. Nde dáō pɛ́ e tiŋgâm na ɓá ɓá maɓwɛ́ mɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ó nyɔŋɔn na nyɔŋɔn, a lyɛ́lɛ ŋgínya e nam áō. A pamblâm ɓá ɓe kúmbá miléma. A sumó ɓá ŋgínya ó konda janea, á asɛ́ ɓá muléma mú sibí. A nyúkɛ́yɛ ɓá njai mambo má ɓwǎm̀. Ndé a timbísɛ ɓá mɓwaŋ na maá mátété. Oŋgwâŋ mǔtáō Israɛl, ɔŋgɛ́lɛ nde dáō. Ónyólá Abraham na mbota áō ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Kaná á tánɔ́ á kwálánɛ́ basáŋgó ɓásu.” Nde Maria a tá a já na mɔ́ lambo ka myɔ́ di milálo, na mɔ́ á timbá ó mbóa áō. Nde póndá Elisabɛt nyá a ɓeyédí éɗoŋga mɛ́ɛnɔ́, na mɔ́ á yá múna momé. Nde ɓato ɓáō ɓá tete na mbówa, na beyáɓɛ́ ɓáō ɓá tá ɓá seŋgá ná sáŋgó a lyɛ́lɛ mɔ́ nde ɗáō ní ndɛ́nɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá gbánɛ́ mɔ́ munyɛŋgɛ. Ndé ó búnyá bó lóndɛ́ lɔmbi, ɓá tá ɓá pɔ́ ó jenda múna, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔsiá mɔ́ díná lá sáŋgó Sakaria. Nde nyaŋgó a tá a laɓɛ́, a kwálá ná, Kɛ́m a maɓélá ɓɛ́ ndé ná Yoane. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Tɔ moto a tití ó mbia mɔ́ŋgɔ́ nú máɓéla ɓɛ́ dídina. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓɛ́sɛ́ sáŋgó na byemban ɓá maá, nɛ́nī á mapúlanɔ́ ná á ɓélaɓɛ. Na mɔ́ á púlá epase ɓá mbú, á tilá ná, “Dina láō lé ndé ná Yoane.” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ́ ɓá nyáka. Na di bókimɛ́nɛ́ mundumbu mwáō mú télamɛ, eyé máō pɛ́ é wunjeya, na mɔ́ á tɔpɔ, á sésá lóba. Nde ɓɔ́ŋgɔ́ ɓó tá ɓwáliá ɓɛ́sɛ́ ɓéná ɓá tá ó nítɛ́tɛ na mbówa. Nde man mambo mɛ́sɛ́ má tá má ɗaŋgwá myaŋgó ó miɗóŋgó má Yudéa myɛ́sɛ̄. Nde ɓɛ́sɛ́ ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá mɔ́, ɓa tá ɓá nɛŋgɛ́ mɔ́ ó muléma, ɓá kwálá ná, “Njé nú muna á mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ e?” Eɓánjá diyá lá sáŋgó dí tá na mɔ́. Nde sáŋgó Sakaria a tá a lóndá na mudímu sáŋgí, á tɔpɔ́ ɓediŋgɛ, á kwálá ná, Bonam bó ɓɛ́ na sáŋgó, loba la Israɛl. Eɓánjá a pɛ́pɛ́lɛ, a kɔtí túmbá láō. Abusisɛ yɛ bisɔ tongwa jongisɛ ó ndáɓá mǔta o David, ka náh á tɔpínɔ̄ ó mudumbu má ɓatɔpedi ɓáō ɓá mudi ɓá bosáŋgí ná tɛ̀ na kwaŋ. A masuŋgá bisɔ ó maá má ɓasíŋgedi ɓásū, na ó maá má ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá ɓěn bisɔ, ó léɛlɛ ɓatetɛ́ ndedí, na jɔŋgɛlɛ malé máō má bosáŋgí. Sɔŋgɔ nyé náh á kanédinɔ́ sáŋgó á sú Abraham, ná dí suŋga ɓɛ ó diyá lá ɓasíŋgedi ɓásū, dí ɓoleye pɛ́ mɔ́ é si ɓɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ó bosáŋgí na tɛ́mɛ lá sim ó ɓosó ɓáō, minya masu má loŋgɛ́ mɛ́sɛ̄. Ndé wá a múna, o mɛndɛ́ ɓéla ɓɛ náh mutɔpeda mudí nyá nyá asām, Ebánjá o mɛndɛ́ wala sáŋgó ó ɓosó ó ɓonsanɛ maŋgeá máō, ó ɓola túmbá láō sɔ́ŋtanɛ lá joŋgisɛ toŋgwia na lakisɛ lá myobé máō, ka póndá ndedá muléma nyá lóɓa lásu. Nyé náh ónyólá áō, inyanyó a idiɓa íbúsédi bisɔ lá mɔ́ny, ó panyia ɓá ɓéná ɓá jɛ̌ ó mwítítí na ó mwítítí mákwédí, ó ɗaŋgwɛlɛ mataŋgá másū ó ŋgeá musaŋgo. Ndé númuna a tá a nyaka, a timbá ŋgínya ó mudí, a tá a ja ó bepólo ɓé wɛ́ŋɛ́mɛ́dí, nátɛ̀ na búnyá á liɛ́lɛnɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ na Israɛl. Lukas bepasi ɓé ɓá. Ndé ó mí minyá, mbéndá e tá e tésɛ́ ɓɛ́ na Kaisa Ogusto ná wásē nyɛ́sɛ̄ é nɔŋgɔ́ ɓɛ musɔŋgí. Mú musɔŋgí mú tá ndé mwá ɓosó. Mú nɔŋgɔ́ ɓɛ ndé ní póndá Kirenio á tá nɔ́ gɔbina ó Siria. Nde bato ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá alá ó nɔŋgɔ́ ɓɛ́ musɔŋgí, moto tɛ́ ó máō mundi. Yosɛf pɛ́ a tá á sumwɛ́ ó Galiléya, ó mundi mwá Nazarɛt, ó ndéá ó Yudéa, ó mundi má David, mubélá ɓɛ́ ná Betlehem. Eɓánjá a tá ndé nyá ndáɓo na mbia má David. Ná á nɔŋgɔ́ ɓɛ musɔŋgí, mwembá na ewándá áō Maria nú tá ɗémɛ. Ndé ní póndá ɓá tánɔ́ ótên, minyá máō má ɓeyédí mí tá mí ɗoŋgamɛnɛ. Na mɔ́ á yá múna áō nyá momé nyá ɓosó, a wúlɛ́lɛ́ mɔ́ ó bepasi ɓá maɓato, á nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó eɓokí. Eɓánjá epólo é sí ta pɛ́ ónyólá bú ó ndáɓo áɓɛ̌n. Nde batátedi ɓá tá ó eyidí ó yé pasa wúma, ɓá tá ɓá tátá diɓembá lábú ó bulú. Nde ombwá, aŋgɛl a sáŋgó e tá e pɔyɛ́ ɓaɓɔ́, na bosáŋgí ɓá sáŋgó bó panyá ɓaɓɔ́ ó mídi mɛ́sɛ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá gbá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwambí. Na aŋgɛl e kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Losibwá ɓɔ́ŋgɔ́, ombwá na wánedi ndé binyɔ́ myaŋgó má munyɛŋgɛ múndɛ́nɛ mú mɛndɛ́ ɓɛ́ ónyólá bato ɓɛ́sɛ̄. Eɓánjá wɛ́ŋgɛ̄ Musuŋgedi a yábɛ́yɛ binyɔ́ ó mudi mwá David, e ndé Klísto Saŋgó. Nde dîndí ɓɛ́ binyɔ́ eyembane. Lo mɛndɛ́ bomanɛ mwɛ̌ŋgɛ́ má múna mú wúláɓɛ́lɛ ó bepasi ɓá maɓato, mú naŋgá ó eɓokí. Na dibóki mɛ́nɛ́ di muti lá mɔ́ny dí tá mwembá na ní aŋgɛl di sésá lóɓa dí kwálá ná, Etupé é pɛ́ na lóɓa ó mɔ́ nyá asām, musaŋgo ó wásē, walisanɛ pɛ́ na ɓato. Nde ní póndá aŋgɛl yá súmwɛ́nɔ̄ na ɓaɓɔ́, yá alá ó mɔ́ny, na batátedi ɓá kwálisanɛɛ́ mɔ́ na núnɛ́ ná, Binyɔ́ tɔ́ nátɛ̀ na ó Betlehem, ó jombwa dí lambo dí ɓolán, e lé ná sáŋgó á bísɛnɔ́ bisɔ. Na ɓaɓɔ́ ɓá wámsɛ́ wala, ɓá sɔ̌ Maria na Yosɛf na mú mwɛ̌ŋgɛ́ mwá múna mú naŋgá ó eɓokí. Nde ɓɛ̂ nɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwá njé é tá e bísá ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ónyólá númuna. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá seŋgí níka, ɓa tá ɓá nyáká ónyólá mambo batátedi ɓá láŋgwedinɔ́ ɓaɓɔ́. Nde Maria a tá a nɛŋgɛ́ ɓɛ́ byala ɓɛ́sɛ̄, á kumwá dutea mɔ́ ó muléma mwáō. Nde batátedi ɓá tá ɓá timba, ɓá pandísɛ́ lóɓa, ɓá sésá mɔ́ ónyólá mambo mɛ́sɛ̄ ɓá seŋgínɔ́ na ɓɛ̂ nɔ́. Ka ná é tánɔ̄ e láŋgwáɓɛlɛ́ ɓaɓɔ́. Nde minyá lɔmbi má jɛ́ndaɓɛ láō mí ɗoŋámɛnɔ́, ɓá tá ɓá pɔsiá mɔ́ dina ná Yesu. Dina lé ná aŋgɛl é sɛ́lɛ́nɔ́ ɓaŋa ó bíá ná a manɔŋgɔ́ ɓɛ́ ɗémɛ. Nde ní póndá minyá má saŋgisɛ lábú mí lóndinɔ́ ka póndá mbéná Móse, na ɓaɓɔ́ ɓá lánɛ́ mɔ́ ó Yerusalɛm, Ó wana mɔ́ ó ɓosó ɓá sáŋgó, kana e tilá ɓɛnɔ́ ó mbéndá sáŋgó ná. Mɔ́ mɛtɛ́ mú másɛ́lɛ́ yáɓɛ mú masáŋgísáɓɛ́lɛ́ sáŋgó. Na ó ɓola loɗó lóɓa tɔ ɓesɔmbɛ́ ɓá mbeŋgá ɓé ɓá kajaɓeya. Kana e kwálá ɓɛnɔ́ ó mbéndá saŋgó. Nde ombwá, moto mɔɔ́ a tá ó Yerusalɛm, dina láwo ná Simeyon, nú moto a tá a tɛ́mɛ́ ná sim, a ɓwá loba ɓɔ́ŋgɔ́. A tá a tátá lɔkɔmeya lá Israɛl. Mudí musáŋgí pɛ́ mú tá ó mɔ́ áō. Nde e tá e bísáɓɛ́ mɔ́ na mudí musáŋgí ná a sí mɛndɛ́ wɔ́ nátɛɛ ɛ́nɛ́ Kristo nyá saŋgó. Ndé a tá a tútáɓɛ́lɛ́ na mudí ó pɔ ó tempɛl. Ní póndá sáŋgó na nyaŋgó á numuna Yesu ɓá wánɔ́ mɔ́. Ó ɓola ónyólá áō ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ lá mbéndá. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mɔ́ ó mǎ máō, a sésá lóɓa, a kwala ná: Tata, a saŋgó, o mesɛ́lɛ́ mutá ŋgɔ́ ó wala na musaŋgo ka póndá eyala ŋgɔ́. Eɓanja miso mám má majɛ́nɛ jongisɛ lɔ́ŋgɔ́, léná o ɓonsanɔ́ ó ɓosó ɓá matumba mɛ́sɛ̄, ka mwɛ̌nɛ̌n mú mabísa ɓɛɛ́ ɓá sibi, ne dú ɓá tumba lɔ́ŋgɔ́ lá Israɛl. Nde sáŋgó na nyaŋgó ɓá tá ɓá tanya onyólá má má tá makwáláɓɛ́ ónyólá áō. Na Simeyon á namsɛ́ ɓaɓɔ́, a kwálánɛ́ nyaŋgó áō Maria ná: Ombwá, nôn a ɓaŋgá ɓɛ́ ndé ónyólá kɔ́ na a tɛ́ sɛɓɛ lá ɓá jǐta ó Israɛl, ne yemba yé ná ɓá mɛ́ndɛ́nɔ́ tɛ́ŋgɛnɛ. Nde wa mɛ́nɛ́ pɛ́, pɔ́ e mɛndɛ́ núma mudí mɔ́ŋgɔ́, ná mɔŋgɛlɛ má jǐta lá mléma má bísa ɓɛ́ ó mpóma. Nde mutɔpeda mudí nyá muto mɔɔ́ pɛ́ a tá, Ana, múna Fanuɛl, ó túmbá lá Azɛr, a tá a mádun na ɓwambí. A jái ndé na mɔ máō mbu sǎmbá ɓotia ó póndá áō nyá ŋgɔndédi. A tá ndé mukúsá má mulɔmbi mwá mbu na mínɛ̌. A sí ta e sɛ́lɛ́ yɔ́mbɔ ó tempɛl, a ɓolia lóɓa na kándanɛ lá ɗá na ɓola lá muká bulú na mwesé. Na mɔ́ pɛ́ ukiá ó nípondámɛ́nɛ́, a soma lóɓa, a kwalisánɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá tátá jongisɛ lá Yerusalɛm ónyólá numuna. Nde ɓá ɗómsɛnɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ ka póndá mbéndá sáŋgó, na ɓaɓɔ́ ɓá timba ó Galiléya, ó mundi mwábū mwá Nazarɛti. Nde númuna a tá a nyaka, á timbá ŋgínya, a lóndá na dibíɛ́, nde lá loba pɛ́ e tá ó mɔ́ áō. Sáŋgó na nyaŋgó ɓá tá ɓɛ́ ɓá ala ó Yerusalɛm mbútɛ́, ó búnyá ɓóndɛ́nɛ ɓá Pasa. Nde póndá pɔínɔ ɗôm lá mbu na míɓá, ɓá tá ɓondíá ó Yerusalɛm ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ lá búnyá ɓóndɛ́nɛ. Ɓá lóndɛ́nɔ́ mínyá, kɛ́ ɓá ní timbá ó mbóa, na númuna Yesu á diá ó Yerusalɛm e síɓɛ́ sáŋgó na nyaŋgó bí aníka. Nde kaná ɓá tánɔ̄ ɓɔŋgɛ́lɛ́ ná e ótéte na ŋwembá má lɔndɔ, na ɓaɓɔ́ ɓá ɗaŋgwá lɔndɔ lá búnyá ɓɔɔ́, ɓá púlisɛ́ mɔ́ ótéte na mbia na ɓekɔlɔŋgɔnɛ ɓábu. Ndé ɓá sí sɔ́inɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó Yerusalɛm ó púlisɛ mɔ́. Ndé ómbúsá minyá milálo, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ mɔ́, a jái ó tempɛl ótéte na ɓalédi ó seŋganɛ ɓaɓɔ́, na júɛlɛ ɓaɓɔ́ míyódi. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá seŋgánɛ́ mɔ́, ɓá tá ɓá nyáká ónyólá sɔ́ŋtanɛ láō na málaɓɛ́ máō. Nde ɓá ɛnɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá nyáka, na nyaŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná: Amúna, njé ó ɓolánɔ́ bisɔ́ níka e? Ombwá, bisɔ́ na sɔ́ŋgɔ́ di tá di púlisɛ́ wá na nduta muléma. Na mɔ́ á laɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Njé ló tánɔ̄ ló púlisɛ́ mbá e, ló síbí ná náŋgá mɛ̂n ɓɛ́ ó mambo má tetɛ́ e? Ndé ɓá sí ta ɓá sɔ́ŋtánɛ́ yé yala á kwálánɔ́ ɓaɓɔ́. Na mɔ́ á sibá ŋwembá na ɓaɓɔ́, á alá ó Nazarɛti, á sibísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá bú. Nyaŋgó a tá a nɛŋgɛ́ ɓé byala ɓɛ́sɛ̄ ó muléma. Nde Yesu a tá a tɔndɔ́ ó dibíɛ́ na ó bonyaki na ó ndedí ó ɓosó ɓá lóɓa na ɓato. Lukas bepasi ɓélalo. Nde ó mbu mulóndɛ́ ɗôm na mitanu má janya lá Kaisa Tiberio, kɛ Pɔ̃tio Pilato e gɔbina ó Yudéa, Erode pɛ́ tetraki ó Galiléya. Muna sango Filipe pɛ́ tetraki ó Itúria na e pasa Trakoniti. Lizania pɛ́ tetraki ó Abiléne. Ominya má prisi índɛ́nɛ Ana na Kaifa. Yala lóba e tá e pɔyɛ́ Yoane muna Sakaria ó eyáŋ. Na mɔ́ á yɔ́mbɔ́ e pasá Yɔrdan yɛ́sɛ̄, a láŋgwa dubisɛ lá játɛlɛ́ ónyólá lakisɛ lá myǒ ɓé. Kana e tilá ɓɛ̀ nɔ́ ó kalata byala ɓá mutapeda mudi Yesaya ná: Dóhi lá muláŋgwedi di seŋgá ɓɛ̀ ó eyáŋ ná: ‘Ɓɔŋgɔ́ ŋgeá saŋgó, tésɛ́ maŋgeá máō ná sim. M̀béŋsán tɛ́ mú mɛndɛ́ lóndisa ɓɛ̀. Muɗóŋgó tɛ́ na mukondoki tɛ́ ɓá mɛndɛ́ sibisa ɓɛ̀. Njé é peŋgám é mɛndɛ́ tɛ́sɛ ɓɛ̀ ná sim. Wúma í ɓóndám pɛ́ í timbá maŋgeá má ɗasi-ɗasi. Byoɓo ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓé mɛndɛ́ jɛ́nɛ joŋgisɛ lá lóɓa.’” Nde a tá a kwálánɛ́ mamuti méná má tá má pɔ ó dubisa ɓɛ̀ na mɔ́ ná: Abánɔ bápé, jánu lê binyɔ́ ná lonyema malinga má mayɛ́ míla e, wana sɔ ndé bepumá be mapulɛ ónyólá játɛlɛ́. Lo sí kumá kwála na binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ná Abraham ndé e sáŋgó ásu. Ebanjá na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná lóba e ná búsisɛ́ yɛ́ Abraham ɓá na ómán maɗále. Ewóndo é mánɛŋgɛ ɓɛ̀ pɔ́n ó myaŋgá má myelé. Bwelé na bwelé sɔ bó sí máyɛ́ bepumá ɓá ɓwǎm̀ bó makɛ́ ɓɛ̀ bó pimbá ɓɛ́ ó wéá. Na mamuti mú wɛ́lɛ́ mɔ́ ná: Dí ɓole sɔ njé e? Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Núnú ɓɛ́n malóki má ɓá á ɓole núnú sí ɓɛ́n. Nú pɛ́ nú ɓɛ́n ɗá á ɓole níkamɛ́nɛ́. Nde bakɔtedi pɛ́ ɓá tá ɓá pɔ ó dubisa ɓɛ̀, ɓá na mɔ́ ná: «Á muléedi dí ɓole njé e?» Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Lo sí púlá búkɛ njé é tésɛ́ ɓɛ́ lɛ́ binyɔ́.» Ɓato ɓá bilá pɛ́ ɓá tá búwɛ́lɛ́ mɔ́, ɓá ná: «Bisɔ́ pé dí ɓole njé e?» Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Lo sí dumbá tɔ́ moto, lo sí nɔŋgɔ́nɛ́ moto lambo na minyákisan. E sɛ́lɛ musáwedi mwányu mú doŋgamɛnɛ binyɔ́.» Kana dimuti dí tá nɔ́ jé-eŋgɛlɛ. Ɓɛ́sɛ́ pɛ́ ɓá dutia ó miléma ná: Ŋga Yoane ndé e Kristo. Na Yoane á labɛ́, a kwálánɛ́ ɓɛ́sɛ́ ná: Mbá na madubisɛ́ ndé binyɔ́ na madíɓá, nde mɔ́ a maiya nubu kimbaŋginya. Nyéná, na sí doŋgamɛn wunja misiŋga má betámbi ɓáō, mɔ́ ndé á mɛ́ndɛ́ dubisɛ́ binyɔ́ na mudî musáŋgí na wéá. Eseŋgwɛn yé ó día láō, a mɛndɛ́ sáŋgisɛ eyo táō bwǎm̀bwǎm, ná kɔ́tɛ́lɛ mbásí ó ndáɓo áō nyé kotedi. Nde a mɛndɛ́ dísɛ ɓeɓómbo na wéá, í sí mádímɛ̄.» A tá a láŋgwea dimuti myaŋgó má ɓwǎm̀, toŋgoya na jǐta lá ɓelédi ɓé pɛ́pɛ́. Nde Erode tetraki nyéná Yoane á tá nɔ́ á sa ónyólá Erodia, múnja múna sáŋgó, na ónyólá ɓeɓolédi ɓá Erode ɓá ɓoɓé ɓɛ́sɛ́. A tá pɛ́ á ɓátá ómɔ́ny á ɓénɛ́ ɓɛ́sɛ̄, ye ná a kwésɛ́ Yoane ó ɓebowa. Kana dimuti lɛ́sɛ̄ dí dubísá ɓɛ́ nɔ́, Yesu pɛ́ á dubisa ɓɛ̀. Ní póndá á tá nɔ́ á kánɛ. Mɔ́ny e tá e télamɛ, na mudí musáŋgí mú sibá ómɔ́ny áō ó mbaɗa nyólo ka mbeŋgá. Na dóhi dí wá ómɔ́ny ná: Wa ndé we munám nyándolo na dɔlísámu wá. Ndé mɔ́ Yesu a tá ndé lambo ka mwalá lomá m̀bú ní póndá á ɓotédi nɔ́. Kaná ɓá tá nɔ́ ɓɔ́ŋgɛlɛ. A tá ndé múná Yosɛf, nyá Eli, nyá Matat, nyá Levi, nyá Mɛlki, nyá Yanai, nyá Yosɛf, nyá Matatia, nyá Amos, nyá Nahum, nyá Ɛsli, nyá Nagai, nyá Maat, nyá Matatia, nyá Simeyi, nyá Yosɛk, nyá Yoda, nyá Yohanan, nyá Resa, nyá Serubabɛl, nyá Salatiɛl, nyá Neri, nyá Mɛlki, nyá Adi, nyá Kosam, nyá Elmadam, nyá Ɛr, nyá Yesu, nyá Eliézɛr, nyá Yorim, nyá Matat, nyá Levi, nyá Simeyon, nyá Yuda, nyá Yosɛf, nyá Yonam, nyá Eliakim, nyá Meléa, nyá Mena, nyá Matata, nyá Natan, nyá David, nyá Yese, nyá Obɛd, nyá Boas, nyá Sala, nyá Nasɔn, Nya Aminadab, nya Admin, nya Arni, nya Ɛsrɔm, nya Farɛs, nya Yuda, nya Yakob, nya Izak, nya Abraham, nya Tara, nya Nahɔr, nya Serug, nya Regu, nya Falɛk, nya Ebɛr, nya Sala, nya Kainam, nya Arfasad, nya Sɛm, nya Noa, nya Lamek, nya Metusala, nya Enɔk, nya Yared, nya Mahalalel, nya Kainam, nya Enɔs, nya Sɛt, nya Adam, nya Loba. Lukas bepasi benei. Nde Yesu nutanu londa na mudi musangi ata awa o Yordan na mo adiabele na mudi o eyang. Nde ata akekisabe na Satan mwanei maminya. Asita ada tolambo o miminya. Nde mitomino ata abwa njaye. Na Satan akwalane mona. Etena wende muna loba. Kwalane dindalena ditimbe ewolo. Na Yesu alabe mona. Etilabe na zeto onyole wolo momenende moto amabeno longe. Na Satan alane mo. Ayele mo bekombo ba mundi mawase bese o musomo. Na Satan akwalane mona. Na mabola wa ninginya nyese miduba ibanja ebola bemba na mabola pemo tonja na mapulano. Onunga mte wase obosoba kemese mama bende mongo. Na Yesu alabe akwalane mona. Etilabe na owe sango lobalongo bole apende momene mo. Na mo alane mo o Yerusalem. Atese mo masasi mamunywa ma tempel. Akwalane mona. Ye tena wende munaloba. Angwe jasumwe wala wasi. Ibanja etilabe na amende bola angela bianedi onyolango otatawa. Imende bambewa o mamabu. Na oshia domele mwindi mongo odale. Na Yesu alabe mona. Ekwalabe na osi kekasango lobalongo. De Satan abole no makekisan mese. Na mo esele mo na tena o mdio mupepe. De Yesu atati mba o Galilea na nginya mudi. De mumama o buta mupusa o ye pasi ese. Atape aleye o mandabo mabu mandongamen. Ase sabe na bese. Nde ata apo o Nazaret. Uma nyakedino. Na mo ingia ondabwa ndongamen. Obunya ba wumse kaponda kolongonelao. Ateme olanga. De kalata mutope damudi Yesaya eta ebola bemo. Atele no kalati. Na mo aso wuma itila bena. Mudi mwasango mwe omonyam. Onyola na okisemba olangu ya batuedi miango mabwam. Alomba olangu ya bamikoma tesebe lawunja. Bandima pe jene. Otese babanda be uonja. Olangu ambu mamuyao masango. Nde akukeno kalati. Namo abolamo mboledi. Ajawase. Nde miso mabese bena bata ondabwa ndongamen. Mata masoka memo onyolo. Namo akumwa kwala ne babona. Ben betiledi belondi o matoe manyu wenge. Nabese babola mbong onyolao. Buba. Onyola biala bamuyao bena beta bebusamo omdumbu. Bakwalana. Seto muna Yosef nune. Namo atimbisele babona. Nambale lumendeso yemba mun muni ana. Aamubole mianga. Bolise wamene. Nje disengino na ebolan o Kapernaum. Bola pemnika o mundi mongo wan. Nde ata akwalana. Nambale na malangu ya binyona mutopeda mudito mo asi makasabe o mundi mwao. Nambale na malangu ya binyona jita la mikusa dita o Israel o minyama Elia. Niponda moi etano ekwesame mbumi lalo na miodi mutoba. Ke njɛ e ní ndɛ́nɛ nye ó ekombo yɛ́sɛ̄. Ndé Eliya a sí ta a lóma ɓɛ́ ó mbóa tɔ mɔ̌ nyá bú búka tɛ́ ó Sarɛpta ó Sidon ó mbóa mukúsá má múto. Jǐta lá ɓato ɓá mulɔŋgɔ́ pɛ́ ɓá tá ó Israɛl ó pɔndá mutɔpeda mudí Elisa, nde tɔ mɔ̌ nyá bú a sí ta a sáŋgisa ɓɛ́ kɛ́ Naam moto a Siria.» Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá lóndá na maliŋgá ó ndáɓo á ndoŋgámɛn dípɔndá ɓá seŋgínɔ́ níka. Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́mɛ, ɓá sokɛlɛ́ mɔ́ ó mbúsá mundi, ɓá lánɛ́ mɔ́ ó mbásā má mudóŋgó mwéná ó mɔ́ áō ndé mundi mwábú mú tá nɔ́ mú lóŋga ɓɛ ó pimba mɔ́ ó wásē. Nde a tá a tómbá ó tete na bú, á ala. Nde a tá a siɓá ó Kapɛrnaum, mundi mwá Galiléya, a léɛ ɓaɓɔ́ ó búnyá ɓwá wûmsɛ. Nde ɓá tá ɓuúɓa ónyólá ɓelédí ɓáō, eɓánjá yala áō e tá ŋgínya. Nde moto mɔɔ́ a tá ó ndáɓo á ndoŋgámɛn, nu tá nú ɓɛ́nɛ́ mudí mwá ɓoɓé mú sí sáŋgí. Na mɔ́ a tɛ́m musia na dói lá mɔ́ íná, “A Yesu nya Nazarɛt, nji kalambo lé ó tete na bisɔ́ na owá e? O pɔi ndé ó nyamsɛ bisɔ́ e? Mabí njá wénɔ̄, nyá busáŋgí nyá lóba.” Na Yesu a ɗómea mɔ́, á kwálá ná, “Kɔ́ ná pí, búsá na mɔ́.” Na mudí mwá ɓoɓé mú kwésɛ́ mɔ́ wásē ó tete na bú, mu búsá na mɔ́ é sí ɓɛ́ jéŋsɛ mɔ́ sese. Nde manyáká má tá má léá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ná, “Nji kɛ yala yên?” A manyá midí mí sí sáŋgí ka mú ɓɛ́nɛ́ ɗôy na ŋgínya na mɔ́ mí búsa e?” Nde mumba mwáō mú tá mú búsa ó ní tete na wúma nyɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á sumwɛ́ ó ndáɓo á ndoŋgámɛn, íŋgíá ndáɓo á Simɔn. Nde ŋgɔ̌ ní ndɛ́nɛ e tá nyálíá nyaŋgó á Simɔn nyá diɓá, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ónyólá áō. Na mɔ́ á yɔlɔ́mɛ́ ó mɔ́ nyáō, a ɗómíá ŋgɔ́, na mɔ́ nyé esɛ́lɛ́ mɔ́. Na diɓókimɛ́nɛ́ á tɛ́mɛ, á ɓoliá ɓaɓɔ́. Nde wéeyi í sibínɔ́, ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ ɓaɓówedi ɓá nyay na nyay á mabówa. Ɓá tá ɓá wáná ɓaɓɔ́ ó mbóa áō. Na mɔ́ á nɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ó mɔ́ nyá mɔɔ́ na mɔɔ́ nyá bu, á ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́. Midí má ɓoɓé pɛ́ mí tá mí búsá na jǐta lá ɓato, mí tɛ́ miséá, mí kwála ná, “Wá, wɛndé mú ná lóba.” Na mɔ́ á ɗómíá mɔ́, a sí e sɛlɛ mɔ́ mí tɔpɔ. Eɓánjá mí tá mí bíá ná e ndé Kristo. Bunyá bú e sɛlɛnɔ́, na mɔ́ á búsa, á alá wúma íwɛ́ŋgɛ́mɛ́ dí. Nde mamuti má tá má púlísɛ́ mɔ́, má pɔínɔ̄ nátɛɛ na wúma á tánɔ̄. Na mɔ́ mémbɛ́ mɔ́ ná a sá sumwɛ́ na ɓaɓɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Na ŋgámɛ́n pɛ́ láŋgwea mindi mí pɛ́pɛ́ myaŋgo má ɓwǎm̀ má jania lá lóba. Eɓánjá ónyólá níka ndé ná lóma ɓɛ́ nɔ́. Ndé a tá a láŋgwa ó mandáɓo má ndoŋgámɛn má Galiléya. Lukas bepasi ɓetanu. Ndé nípɔndá dímuti dí wálamɛ́nɔ́ mɔ́, ó seŋga yala lóba kɛ́ a tɛ́m ó mbásā mwá búnja mwá Genesarɛt. Na mɔ́ ɛ́nɛ́ myɔ́lɔ mí ɓá mí túŋgɛ́ ó sáwá. Nde ɓato ɓá musombó ɓá tá ɓá sumwɛ́ ótên, ɓó owa bepésɛ ɓábū. Na mɔ́ á pɛyɛ ó ɓɔ́lɔ ɓɔɔ́ ɓwéná ɓó tá ɓá Simɔn, a sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ná á ɓɔbisɛ ɓɔ́lɔ ó múnja son. Na mɔ́ á já wásē, a léɛ mamuti kɛ́ e ó ɓɔ́lɔ. Ndé á ɓɔ́lɛnɔ́ tɔpɔ, na mɔ́ á kwálánɛ́ Simɔn ná, “Búsísɛ́ ɓɔ́lɔ ó njiɓa, pimbá bepésɛ ɓá nyú, lɔ́mbi.” Na Simɔn á laɓɛ́, á kwálá ná, “Asáŋgó, ditakátákân bulú bwɛ́sɛ̄ di sí ɓó tɔ lambo, nde ónyólá e yala ŋgɔ́ na mapimbá epésɛ.” Nde ɓá ɓolínɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá ndɛ́lɛ́ sú e jǐta, ka nyéná epésɛ ábū é tá é nyaweya. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɛpɛ́ makɔ́ mábū ó bónɛ́ ɓɔ́lɔ, ná ɓá ye jóŋgwanɛ ɓaɓɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ, ɓá lódísɛ́ myɔ́lɔ míɓanɛ́, ka nyéná mí tá mí púlá jǐnda. Nde Simɔn Pétro ɛ̂nnɔ́ níka, na mɔ́ á kɔ́ Yesu ó maɓɔ́ŋgɔ́ má myéndé, á kwálá ná, “Asumwɛ na mbá asáŋgó, eɓánjá nde moto a ɓoɓé.” Eɓánjá manyáká má tá má léá mɔ́. Baana bɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá na mɔ́. Onyó lá bwá lá súe ɓá ɓónɔ̄. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na Yakobo na Yoane, ɓána ɓá Sebedéo, ɓéná ɓá tá makɔ́ má Simɔn. Na Yesu ákwálánɛ́ Simɔn ná, “Osibwá ɓɔŋgɔ́, ɓotea tatan, o mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ musombwɛ́ ɓato.” Na ɓaɓɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́ myɔ́lɔ ó mundi, ɓé esɛ́lɛ́ mɛ́sɛ̄, ɓá bupɛ́ mɔ́. Ndé ní póndá tánɔ̄ ó mundi mɔɔ́, ombwâ, moto mɔɔ́ mulɔŋgɔ́ mú tánɔ̄ mú lóndá ónyólô ɛ́nɔ́ Yesu. Na mɔ́ á núŋgá mɛ́ wásē, á yɔlɛ́ ɓosó, a sɔ́sɔ́ mɔ́ yɛ́ mɔ́ ná, “Asango, we medi tɛ́ we na o sangisɛ mba?” Na mɔ́ á sámbisɛ diá, a tá pá mɔ́, á kwálá ná, “Ne e medi, saŋgá!” Na diɓóki mɛ́nɛ́ mulɔŋgɔ́ mú nyɔ́ŋgɔ́ mɔ́ ónyólô. Na mɔ́ á niá mɔ́ ná a sí láŋgwéá tɔ moto tɔ lambo. Ala ndé eliɛlɛ wa mɛ́nɛ́ ó mbóa prisi, ó ɓole ónyólá sáŋgisa ɓɛ lɔ́ŋgɔ́ njé Móse á tɛ́sɛ́nɔ̄ ná níka é ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mbóŋ. Nde myaŋgɔ máō mí tá mí ɓeŋgá búsa, na mamuti mándɛ́nɛ má kɔtɔ́mɛ́ ó seŋga na ó ɓɔlisa ɓɛ maɓóa mábu. Nde a tá a wɛ́ŋɛ́mɛ́ yɛ́ ó wúma eyáŋ, á kánɛ. Nde búnyá ɓɔɔ́, ndipɔ́ ná tánɔ̄ a léɛ, Farisai na ɓaɗédi ɓá mbéndá, ɓená ɓá tá ɓá wá ó mindi má Galiléya na má Yudéa mɛ́sɛ̄ na ó Yerusalem, ɓá tá ɓá ja wásē. Nde ŋgínya sáŋgó e tá na mɔ́ ná a ɓɔ́lísɛ maɓóa. Nde ombwâ, ɓato ɓá tá ɓá wáná moto ó nɔŋgɔ, nde ó tá njɛmbɛ́lɛ́. Nde ɓá tá ɓá púlá jǐŋganɛ mɔ́ ó tésɛ mɔ́ ó ɓosó ɓáō. Nde ɓá sí sɔinɔ́ nɛ́nī ɓá míŋganɛnɔ́ mɔ́ ó njɔ́ má dímuti. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓondɛá ómɔ́ny á munyuá, ɓá sibísɛ́ mɔ́ lá munyuá na soná a yá nɔŋgɔ ó téte na dimuti ó ɓosó ɓá Yesu. Nde ɛ́nɔ́ jěmia lábū, na mɔ́ á kwálá ná, “A moto, myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ.” Na ɓabíedi ɓá kálata lóba na Farisai ɓá kumwá duteya, ɓá kwála ná, “Njá pɛ́ nunu nú matɔpɛ́ maɓena e? Njá e ná á lakísɛ́ myǒɓé é sibɛ́ lóba mɔ́ mɛ́nɛ́ e?” Nde Yesu á sɔínɔ̄ mɔŋgɛlɛ mábū, na mɔ́ á labɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé e ló mádutianɔ́ ó miléma mányú e? Njíka lambo dí ɓɔbí búkadínɛ́ e? Kwála ná, ‘Myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ,’ tɔ kwála ná, ‘Tɛ́mɛ̀, ɗaŋgwá.’ Ndé ná lóbi e ná mú ná moto a ɓɛ̂n ŋgínya ówásē ó lakisɛ myǒɓé.” Mɔ́ na nú moto a njɛmbɛ́lɛ́ ná, “Na makwálánɛ́ wa ná, ‘Tɛ́mɛ̀, nɔŋgɔ́ soná ŋgɔ́ ya nɔŋgɔ a lá ómbóá ŋgɔ.’” Na diɓóki mɛ́nɛ́ á tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá ɓɔ́ɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, á nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ á tánɔ̄ á naŋga, á alá ómbóá áō, á sésá lóba. E manyáká má tá má léá ɓɛ́sɛ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá sésá lóba. Ɓá lóndá ná ɓɔ́ŋgɔ́, ɓá kwálá ná, “Jɛ̂n mwɛ̌n á lambo wɛ́ŋgɛ̄.” Ndé ómbúsá níka, a tá a búsa, na mɔ́ ɛ́nɛ́ mukɔtedi mɔɔ́, dina láō ná Levi, a jái o ndáɓo á njaŋgí, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bupɛ́ mba!” Na mɔ́ é esɛ́lɛ́ mɛ́sɛ̄, á tɛ́mɛ, á bupɛ́ mɔ́. Nde Lévi a tá yipɛ́lɛ́ mɔ́ ɗá díndɛ́nɛ ó ndáɓo áō. Nde dimuti lá ɓakɔtedi díndɛ́nɛ na ɓato ɓápɛ́ pɛ́ dí tá dí já na ɓaɓɔ́ ó téɓedi. Nde Farisai na ɓabíedi ɓá bú ɓá kálata lóba, ɓa tá ɓá tɔpɔ́nɛ́ ɓokwedi ɓáō minyúnyuŋgú ɓaáná, “Onyó lá njé e ló maɗánɔ́ na nyɔ́ mwembá na ɓakɔtedi na ɓáɓoɓé e?” Na Yesu á labɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓá ɓá jái ɓwǎm̀ ɓá sí mapúpúlá mubolɛ́ myaŋga kɛ́ ɓaɓóedi. Na sí pɔi ó ɓélɛ ɓá tɛ́m ná sim ó játɛlɛ́ ndé ɓá ɓoɓé.” Nde ɓá tá ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Bokwedi ɓá Yoane ɓá yɔkí kándanɛ ɗá, ɓá ɓola pɛ́ mika. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na Bafarisai. Ndé ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá maɗá ndé, ɓá nyɔ́ ndé. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Le ná ló ɓolá ná makɔ́ má mubáedi má kándanɛ ɗá kɛ́ mubáedi e ná ɓaɓɔ́ e? Ndé minyá mí mɛndɛ́ pɔ méná mubáedi á mɛ́ndɛnɔ́ nɔŋgɔɓɛlɛ ɓaɓɔ́ ɗeŋgɛ sɔ́ ɓá makándánɛ́ ɗá ó míminya.” Na mɔ́ á sɔyɛ́ ɓaɓɔ́ muníá ná, Tɔ moto a sí manyawá mulɛndi ó mbɔ́tí á pényá, ó wɛlɛ mɔ́ ó edun na mbɔ́tí. A bolí tɛ́ níka, kɛ́ a manyawá ndé nyá pényá. Ndé tɔ mulɛndi má pényá pɛ́ mú sí sáwɛɛ́ na nyédum. Tɔ moto a sí mawɛ́lɛ́ mawo má pényá ó ɓedun ɓá ɓekaŋga, kɛ́ mawo má pényá má maɗó má ɓekaŋga, mɔ́ mɛ́nɛ́ mákómea, ɓekaŋga pɛ́ ɓé nyama. Nde ɓáŋgámɛ́n ndé wɛlɛ mawo má pényá ó ɓekaŋga ɓá pényá. Moto nú manyɔ́ mawo má kwaŋ a sí mapúlá má pényá, eɓánjá a makwáláná mákwaŋ ndé mé ɓwǎm̀. Lukas bepasi mutoba. Nde obunya bawumsɛ bolonde miba baboso, ata atomba otete na myonda má mbasi, na bokwedi bawo ba buwa mbasi, ba sísá mɔ́ wóma, ba ɗá mɔ́. Lidogo lá Farisɛ́ ɓá tá ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé lo máɓolanɔ́ lambo dí sáŋgamɛ́ mbóla ɓɛɛ́ ó búnyá ɓá wúmsɛ é?” Na Yesu a láɓɛ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo sí láŋgi njé David á bolínɔ́ póndá njai nyá lé dinɔ́ mɔ́, ɓaá na ɓâ ɓá tá na mɔ́ e, nɛ́ ní íŋgé dinɔ́ ó ndáɓo á lóɓa, á nɔŋgɔ́ ɓewolo ɓé tɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó ɓosó ɓá lóɓa, á ɗá mɔ́, á ɓolá pɛ́ ɓâ ɓá tá mwembá na mɔ́, ɓewolo ɓéná ɓé tití wonja ó ɗáɓɛ na moto nú pɛ́pɛ̄, kɛ́ na prisi mɔ́ mɛ́nɛ́ e?” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Muna moto ndé e sáŋgwá bunyá ɓá wúmsɛ.” Ndé ó búnyá ɓá wúmsɛ bó pɛ́pɛ́, a tá yiŋgiá ndáɓo á ndoŋgámɛ́n, á kumwá lêyɛ. Nde moto mɔɔ́ a tá ótên, nyéná dya láwu lá môm dí tá dí wɔ́. Nde babiyedi ɓá kálata lóɓa na Farisai ɓá tá ɓá sɔmɔ́ mɔ́, náŋga e ná á ɓɔ́lísɛ́ ó búnyá ɓá wúmsɛ, ná ɓá sɔnɛ mɔ́ njɔm. Nde a tá a ábíá mɔŋgɛlɛ mabu. Na mɔ́ á kwálánɛ́ nú moto nú tá núɓɛ́nɛ́ dya dí wédí ná, “Ɗámwɛ́, ó tɛ́mɛ ó tétē wân.” Na mɔ́ á ɗámwɛ́, á tɛ́mɛ. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na muwɛlɛ́ binyɔ́, ŋga ye wonja ó ɓola ɓwâm ŋga ɓoɓé ó búnyá ɓá wúmsɛ, ó sunga loŋgɛ́ ŋga ɓwá mɔ́ e?” Nde ó ombónɔ́ ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ múdi na múdi. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Sambisɛ́ dya lɔ́ŋgɔ́.” Na mɔ́ á ɓolá níka, na dya láwu dí timbá ɓwǎm̀ ka dínɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá liŋgá ɓwambí ɓá kwálisanɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ njé ɓé nɔ́ ná ɓá ɓolánɛ́ Yesu. Nde ó mímíá, a tá a búsa, a ala mɔ́ nyá m̀ɗóŋgó ó kánɛ. Nde a tá a kánɛ́ lóɓa bulúu bwɛ́sɛ̄. Búnyá ɓó e sɛ́lɛnɔ́, na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓokwedi ɓáō, á pɔsɔ́ ɗômu na ɓáɓǎ ɓá bú ɓéná á ɓolínɔ́ dina ná ɓá mulólómá. Simɔn nyéná á ɓélɛ́nɔ̄ ná Pétro, na múnányaŋgó Andréya, Yakobo na Yoane, Filipo na Bartoloméo, Mateyo na Tomas, Yakobo, muna Alfeyo, na Simɔn nú ɓélá ɓɛ́ ná Selote, Yuda, múna Yakobo na Yuda Iskario nú timbí moto a itaba. Na mɔ́ á siɓá mwembá na ɓaɓɔ́, a tɛ́mɛ́ ó wúma ínaŋgédí. Dimuti lá ɓókwedi ɓáō di bímbá ɓato éndɛ́nɛ, ɓená ɓá tá ɓá wá ó Yudéa nyɛ́sɛ̄, na ó Yerusalɛm na ó sáwá Tiro na Sidon ɓá tá ótên. Ɓá tá ɓá pɔɔ́ ó seŋganɛ mɔ́, na ɓɔ́lisa ɓɛ́ mabúá mábu. Ɓá ɓéná ɓá tá ɓá takísá ɓɛ́ na midí mí sísá ŋgí pɛ́, ɓá tá ɓá ɓɔ́lisa ɓɛ. Nde dimuti lɛ́sɛ́ dí tá dí púlá tá pamɔ́, e ɓányaŋgínya e tá é púsá na mɔ́ é ɓɔ́lísɛ́ ɓɛ́sɛ. Na mɔ́ wúta mísɔ, ó ombwá ɓókwedi ɓáō, á kwálá ná, “Bonam na binyɔ́ lé tué, eɓánjá jania lá lóɓa jé lányu. Bonam na binyɔ́ ló máɓwɛ́ njai tatan, eɓánjá lomɛndɛ́ jólisa ɓɛ. Bonam na binyɔ́ ló méɛ́ tatan, eɓánjá lomɛndɛ́ yɔlɔ. Bonam na binyɔ́, kɛ́ ɓato ɓá síŋgɛ́ binyɔ́, ɓá kelɛ́ binyɔ́, ɓá lóá binyɔ́, na láŋga dina lányu ka dina lá mbena ónyólá muna moto. Binyɔ́ bwá munyɛŋgɛ ó bóbunyá ló tómbe esímo, eɓánjá ombwá musáwedi mányu mú koló ó mɔ́í. Onyóla ná basáŋgó ɓábú pɛ́ ɓá ɓolá ndé ɓatɔpedi ɓá mudí níkamɛ́nɛ́. Ndé mbé wá nyólo na binyɔ́ ɓá mbwâŋ, Ebanja lo mabɔlɛ kusa lɔkɔ mialanyu. Mbe wa nyolo na binyɔ luli tatan, ebanja lo mɛndɛ bwa njai. Mbe wa nyolo na binyɔ lo mayɔlɔ tatan, ebanja lo mɛndɛ lɛbɛ na jeya. Mbe wa nyolo ke bato bɛsɛ ba matɔpɔ bwâm ó nyólo ányu. Ebanja basango babu pɛ ba bola ndé batɔpedi ba lobango nika mɛnɛ. Nde na malangwi a binyɔ bena lo masengɛ́ ná tɔndɔ basíŋgedi bányu. Bolea ɓá basíŋgɛ́ binyɔ bwâm, na ḿsɛ ɓá ɓá malowɛɛ́ binyɔ, kánɛ́ ónyólá ɓá ɓá maɓolanɛɛ́ binyɔ ɓoɓé. Núnú mádí pɛ́ wǎ ó la madiwɔ́, a tɛlɛ pɛ mɔ dinɛ́. Núnú nɔŋgɔn wǎ lóki lɔ́ŋgɔ́, o sí ɓáŋgánɛ́ mɔ́ sɔ́táŋgɔ. Bola moto tɛ́, nú mákwɛɛ́ wǎ. Núnú nɔŋgɔn wǎ mambo mɔ́ŋgɔ́, o sí púlanɛ́ pɛ́ mɔ́ mɔ́. Njé ló mápúlanɔ́ ná bato ɓá ɓole binyɔ́, binyɔ́ pɛ́ boléá ɓaɓɔ́ níka mɛ́nɛ́. Eɓánjá lo tɔ́ndi tɛ́ ɓá ɓá tɔ́ndí binyɔ́, njíka masóma lóɓɛ́nɔ́ e, ɓá ɓoɓé pɛ́ ɓá tɔ́ndi ɓá ɓená ɓá tɔ́ndí ɓaɓɔ́. Yé tɛ́ ná lo ɓolédi ndé ɓá bwâm, ɓéná ɓá māɓolɛɛ́ binyɔ́ bwâm, njíka masóma lóɓɛ́nɔ́ e, ɓá ɓoɓé pɛ́ ɓá maɓolá ndé níka mɛ́nɛ́. Yé pɛ́tɛ́ ná lo ɓálɛ́ ɓá ɓéná ló pitɛ́nɔ́, ná ɓá mɛndɛ́ timbisɛlɛ binyɔ́, njíka masóma lóɓɛ́nɔ́ e, eɓánjá ɓá ɓoɓé pɛ́ ɓá maɓálɛ́ ɓá ɓoɓé ná njé ɓá ɓálɛ́nɔ̄ é timbisabɛlɛ ɓaɓɔ́. Ndé binyɔ́ tɔ́ndɔ basíŋgedi bányu, bola bwâm, ɓálɛ́ pɛ́ e sí ɓɛ́ pitɛɛ́ lambo. Ndé musáwedi mányu mú mɛndɛ́ ɓɛ́ bondɛ́nɛ, lo mɛndɛ́ pɛ́ ɓɛ́ ɓána ɓá nyásam. Eɓánjá mɔ́ e bwâm na ɓá ɓá sí bí masóma na ɓá ɓoɓé pɛ́. Binyɔ́ ɓɛ́nɛ́ milémá má ndedí, kaná sáŋgó ányू á ɓɛ́nɔ́ muléma má ndedí. Lo sí káísɛ́, ndé binyɔ́ pɛ́ lo sí mɛndɛ́ káisabɛ. Lo sí kwésɛ́ muká, ndé binyɔ́ pɛ́ lo sí mɛndɛ́ kwésabɛ muká. Lakísɛ́, ndé binyɔ́ pɛ́ lo mɛndɛ́ lakisabɛ. Bola, ndé é mɛndɛ́ bolabɛ binyɔ́. Ɓá mɛndɛ́ mɛnɛ binyɔ́ dimɛnɛ lá bwâm ó ɓwaŋgá bwányu léná dí sɔŋgɔ́ ɓɛ́, dí sówúsá ɓɛ́, dí makómeyɛɛ́. Eɓánjá lo mɛndɛ́ ndé mɛnɛ ɓɛ na dimɛnɛ ló māmɛnɛnɛnɔ́. A tá pɛ á sɔyɛ́ ɓaɓɔ́ muníá ná, Nyándímá e ná ɗaŋgwánɛ́ nyándímá e, ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá sí mɛndɛ́ kɔ́ ó ekúkúdú e. Mǒkwedi a sí búki muléedi. Mǒkwedi tɛ́ nú lóndí mbôm a maɓɛ́ ndé ka muléedi áō. Njé ó mɔ́mbwanɔ́ mbúdú má eɓoŋgó ó dísɔ lá múná sɔ́ŋgɔ́, ndé o sɛ̌nɛ́ mukɔkɔ́ mwé ó dísɔ lɔ́ŋgɔ́ e? Nɛ́ ní wénɔ̄ ná ó kwálánɛ́ múná sɔ́ŋgɔ́ ná, Ǎ múná te, e sɛ́lɛ́ mbá ná sumwe wǎ mbúdú má eɓoŋgó ó dísɔ, kɛ́ wa mɛ́nɛ́ o sí mɛ́nɛ́ mukɔkɔ́ ó dísɔ lɔ́ŋgɔ́ e? Ǎ moto a mawɔndɔn, sɛ́lɛ́ sumwa mukɔkɔ́ ó dísɔ lɔ́ŋgɔ́, ɗeŋgɛ o mɔmbwá nɛ́ni ó masumwanɔ́ mbúdú má eɓoŋgó ó dísɔ lá múná sɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá ɓwelé ɓá bwâm ɓó tití ná bó yá bepumá ɓá ɓoɓé, tɔ ɓwelé ɓá ɓoɓé yá bepumá ɓá bwâm. Eɓánjá ɓwelé na ɓwelé ɓó mabíánɛ́ ó bepumá ɓáō. Ɓá sí mapátá máŋgolo ó ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, tɔ páta ɓenyɛŋgɛ́ny ó ŋgáŋgádi. Moto a bwâm a mabúsísɛ́ bwâm ó mawuta má bwâm má muléma máō. Ndé nyá-ɓoɓé a mabúsísɛ́ ndé ɓoɓé ó máō má ɓoɓé. Eɓánjá má má malóndɛɛ́ moto ó muléma ndé mudumbu máō mú māpásɛlɛnɔ́. Njé ló máɓélɛnɔ́ mbá ná, Ǎ sáŋgó, ǎ sáŋgó, ndé lo sí ɓolé njé ná mákwálanɔ́ e? Moto na moto nú mapɔ̌ na mbá, nú máseŋgɛɛ́ byala ɓâm, ndé á ɓolá níka, na maliɛ́lɛ́ binyɔ́ njá á wánɔ̄. E ndé bowán na moto nú lóŋgí ndáɓo, nú pulí á pɔ́tɔ́ wásē á sikímɛ́ mɔ́ ó mɔ́ nyá ɗále. Ndé mpupé mú pɔínɔ̄ na tóndá madíɓá é kɔ́yɛ́ní ndáɓo, ndé e sí ta e wɛlɛ́ sówusɛ mɔ́, eɓánjá e tá e lóŋgáɓɛ́ bwâm. Ndé nú nú máseŋgɛɛ́ ndé a si ɓolé níka, a wá ndé moto nú lóŋgí ndáɓo ó minyáŋgádú é sí ɓɛ́ sikimɛyɛ mɔ́. Ndé ní póndá tóndá madíɓá é kwédinɔ́ ótên, na di ɓókimɛ́nɛ́ é kɔ́, ndé e kɔ́ lá ní ndáɓo dí tá bondɛ́nɛ. Lukas bepasi samba. Nde ni ponda domsɛnɔ biala báo bɛ́sɛ́ ó matwé má dimuti na mɔ́ íŋgíá ó Kapɛrnaum. Nde mwaneda bila mɔɔ́ a tá á ɓɛ́nɛ́ mǔtú nú tá nú bóa bɛbɛ na kwédí. Nyéná a tánɔ̄ a tɔ́ndɔ́ jǐta. A seŋgínɔ̄ ónyólá Yesu, na mɔ́ á lómá batudu ɓá bona Yuda ó mbóa áō, ó sɔ́sɔmɛɛ mɔ́ ná á ebɔ́lisɛ muútú áō. Nde ɓá pwɛ́nɔ̄ na Yesu na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ɓwambí, ɓá kwáláná. E tɛŋgɛ̂ne mɔ́ ó ɓolea ɓɛ níka, ebanjá a tɔ́ndi túmbá lásu, mɔ́ pɛ́ ndé a lóŋgédí bisɔ́ ndá ɓwá ndoŋgámɛ́n. Nde Yesu a tá a ala na ɓaɓɔ́, nde kɛ́ a sí día pɛ́ etûm na ndáɓo. Na mwaneda bila á lómá makɔ́m ókwálanɛ mɔ́ ná, Asango, o sí takísɛ́ wamɛ́nɛ́, ebanjaé na sí ɗoŋgamɛ ná o miŋgíá ówásá mulaŋgá mám. Onyólá níka pɛ́ ndé ná sí láŋginɔ́ mbámɛ́nɛ́ ka nú ɗoŋgámɛ́n ó pɔna wá. Tɔ pɔ́ ndé yala ndé mǔ tám a mɛndɛ́ ɓɔlɛ. Ebanjá mbá pɛ́ na e ndé moto nú tésɛ́ ɓɛ́ ówásá byanédí, ndé na ɓɛ̂n ɓato ɓá bilá ówásám. Na kwálánɛ tɛ́ mɔɔ́ ná, ‘Alá!’ A mala. Núnɛ́ pɛ́ ná, ‘Yá!’ A mapɔ. Mǔ tám pɛ́ ná, ‘Ɓolá níŋka!’ A maɓola. Yesu á seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ á nyáká ónyólá áō. A yɔ́ mɔ́ na dimuti lé ná dí tá dí bupɛ́ mɔ́. Á kwálá ná, Na maláŋgwíá binyɔ́ ná tɔ ó Israɛl mɔ́mɛ́nɛ́ na sí dî nînka jémea. Nde ɓá ɓa tá ɓá lóma ɓɛ ɓá timbínɔ̄ ó mbóa, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓománɛ́ nú muútú a já eɓwâm. Nde ó ɓónɛ́ búnyá bó bupɛ́, a tá a lá ó mundi mɔɔ́, ná láō ná Naín. Nde ɓókwedi ɓáō na dimuti díndɛ́nɛ ɓá tá ɓá alá mwembá na mɔ́. Á pwɛ́nɔ̄ ɓɛɓɛ na muna má mundi. Ombwá, ɓa tá ɓá púsanɛ́ mbimba má moto nú tá ndé mpɔŋ mwá múna mwá nyaŋgó áō, nyéná nú tá mukúsa. Jǐta lá ɓato ɓá mundi pɛ́ ɓá tá na mɔ́. Nde sáŋgó ɛ̂ nɔ́ mɔ́, a ɓwéá mɔ́ ndedí, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Oséya!” Na mɔ́ á sí síá ɓɛɓɛ, a tá pɛ́ e límbí. Na ɓaɓambedi ɓá tɛ́mɛ, na mɔ́ á kwálá ná, “A ḿpesa na makwálánɛ́ wá náá, Tɛ́mɛ!” Na nú núta núwɔ́ á ja, á kumwá tɔpɔ. Na Yesu á ɓolá mɔ́ nyaŋgó. Nde ɓɔ́ŋgɔ́ ɓó tá ɓwá líá ɓɛ́sɛ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá sésá lóɓa, ɓá kwálá ná, Mutɔpeda mudi nú ndɛ́nɛ a búsi ótéte na sú. Lóɓa a pɛ́pɛlɛ ɓona ɓáō. Nde mîn myaŋgó máō mí tá mí pambilánɛ́ ó Yudéa nyɛ́sɛ̄ na ó yépasi yɛ́sɛ̄. Nde ɓókwedi ɓá Yoane ɓá tá ɓá láŋgwíá mɔ́ man mambo mɛ́sɛ̄. Na Yoane á ɓélɛ́ ɓókwedi ɓáō ɓáɓá, a lómá ɓaɓɔ́ ó mbóa sáŋgó, ó kwála ná, “We ndé nú nyaŋgamɛ́n phɔ̄ nga dí tá te ndé nú pɛ́pɛ́ e?” Nde ɓá ɓato ɓá pwɛ́nɔ̄ ó mbóa áō, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Yoane mudubisedi ndé a lóm bisɔ́ ó mbóa áŋgɔ mɔ́ ná, ‘We ndé nú nyaŋgamɛ́n phɔ̄ ŋga dí tá te ndé nú pɛ́pɛ́ e?’” Ónípóndámɛ́nɛ́, a tá ɓɔ́lísɛ́ jǐta mabóa na sese na midí má ɓoɓé, ɛ́ŋsɛ́ pɛ́ jǐta lá ɓándímá. Na Yesu á la ɓɛ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ a lá láŋgwea Yoane njé lɛ́nɔ̄ na njé lóseŋgínɔ̄. Ɓándímá ɓá nɛ́nɛ́, ɓámbóko ɓá níɗaŋgwá, ɓá mulɔŋgɔ́ ɓá níɓɔ́lɛ́, ɓándɔ́kí ɓá níseŋgá, ɓáwédí ɓá nípumbwá ɓɛ́lɛ́, myaŋgó má ɓwǎm̀ pɛ́ mí láŋgwá ɓɛ́lɛ ɓatúedi. Ndé bónâm, na núnúsí másɔnjɛɛ́ ónyólám.” Nípóndá ɓato ɓá Yoane ɓá mulolómá ɓá alónɔ̄, na mɔ́ á kumá kwálanɛ mamuti ónyólá Yoane ná, “Njé lá lónɔ̄ jombwa ó eyáŋ e? Ekokó é másó wɛ́ na ŋgɔ̌ e? Tɔ njé lá lónɔ̄ jombwa é? Moto nú ɓɔ́tí mbɔ́tí yé ná lɛmbulɛmbu é? Ombwá, ɓato ɓá ɓɔ́tí mbɔ́tá tíki na ɓé pɛ́ munam ɓé ó mandáɓo má kíŋe. Njé sɔ́ lá lónɔ̄ jombwa é? Mutɔpeda mudí e? Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́, búka mutɔpeda mudí. Ónyólá númɛ́nɛ́ ndé é tilá ɓɛnɔ́ ná, ‘Ombwá, na malómá áŋgɛ lam ó wala wá ó ɓosó, nyéná ní mɛ́ndɛ́ ɓonsanɛ́ wá ŋgeá ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ.’ Na maláŋgwíá binyɔ́ náá, Otete na bɛsɛ bá yábɛ́ na bíto, mutɔpeda mudi tɔ mɔ́ nú búkí Yoane atiti. Ndé nú nú búkí bɛsɛ bosadi ó jania lá lóba, akoló búka mɔ́. Dimutilɛ́sɛ lé ná dí seŋgí, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na bakɔtedi bé mbítɛ́mɛ lá sim lá lóba, ka náh bá dubisá ɓɛnɔ́ dubisɛ lá Yoane. Nde Farisia na babiyedi ɓá mbéndá, ɓá tǒm mwano lóba tá náhbɛ́nɛ́ ónyólá ábū, ka náh ɓá sí dubisa ɓɛnɔ́ na mɔ́. Njá ná mamɛnɛnɔ́ sɔ bato ɓá nîn nyɔŋɔ né, ɓá wân ndé njá? Bé ndé ka ɓá na ɓá jǎí ó m̀ɓóko má mundi, ɓá ɓélanɛɛ́, ɓaáná, Dilɔ́ŋgɛ́ di binyɔ́ losesé ndé lo sí sái. Ditúɓɛ́ di binyɔ́ maɗóé má mbémbé ndé lo sêi. Eɓánjá Yoane mudubisedi a pɔ́í, a si ɗé ɗá, a si nyɔ́ mawo na binyɔ́ lókwálá ná a ɓɛ̂n mudí má ɓoɓé. Mû ná moto a pɔ́í, á ɗá, á nyɔ́, na binyɔ́ lókwálá ná ombwa tɛ́ moto a mudésí na munyɔ́sí dikɔ́m lá ɓakɔtedi na ɓáɓoɓé. Ndé dibíɛ́ dí tɛ́ sɛ́ ɓɛ̀ ná sim na ɓána ɓáō ɓɛ́sɛ̄. Nde moto a Farisai mɔɔ́ a tá a sɔ́sɔ́mɛ́ mɔ́ ná a ye ɗá na mɔ́. Na mɔ́ íŋgíá ó ndáɓo áhá nú moto a Farisai, á ja ó téɓedi. Nde ombwá, moto á ɓomɛ́ mɔ́ nú tá ó mú mundi, á seŋgínɔ́ ná a jái ó ɗá ó ndáɓo áhá moto a Farisai, na mɔ́ á wáná epósá jɔ̌kí. A tɛ́mɛ́ lá mbúsa ó myéndé má Yesu éeya, á kumwá sɔpisɛ mɔ́ myéndé na mísɔdi, a tuta mɔ́ na nyɔ áō ya mulópo, a sópa mɔ́ myéndé, a ɔ́kisɛ mɔ́ dí jɔ̌kí. Nde moto a Farisai nú tá nú ɓélɛ́ mɔ́ ɛ́nɔ̄ níka na mɔ́ á dutiá ná, “Nun a ɓɛ́ tɛ́ mutɔpeda mudi? Kɛ́ a wusá jemba njá na njíka á nyay ya múto nú nyéná nú mátá pɛ́ mɔ́ ná e ndé mú tá ɓoɓé.” Na Yesu ála ɓɛ́, a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A Simɔn, na ɓɛ́ nlambo ó láŋgwea wá.” Na mɔ́ ála ɓɛ́ ná, “A muléedi, kwála.” Mubolɛ́laka mɔ́ a tá a ɓɛ́nɛ́ ɓato ɓé wúɓa ɓá. Mɔ́ a tá a léá mɔ́ bebwéya ɓá denario ɓétánu, núnɛ́ pɛ́ mwatánu. Ndé kaná ɓá sí tanɔ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ tɔ lambo ó sáwa, na mɔ́ á ɓéá ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ mɔ́. Njá nyábú nú mɛ́ndɛ́ tɔ́ndɛɛ́ mɔ́ búka núnɛ́ e.” Na Simɔn ála ɓɛ́, á kwálá ná, “Na mɔŋgɛ́lɛ́ ná nú nyéná á ɓé dinɔ́ jǐta.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Obakó bwǎm.” Na mɔ́ á yɔ́mbɔ́ jombwa nú múto, a kwálánɛ́ Simɔn ná, “O mɛ́nɛ́ nú múto é, na pɔí ó ndáɓo áŋgɔ́ ndé o sí ɓoli mbá madíɓá ónyólá myéndé mám. Ndé mɔ́ a sɔpísɛ mbá myéndé na mísɔdi máō, á tutá mɔ́ na nyɔ áō. Wá o sí sópi mbá, ndé mɔ́, nátɛ̀ na póndá íŋgé dinɔ́, a sésɛlɛ ó sópa mbá myéndé. O sɔ́kísɛ mulópo mám múla, ndé mɔ́ ɔ̌kísɛ myéndé mám jɔ́kí. Ónyólá níka na maláŋgwɛ́ áō wáná, myobé máō má jǐta mí lakísá ɓɛ, eɓánjá a tá á tɔ́ndɔ́ jǐta. Ndé nú nyéná nú lakísá ɓɛ́ son, a matɔ́ndɔ́ pɛ́ ndé son.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ nú múto ná, “Myobé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ́.” Nde ɓá ɓé ná ɓá tá ɓá já mwembá na mɔ́ ó téɓedi, ɓá tá ɓá kumwá kwála na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, Njá nûn nú malakísɛ́ pɛ́ na myobé e? Na mɔ́ á kwálánɛ́ nú múto ná, “Jémia lɔ́ŋgɔ́ jóŋgísɛ wá, alá na musaŋgo.” Lukas bepasi lɔmbi. Ndé ó mbúsá níka, a tá a yɔ́mbɔ ó mindi míndɛ́nɛ na mísadi, a tɔpɔ, a láŋgwa myaŋgó má ɓwǎm̀ má jandia lá lóba. Ɗóm na ɓá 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 tá na mɔ́. Na ŋgusu a bíto pɛ́, ɓená ɓá tá ɓá ɓɔ́dísá ɓɛ́ midí má ɓoɓé na maɓówa. Maria nú ɓélá ɓɛ́ náŋ á Magdala, nyéná na mɔ́ ndé midí má ɓoɓé sǎmbá mí búsinɔ́. Na Yoana, múnja Kusa, sowɛ́la Erode, na Susana, na jǐta lá ɓápɛ́ pɛ́ ɓéná ɓá tá ɓá ŋgwánɛ́ mɔ́ na ɓé maɓábu. Nípóndá dimuti díndɛ́nɛ dí kɔtɔ̂mnɔ́, ɓato ɓá wú ó mundi na mundi pɛ́ ɓá pɔí na mɔ́. Na mɔ atɔpɔ́ muníá ná, Musaedi ata abúsá ó myasɛlɛ mbóla kwáó. Ndé ó myasɛlɛ láō, ɗoŋgo dí ta díkɔ́ ó ŋgeá, na mɔ́ dí ɗakabɛlɛ, na lonɔ̌ lá mɔ́ í lósómá mɔ́. Ɗoŋgo dí kɔ́ ó mɔ́ ɗále, ndé í púmédinɔ́, na mɔ́ í wɔ́, eɓánjá í sí ta í ɓɛ́nɛ́ madíɓá. Ɗoŋgo dí kɔ́ ó téte na ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, na ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ í nyaká mwembá na mɔ́, í ɓwá mɔ́. Ɗoŋgo pɛ́ dí kɔ́ ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀, na mɔ́ í nyaka, í yá ɓepumá e ɓwéá ŋgedi.» Ndé á kwálínɔ̄ níka na mɔ́ á tɛ́ ná, “Núnúbɛ́ matwéi óséŋgá, á séŋgé.” Na ɓókwedi ɓáō búwɛ́lɛ́ mɔ́ jándá lá mú muníá, na mɔ́ á kwálá ná, “Binyɔ́ ndé e ɓolá ɓɛnɔ́ ó bíá ɓesoka ɓá jania lá lóba. Ndé ɓánɛ́ ɓápɛ́ pɛ́ ɓá maɓoláɓɛ́ ndé miníá ná ɓɛ́nɛ ndé ɓá sɛ̌nɛ́, ɓá séŋgé ndé ɓá sí sɔ́ntánɛ́. Ndé mú muníá mú e ndé nínka, mbóla koo nye ndé e yala lóba. Ɓá ɓáŋgeá ɓé ndé ɓá ɓá maseŋgɛ́ mɔ́, na Satan á pɔ, á sumwá eyala ó milémá mábū ná ɓá sí dúɓɛ́, ɓá sóŋgísá ɓɛ́. Ɓá ɓá mɔ́ nyá ɗále, ɓé ndé ɓá ɓe ná ɓá seŋgí tɛ́ eyala, ɓá makasá mɔ́ na munyɛŋgɛ ndé ɓá sí maɓɛ́nɛ́ myaŋgá. Ɓá madúɓɛ́ ndé ónyólá so na póndá, ndé makekisa má pɔí tɛ́ na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó mbúsa. Níníkwédí ó téte na ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, nye ndé ɓá ɓe ná ɓá seŋgí, na ɓaɓɔ́ ɓála, ɓá ɓwáɓɛ́ na mitaka na mbwaŋ na munyɛŋgɛ má díloŋgɛ́ ndé ɓá si é ɓepuma ɓoou. Ndé ní nyá minyáŋgádú má ɓwǎm̀, nye ndé ɓá ɓe ná ɓá maseŋgɛ́ eyala, ɓá nɛŋgɛ́ pɛ́ mɔ́ na muléma má mbálɛ na má ɓwǎm̀, ndé ɓá yá ɓepumá na títímbɛ́. Moto nú mɔtɛ́lɛ́ etrúkán, a sí makúdúmánɛ́ mɔ́ na lambo, tɔ tɛ́sɛ mɔ́ ó wásá nɔŋgɔ, ndé a matɛ́sɛ́ ndé mɔ́ ó mɔ́ny é tɛ́sɛn ná ɓá ɓá míŋgeyɛɛ́ ɓɛ́ nɛ mwɛ̌nɛn. Eɓánjá tɔ lambo dí sí wuta, léná dí sí mɛ́ndɛ́ bíanɛ́. Tɔ lambo pɛ́ dí tití esoka, léná dí sí mɛ́ndɛ́ pɔ ó mpóma na bíanɛ. Lobí a pɔ́nɛ́ ní ló máseŋganɔ́. Eɓánjá tɔ njá nú ɓɛ́n, é mɛndɛ́ ɓolabɛ mɔ́. Ndé núnú sí ɓɛ́n, ɓá mɛndɛ́ nɔŋgɔnɛ mɔ́ na yé á mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ ná a ɓɛ̂n.» Nde nyaŋgó na ɓoná nyaŋgó ɓá tá ɓá pɔ ómbóá-ō, nde ɓá sí ta ɓá ɓwɛlɛ́ pɔ mɔ́ ɓɛɓɛ ó njɔma dimuti. Nde é tá e láŋgwáɓɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Nyɔŋgɔ́ na ɓoná nyɔŋgɔ́ ɓá tɛ́m ó eɓóko ɓá mapulá jɛ́nɛ́ wá. Na mɔ́ ála ɓɛ́, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nyaŋgwâm na ɓoná nyaŋgwâm ɓé ndé ɓá ɓe ná ɓá maseŋgɛ́ eyala lóba ndé ɓá ɓolá níka.” Bonyá ɓɔɔ́, mɔ́ na ɓókwedi ɓáō ɓá tá ɓá pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Esɛ́lɛ́ bisɔ́ jé ekamɛnɛ ó múnɛ́ múdí má múnja.” Na ɓaɓɔ́ ɓá nímɛlɛ, ndé kɛ́ ɓé ó ɓodú. Na mɔ́ á kɔ́ iyɔ́, nde ŋgɔ̌ á mudi e tá é nyúŋgá ó múnja, na ɓɔ́lɔ ɓó lóndá na madíɓá, ɓá ɓɛ́ ó ndutu. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔɔ́ na mɔ́, búmwɛ́lɛ́ mɔ́, ɓá kwálá ná, “Asaŋgó, asaŋgó diwédi!” Ndé úmwɛ́nɔ́, na mɔ́ á ɗómíá ŋgɔ̌ ne wudú á madíɓá, na mɔ́ é siɓa, na mbɔlɛ é kɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Jé myalá nyú lé ówɛ́ e?” Nde ɓá tá ɓá bwá ɓɔŋgɔ́, ɓá nyáka, ɓá kwálisanɛɛ́ ná, “Njá nûn nú manɩɛ́ pɛ́ na ŋgɔ̌ na madíɓá na ɓaɓɔ́ ɓá seŋgánɛ́ mɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá túŋgɛ́ ó ekombo á ɓato ɓá Geraza, yé ná yé ó múnɛ́ múdí mwá Galiléa. Nde á tɛ́mnɔ́ wásé, na moto mɔɔ́ nú wú ó mundi nú tá núɓɛ́nɛ́ midí má ɓoɓé, á ɗoŋgámɛ́nɛ́ mɔ́. Ɓote a etúm á póndá, a sí ta á ɓɔ́tɔ́ mbɔ́tí, a sí ta á já ó ndáɓo, kɛ́ ó sɔŋgɔ. Ɛ́nɔ́ Yesu, na mɔ́ á tɛ́m síá, a kɔ́ mɔ́ ó myéndé. A kwálá na ɗóyo e já asám ná, “A Yesu, muna lóba lá asám, ndika lambo lé ó tete na bisɔ́ na wá e, na sɔ́sɔ́ médi wá ó sí ta kisɛ mbá.” Eɓánjá a tá á nyá mú mudí mú sí sáŋgí, ó búsa na nú moto. Onyóla náh mú tá mwá léá mɔ́ jǐta lá ŋgedi, a tá a tátaɓɛ, a kákáɓɛ́ na ŋgɔ́kɔbí, a kwésáɓɛ́ na bebowa. Nde a tá bwá bekwésan, a dutabɛ na mudi mwá ɓoɓé ó wúma eyáŋ. Na Yesu uwɛlɛ mɔ́ ná, “Tina lɔ́ŋgɔ na nja e!” Na mɔ́ álabɛ́ ná, “Lézi yo!” Eɓánjá jǐta lá midi má ɓoɓé mí tá mí ŋgéá mɔ́ ótéten, na mɔ́ mí sɔsɔmɛ́yɛ́ mɔ́ ná a sáneá mɔ́ ná ní ale ó njiɓa, ndé diɓembá lá ŋgoá díndɛ́nɛ dí tá wá wúma ó ɓedédí ó m̀ndóŋgó, na mɔ́ mí sɔsɔmɛ́yɛ́ mɔ́ ná é sɛlɛ mɔ́ míŋge ótên, na mɔ́ e sɛlɛ mɔ́. Na midi má ɓoɓé mí búsá na nú moto, mǐŋgeá ótéten na ŋgoá, na diɓembá dí siɓá ó wúma ítɔŋgɔm, dí kɔ́ ó múnja, dí wɔ́. Batáte dí ɓɛ̂n nɔ́ njé e ɓolán, na ɓɔ́ ɓá nyǎ mílá, ɓa láŋgwá níka ó mundi na ó eyídí. Na ɓaɓɔ́ ɓá búsá ó jombwa njé e ɓolán, ɓá pɔ́ na Yesu, ɓá ɓománɛ́ nú moto nyéná midi má ɓoɓé mí búsinɔ́. A jái wásē ó myéndé má Yesu, a ɓɔ́ti mbɔ́tí, a áɓɛ́nɛ dibíɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́. Na ɓá ɓená ɓá tá mbɔ́ŋ á mísɔ, ɓa láŋgwíá ɓaɓɔ́ nɛ́nī nyá mudí má ɓoɓé á suŋgáɓɛ́ nɔ́. Nde dimuti lɛ́sɛ̄ lá yépasá bato ɓá Geraza, dí tá dí sɔsɔmɛ́yɛ́ mɔ́ ná á sumwɛ́ na ɓaɓɔ́. Eɓánjá ɓɔ́ŋgɔ́ bóndɛ́nɛ bó tá ɓwá liá ɓaɓɔ́, na mɔ́ á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, á timbá mbúsa. Ndé nú moto nyéná midi má ɓoɓé mí búsinɔ́, a tá a sɔsɔmɛ́yɛ́ mɔ́ ná a malá mwembá na mɔ́. Nde Yesu a timbísɛ ndé mɔ́ ó mbúsa mɔ́ ná, “Timbá ó mbóa ŋgɔ́, oláŋgwe njíka mambo mándɛ́nɛ lóba á ɓolé dinɔ́ wá.” Na mɔ́ ála, a láŋgwá ó mudí mwɛ́sɛ̄ njíka mambo mándɛ́nɛ Yesu á ɓolé dinɔ́ mɔ́. Nde Yesu wá wúnɔ̄, na dimuti dí kasá mɔ́. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá tátá mɔ́. Nde ombwá, moto mɔɔ́ a tá a pɔ, dina láō ná Yairo, nú tá ndé mwaneda ndáɓo á ndoŋgámɛ́n. Na mɔ́ á kɔ́ ó myéndé má Yesu, a sɔsɔmɛ́yɛ́ mɔ́ ná á ye ó ndáɓo áō. Eɓánjá a tá a ɓɛ́nɛ́ mpɔ̌ mwá múná múto má lambo kadóm lá mbúú na míɓaá, mú tá ɓɛɓɛ na kwédí. Nde nípondá Yesu wá tánɔ́ ála, dimuti dí tá dí walámɛ́nɛ́ mɔ́. Na múto mɔɔ́ nú tá nú ɓóá búsa lá mayǎ e tóm má ɗóm lá mbúú na míɓaá, nú tá nú ɓɔ́lɛ́ ɓé mábáó ɓɛ́sɛ̄ ó mbóa ɓá ɓolɛ́ myaŋga. Nde tɔ mɔɔ́ a si wɛlɛ́ ɓɔ́lɛ mɔ́, a wéá lá mbúsa, a tapá dinjaki lá mbɔ́ táō, na dibókimɛ́nɛ́ búsa láō lá mayǎ díkɛ́yɛ. Na Yesu uwɛlɛ́ ná, “Njá nú tápi mbá e?” Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tɔ́bínɔ́. Na Pétro na ɓá ɓá tá na mɔ́ ɓá kwálá ná, “A sáŋgó, dimuti dí díŋgɛ́lɛ wǎ, dí wálamɛ̂n pɛ́ wǎ.” Na Yesu a kwálá ná, “Moto a tápi mbá, eɓánjá na seŋgí ŋgínya e búsi na mbá.” Nde nú múto ɛ̂ nɔ́ ná a sí wɛlɛ wutamɛ, na mɔ́ á pɔ́ na súa-suanɛ, a núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓwáō. A láŋgwá ó ɓosó ɓá dimuti lɛ́sɛ̄ ónyólá njíka njɔm, á tápinɔ́ mɔ́, na nɛ́nī á ɓɔ́lɛ́ nɔ́ dibókimɛ́nɛ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Amúnám, je mia lɔ́ŋgɔ́ j'óŋgísɛ wá, a lá na musango.” Nde kɛ́ a dí a makwála, na moto mɔɔ́ á wá ó mbóa mwaneda ndáɓo á ndoŋgámɛ́n, a kwálá ná, “Múna ŋgɔ́ a máá wɔ́, o sí takísɛ́ pɛ́ muléedi.” Nde Yesu á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Osibwa ɓɔŋgɔ, dúɓɛ́ ndé, ndé a mɛndɛ́ joŋga.” Nde á pwɛínɔ̄ ndáɓo, a sésɛlɛ tɔ moto íŋgéá mwembá na mɔ́, búka tɛ́ Pétro na Yakobo na Yoane na sáŋgó na nyaŋgó á numuna. Ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá eya ɓá ɓola ndedí ónyólá áō. Na mɔ́ á kwálá ná, “Loseya, a sí wédi, a kwédi ndé eyɔ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓá yɔyɛ́ mɔ́, eɓánjá ɓá tá ɓá bíá ná a wédi. Na mɔ́ á liá mɔ́ diá, a kwálá na dói lá mɔ́ín ná, “Amúna, úmwɛ̌.” Na mudi mwáō mú timbá na mɔ́, na mɔ́ á tɛ́mɛ́ dibókimɛ́nɛ́. Na mɔ́ á aniá ná ɓá ɓolɛ mɔ́ ɗá. Nde sáŋgó na nyaŋgó ɓá tá búba. Nde a tá eká ɓaɓɔ́ ná ɓá sí láŋgwíá tɔ moto njé e ɓolán. Lukas bepasi dibuá. Na mɔ a ɓelɛ́ ɗom na ɓá ɓá, a ɓolá ɓaɓɔ́ ŋgínya na doi ómɔ́ny á midí má ɓoɓé mɛ́sɛ́ na ó ɓɔlisɛ mabówa. A tá a lóma ɓaɓɔ́ ó láŋgwa jania lá lóba na ó ɓɔlisɛ mabówa. A kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Losalia tɔ lambo ó lɔndɔ, tɔ itúmbo, tɔ mukuta, tɔ ɗá, tɔ mɔní, losalia tɔ malóki má ɓá. Ndé tɔ njíka ndáɓo ló míŋgianɔ́ ló já ótên, lá sumwɛ́ pɛ́ ndé lá tên. Ndé bato ɓá sí kasi tɛ́ binyɔ́, lobusá ó mú mundi, lúmbá dibúdú lɛ́ binyɔ́ ó myéndé ó ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mbóŋ.” Na ɓaɓɔ́ ɓá sumwɛ́, ɓá alá ó mundi na mundi, ɓá láŋgwa myaŋgó má ɓwǎm̀, ɓá ɓɔlisɛ mabówa wúma yɛ́sɛ̄. Nde Tetraki Erode a tá a seŋgá mɛ́sɛ̄ má ɓolán, na mɔ́ á tanya, eɓánjá ɗoŋgo ɓá tá ɓá kwála ná, Yohane apumbó okwedi. Ɓapɛ́ pɛ́ ná, Eliya nde abúsí. Ɓánɛ́ pɛ́ ná, Mutɔpeda mudi nyákwang mɔɔ́ ndé apumbó. Nde Erode a tá a kwála ná, Na kɛ́ Yoane mulopo. Nde njá pɛ́ nûn, nyé ná myaŋgó máō mí mapɔ̌mbá ó matói é? Nde a tá a púlá jɛ́nɛ mɔ́, ɓá mulólómá ɓá wúnɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwíá mɔ́ njé yɛ́sɛ̄ ɓá ɓolínɔ́. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓaɓɔ́, a wɛ́ŋgɛ́mɛ́ yɛ́ na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓɛ́ na mundi mɔɔ́ mú ɓéláɓɛ́ ná Betsaida. Nde mamuti má sɔínɔ̄ níka, na mɔ́ má bupɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á kasá ɓaɓɔ́, a kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ ónyólá jania lá lóba, a ɓɔ́lísɛ́ pɛ́ ɓá ɓéná ɓá tá ɓá ŋgámɛ́nɛ́ ɓɔ́lisa ɓɛ. Nde búnyá bó tá bó dítɔŋgɔ́mɛ́, na ɗom na máɓá ɓá pɔ́ na mɔ́, ɓá na mɔ́ ná, E sɛlɛ dimuti jâle ó mindi na ó mambóa má díŋgɛ́lɛ́ wan wúma, ná ɓá kuse wúma ja na lambo lá ɗá. Eɓánjá jendé ɔ́ wúmɛ́ yáŋ wân. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ mɛ́nɛ́ ɓolá ɓaɓɔ́ ɗá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, Di sí ɓɛ̂n búka ɓewolo ɓétánu na súe íɓá, wɛ̂ŋtɛ́ kɛ́ jaló ndé ó jandia dîn dimuti lɛ́sɛ̄ ɗá. Nde ɓá tá lambo ka lokóli lá ɓato lótánu. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Ɓolá ɓaɓɔ́ ɓá je wásē ó ɓepepá mwatánu mwatánu.” Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolá níka, ɓá jesɛ́ ɓɛ́sɛ̄ wásē. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓé ɓewolo ɓétánu na yísû e íɓá, ó mbwá ómɔ́ny, á námsɛ́ mɔ́, á búá mɔ́, á ɓolá mɔ́ ɓókwedi ɓáō, ó jaɓanɛ mɔ́ dimuti. Na ɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɗá, búla. Ndé ɓepasi ɓéná ɓé tá ɓe día, ɓé tá ɓé kɔtɔ́ɓɛ́lɛ́ ɗóm lá ɓesáŋjá na ɓé ɓá. Nde nípóndá mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ á tá nɔ́ á kánɛ, ɓókwedi ɓáō ɓá tá na mɔ́, na mɔ́ ó wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, a kwála ná, “Mamuti má makwálaná na ndé njá é?” Na ɓaɓɔ́ ɓá álabɛ́ ná, Yoane mudubisedi. Ɓápɛ́ pɛ́ ná, Eliya. Ɓánɛ́ pɛ́ ná, Mutɔpeda mudi nyákwang mɔɔ́ ndé apumbó. Na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ pɛ́ lo makwálaná na ndé njá é?” Na Pétro álabɛ́, á kwálá ná, Kristo nyá lóba. Na mɔ́ á ɗómíá ɓaɓɔ́, é ká ɓaɓɔ́ ná ɓá sí láŋgwíá tɔ moto níka, mɔ́ ná, “Mú na moto a ŋgámɛ́ ŋkusa ndeŋgɛ jǐta na akelaɓɛ na ɓatúdu na prisi índɛ́nɛ na ɓabíedi ɓá kálata lóba, na bwáɓɛ na pumbwa pɛ́ ó búnyá bó lóndɛ milálo.” Ndé a tá a kwálánɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ná, “Moto a maplá tɛ́ bupɛmbá, á tɔ́ɓe mɔ́mɛ́nɛ́. Á ɓamɛmbá sáo búnyá tɛ́, ndé á bupɛmbá. Eɓánjá tɔ njá nú mápulɛɛ́ suŋgɛ eloŋgɛ́ láō, a mabɔ́lɔ́nɛ́ mɔ́. Ndé tɔ njá pɛ́ nú māɓɔ́lɔnɛ̄ eloŋgɛ́ láō ónyólám, a masuŋgá mɔ́. Eɓánjá njíka musɛ̂ŋ moto á ɓɛ̂nnɔ́, yé tɛ́ ná a kusí wásē nyɛ́sɛ̄, ndé mɔ́mɛ́nɛ́ á pimbea tɔ ɓɔ́lɔnɛ é. Eɓánjá nú nú mábwɛ́ isɔ̂n ónyólám, na ónyólá byala ɓâm, mú ná moto pɛ́ a mɛndɛ́ bwá isɔ̂n ónyóláō, nípóndá á mɛ́ndɛnɔ́ pɔ na edú ɓáō na yá tetɛ́ na yá áŋgɛlɛ a bosáŋgí. Ndé na maláŋgwíá binyɔ́ na mbálɛ ná ɗoŋgo ɓé ótete na ɓân ɓá tɛ́m wan, ɓéná ɓá sí mɛ́ndɛ́ jɛ́nɛ̄ kwédí nátɛ́ɛ́ ɓɛ́nɛ́ jania lá lóba.” Nde lambo ka minyá lɔmbi, Ombusa be mbyala a tá nɔŋgɔ́ Pétro na Yoane na Yakobo ó ndé á mwanyá m̀ɗóŋgó ókánɛ. Nde kɛ́ e ókánɛ, jɛ́nɛlɛ lá ɓosó ɓáō dí tá dí túkwa. Mbɔ́tɔ́ áō pɛ́ e timbá sáŋga náwɛ́lɛ́ tɛ́tɛ́. Ndé ombwá, bato ɓá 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 tá ɓá kwálísánɛ́ mɔ́. Ɓená ɓá tá ndé Móse na Elíya. Ɓá tá ɓá búsá na ɓosáŋgí, ɓá kwala ónyólá jásumwɛ́ láō léná dí mɛ̌ndɛ́ lóndɛ ó Yerusalɛm. Nde Pétro na ɓá ɓá tá na mɔ́ ɓá tá ɓá wɔ́ na iyɔ́. Nde búmwɛ́ɛ́nɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ ɓosáŋgí ɓáō na ɓá ɓato ɓá ɓá pɛ́ ɓá tɛ́m na mɔ́. Nde nípóndá ɓá tánɔ́ ɓá ná sumwɛ́ na mɔ́, na Pétro a kwálánɛ́ Yésu ná, “A Saŋgó, e ɗɔlɔn bisɔ ó ja wan! E sɛlɛ bisɔ dí lóŋgɛ minɔkɔ mí lalo, wǎ mɔ́, Móse mɔ́, Elíya pɛ́ mɔɔ́.” Ndé a sí ta a bíá njé á matɔpɔnɔ́. Nde nípóndá á tánɔ́ á kwálá níka, na diwíndíwíndí dí pɔ dí kúdúmánɛ́ ɓaɓɔ́. Nde ɓá tá ɓá bwá ɓɔ́ŋgɔ́, nípóndá ɓá sɔ́linɔ́ ó diwíndíwíndí. Na ɗói dí wá ó diwíndíwíndí, dí kwáláná, “Nun ndé e múnám ná pɔsí nwá. Binyɔ́ seŋganɛ mɔ́.” Nípóndá ɗói dí tɔpínɔ́, Yesu a tá ndé mɔ́ mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Ndé ó mímínyá, ɓá tá ɓá janá pǐ, ɓá si láŋgwé tɔ moto tɔ lambo njé ɓɛ̂nnɔ́. Ndé ó búnyá bó bu pɛ́, nípóndá ɓá sibínɔ́ ó m̀ɗóŋgó. Dimuti díndɛ́nɛ dí tá dí ɗoŋgámɛ́nɛ́ mɔ́. Nde ombwá, moto mɔ́ a tá a tɛ́m musia ótéte na dimuti ná, “Amulédi, nasɔ́sɔ́ mɛ́ di wǎ ná wombwe múna. Nyamu mé, ebanjá e ndé mbá pɔmwá múna. Ombwá, mudi mú maɗaméá mɔ́, na mɔ́ a tɛ́ moséá ómɔ́ny. Mosimasímanɛ mɔ́, mobúsísɛ́ mɔ́ púdi, mobwá mɔ́ ɓeloŋgi nde ye ndutu na mwésɛlɛ mɔ́. Nde na tá na sɔsɔ́ mɛ́ bokwedi bɔ́ŋgɔ́, na babúsisɛ mɔ́ nde ɓá sí wɛ́li.” Na Yesu ala ɓɛ́ á kwálá ná, “A nyɔŋɔ nísi ɓɛ́ njémea na nyá ɓoɓé, ná je na binyɔ́, ná wɛlisanɛ pɛ́ binyɔ́ nátɛɛ na njíka a póndá e, wá ná múna ŋgɔ wódu.” Ndé nípɔndɔ á tánɔ́ á pɔ, na mudi mwá ɓoɓé mú kwésɛ́ mɔ́ wásé, mú símásímánɛ́ mɔ́. Na Yesu á ɗómiá mudí mú sí sáŋgí, á ɓɔ́lísɛ́ nú múna, á ɓolá mɔ́ sáŋgó. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá nyáka ónyólá jasamɛ lá lóɓa. Nde ɓato ɓá nyákinɔ́ ónyólá mɛ́sɛ̄ á ɓolínɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Binyɔ́ íŋgɛ́lɛ́ ɓé mbyala ó matwé mányun ná múna moto a mɛndɛ́ ɓáka ɓɛ ó maá má ɓato.” Ndé ɓá sí ta ɓá sɔ́ntánɛ́ é yala, eɓánjá í tá mwítítí ónyólá bú. Kanyéná ɓá sí ta ɓá ɓákɛ́ jándá láō. Nde ɓá tá ɓá bwá ɓɔ́ŋgɔ́ ó jwɛ́lɛ mɔ́ ónyólá eyala. Nde jɔŋgɛlɛ dí tá dí pɔyɛ́ ɓaɓɔ́ ó bíya njá nyá bú núkoló búka ɓɛ́sɛ̄. Nde Yesu ɛ̂nɔ́ jɔŋgɛlɛ lá milémá mábū, na mwá nɔŋgɔ́ múna nú sadi, a tésɛ́ mɔ́ ɓɔɓɛ na mɔ́ mɛ́nɛ́, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nunu makasɛɛ́ nun múna ó dina lâm, a makasá ndé mbá. Nú pɛ́ nú mákasɛɛ́ mbá, a makasá ndé nunu ló mbá. Ebanjá nunu sa ló búka ɓɛ́sɛ̄ ótéte na nyú mɔ́ ndé e nú ndɛ́nɛ.” Na Yoane ala ɓɛ́ á kwálá ná, “A Saŋgó, jɛ̌n moto mɔɔ́ a mabúsísɛ́ midí má ɓoɓé ó dina lɔ́ŋgɔ́, nde di ɓáŋgân mɔ́, eɓánjá a sí mabu pɛ́ wá mwembá na bisɔ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Lo sí ɓáŋgánɛ́, ebanjá nunu sí matɛ́ŋgɛnɛ́ bisɔ́ e ndé na bisɔ́.” Nde nípóndá mínyá má nɔŋgɔɓɛ láō ómɔ́ny mí tánɔ́ mí ní yá lónda. Na mɔ́ á sokɛ́ ɓosó ɓáō wala ó Yerusalɛm. Na mɔ́ á sɛ́lɛ́ lóma ɓato ɓá myɛndi ó ɓosó. Na ɓaɓɔ́ ɓá ala ɓá pɔ ó mudi má ɓato ɓá Samaria mɔɔ́ ó ɓoŋsanɛ mɔ́ wúma. Nde ɓá sí ta ɓá kasá mɔ́. Eɓánjá a tá ndé á tésɛ́ ɓosó wala ó Yerusalɛm. Ɓókwedi ɓáō, Yakobo na Yoane ɓɛ̂nɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “A Saŋgó, o tɔ́ndi ná dí kwále ná wéá é wé omɔ́ny, e díse ɓaɓɔ́, ka ná Elíya a ɓolínɔ́ e.” Na Yesu á yɔ́mbɔ, a ɗómiá ɓaɓɔ́, á kwálá ná, Lo sibi njika mudi mwe binyɔ ó teten. Ebánjá múna moto a sí pɔi ó bwá midi má bato ndé ó sunga mɔ́. Na babɔ́ ɓá alá ó mundi mú pɛ́pɛ̄. Nde ní póndá ɓátánɔ́ ɓá ɗaŋgwá ó ŋgéá. Na moto mɔɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Na mabupɛ́ wá tɔ njíka wúma ó málanɔ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mbaŋga njɔ̌ í ɓɛ̂n milómbá, lonɔ́n lá mɔ́ ípɛ́ ló ɓɛ̂n madúmbú, ndé múna moto a sí ɓɛ̂n wúma á manɛŋgɛlɛnɔ́ mulópo.” Ndé a tá a kwálánɛ́ nú pɛ́pɛ́ ná, “Bupɛ́ mbá!” Na mɔ́ á kwálá ná, “Sɛlɛ je sɛlɛ mbá na a le pulɛ tetɛ́.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ mɔ́ ná, “Esɛ́lɛ mbimba mí pulɛ mbimba mábu, ndé wá alá ó láŋgwe jani a lá lóba.” Na nú pɛ́pɛ́ pɛ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Asáŋgó na mabupɛ́ wá, ndé sɛ́lɛ́ je sɛlɛ mbá na a le ó náŋganɛ bato bâm ɓá mbóa.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Moto nú wɛlɛ́ día ó dibáo ndé ó ombwá mbúsa, a sí ɗoŋgamɛn ónyólá jani a lá lóba.” Lukas ɗóm lá bepasi. Ombusa níka, saŋgó a tá pɛ́ á pɔsɔ́ muúsambá má ɓápɛ́pɛ̄, na mɔ́ á lómá ɓaɓɔ́ ɓá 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 ó ɓosó ɓáō ó mindi mɛ́sɛ̄, na mu mayɛ́sɛ́ yé ná mɔ́ mɛ́nɛ́ á tánɔ̄ áŋgámɛ́nɛ́ wala. Ndé a tá a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mumbwa mú koló ndé ɓaɓoledi ɓé ndé ŋgusu. Binyɔ́ sɔsɔmɛ́ sɔ́ sáŋgó á mumbwa ná á lóme ɓaɓoledi ó mumbwa mwáō. Binyɔ́ alá, ombwá na malómá binyɔ́ ka ɓána ɓá míɗɔŋgi ótéte na njɔ. Lo sálé á pɔ́sá mɔní tɔ mukuta má lɔndɔ tɔ ɓetambi. Lo sí sóma tɔ moto ó ŋgeá. Lo míŋgíá tɛ́ ó ndáɓo, sɛ́lɛ́ kwála ná musaŋgo mú ɓɛ́ na ní ndáɓo. Yé tɛ́ ná múná musaŋgo e ótên, kɛ́ musaŋgo mányu mú maɓɛ́ ó mɔ́ny áō. Nde yé tɛ́ ná a tití kɛ́ mú matimbá na binyɔ́. Loja ndé ó ní ndáɓo mɛ́nɛ́, ló ɗé na nyɔ́ pɛ́ má ɓábɛ́nɔ́ ebánjá muɓoledi a áŋgámɛ́n musáwedi máō. Lo sá sumwɛ́ ó ndáɓo pɔ́ tómbe a nínɛ́. Yé tɛ́ ná líŋgedi ó mundi ndé ɓá kasá binyɔ́, ɗámá ɓá matɛ́sɛ̄nɔ́ binyɔ́. Ló ɓɔ́lisɛ ɓaɓóedi ɓé ótên, ló kwálanɛ ɓaɓɔ́ ná jani a lá lóba já binyɔ́ ɓɛɓɛ. Nde yé tɛ́ ná líŋgedi ó mundi ndé ɓá sí kasé binyɔ́, mbúsá ó maŋgeá máō, ló kwále ná di mapupwíá pɛ́ na binyɔ́ dibúdú lé ná dí ɓátá mbisɔ́ ó myěndé ó mundi mányu, ndé binyɔ́ bíá ndé ná jani a lá lóba já ɓɛɓɛ. Ndé na maláŋgwíá binyɔ́ na Sodom ɓá mɛndɛ́ kúsa bwâm ó bóbunyá búka mú mundi. Mbé wá nyólo na wá, a Korazin! Mbé wá nyólo na wá, a Betsaida! Ebánjá ɓé beboló ɓá ŋgínya, bé ɓolá ɓɛ́ ó tete na nyú, bé ɓola ɓɛ́ tɛ́ ó Tiro na Sidon, kɛ́ ɓá wusá játɛlɛ́ ɓɛ̌y-ɓɛ̌y na janɛ diɓato lá malɛbu na dibúdú. Ndé Tiro na Sidon ɓá mɛndɛ́ kúsa bwâm ó muká múka binyɔ́. Wá pɛ́ á Kapɛrnaum, o mɛndɛ́ jabwabɛlɛ nátɛna na ó mɔ́ny e, o mɛndɛ́ sibisa ɓɛ́ nátɛna na ó mundi mákwédi. Nunu seŋgán binyɔ́ a seŋgán ndé mbá. Nunu ɓáŋgí binyɔ́ a ɓáŋgi ndé mbá. Nunu ɓáŋgí mbá a ɓáŋgi ndé nunu lómbá.” Nde mú muúsambá ɓá tá ɓá wá na munyɛŋgɛ, ɓá kwálá ná, “Asáŋgó na midi má ɓoɓé pɛ́ mí sibísɛɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásē á sú ó díná lɔ́ŋgɔ́.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nɛn Satan a wú ó mɔ́ny, a kɔ́ wásé ka mɔtɛ-mɔtɛ. Ombwá na aɓolí binyɔ́ ŋgínya ó ɗakia nyama á myaɓá na loló na ŋgínya musíŋgedi nyɛ́sɛ̄ tɔ lambo dí sí mɛndɛ́ jɛ́nsɛ binyɔ́ sese. Lo sí bwá munyɛŋgɛ ná midi má ɓoɓé mí sibísɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásē ányू. Ndé bwá ndé munyɛŋgɛ ná míná mányu má tilá ɓɛ ó mɔ́ny.” Onípóndá mɛ́nɛ́, Yesu a tá a sombísɛ́ ó mudí musáŋgí, á kwálá ná, “Na som wá á te saŋgó á mɔ́ny na wásé. Na owuti babyedi na bajangwa man mambo nde obise mɔ myɛ́ŋgɛ́. Ee, ate, ebanja nika e ta anyɛ́nɛ́nɛ́ bwâm ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Mambo mɛ́sɛ̄ má ɓáká ɓɛ mbá na tetɛ. Nde tɔ moto a sí bí njá múna énɔ̄ kɛ́ tetɛ, na njá pɛ́ tetɛ́ énɔ̄ kɛ́ múna, na nú pɛ́ nyé ná múna á tɔ́ndinɔ́ bísɛ níka. Na mɔ́ á yɔmbɔ́ na ɓokwedi, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ná, Bonam na mísɔ má mɛ́nɛɛ́ njé binyɔ́ lómɛ́nɛnɔ́. Ebanjá na malangwea binyɔ́ ná jǐta lá ɓatɔpedi ɓá mudí na kíŋɛ ɓá tá ɓá púlájɛ́nɛ njé binyɔ́ lómɛ́nɛnɔ́ ndé ɓá sɛ̂n, na seŋga pɛ́ njé binyɔ́ lómaseŋganɔ́ ndé ɓá sí seŋgi. Ndé ombwá, mubiyeda mbéndá mɔɔ́ a tá á tɛ́mɛ ó keka mɔ́, á kwálá ná, A muléedi, náɓolɛ njé ndé násaŋgo elɔŋgɛ lá bwíndeyá e? Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Njé é tilá ɓɛ́ ó mbéndá e? Njé ó maláŋganɔ́ ótên e? Na mɔ́ á aláɓɛ́, á kwálá ná, Tɔ́ndɔ́ saŋgó lóɓá lɔ́ŋgɔ́, na muléma mɔ́ŋgɔ́ mwɛ́sɛ̄, na mudí mɔ́ŋgɔ́ mwɛ́sɛ̄, na ŋgíáŋgɔ́ nyɛ́sɛ̄, na jɔŋgɛlɛ lɔ́ŋgɔ́ lɛ́sɛ̄, na múna sɔ́ŋgɔ́ ka ná wamɛ́nɛ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Wǎ láɓɛ́ bwâm, ɓolá níka ndé o maɓɛ́ loŋgɛ. Ndé mɔ́ a tá a púlá tésɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ ná sim, á kwálánɛ́ Yesu ná, Nde njá e múna sáŋgó ám e? Na Yesu á timbisɛlɛ, á kwálá ná, Moto mɔɔ́ a tá á siɓá ó Yerúsalɛm wala ó Yeriko na mɔ́ á kɔ́ ó mǎ má ɓato ɓé ɓwân, na ɓaɓɔ́ ɓá sóŋgwánɛ́ mɔ́ mbɔ́tí, ɓá dípá mɔ́, ɓá día mɔ́ anaŋgá ɓɛɓɛ na kwédí, ɓaala. Ndé é tá é tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ná prisi pɔ́ e tá é siɓá óníŋgeámɛ́nɛ́, na mɔ́ nyɛ́nɛ́ mɔ́ é tómba ndé. Moto a bo na Lévi pɛ́ nú tá nú pɔ̌ ó wá wúma mɛ́nɛ́, ɛ́n mɔ́ na mɔ́ á tómba. Ndé moto a Samaria mɔɔ́ nú tá ó lɔndɔ a tá á ɓománɛ́ mɔ́, ɛ́nɛ́ mɔ́ á ɓwá ndedí, á pɔ̌ mɔ́ ɓɛɓɛ, á káká mɔ́ ɓeɓaŋgó ɓáō, kɛ a mákóma múla na mawo ótên, á jesɛ́ mɔ́ ó mɔ́nyá á nyama áō, á wáná mɔ́ ó ndáɓo á ɓɛ̌n, á ɓoŋgwá mɔ́. Ndé óbónɛ́ ɓá kíɛlɛ á tɛ́mnɔ́ ó wala, na mɔ́ á búsísɛ́ denario íɓá, á ɓolá mɔ́ sáŋgó á ndáɓo á ɓɛ̌n, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, ɓóŋgwá mɔ́. Ndé tɔ njé pɛ́ ó mɛ̌ndɛnɔ́ búsisɛ búka níka, na mɛndɛ́ timbisɛlɛ wá mɔ́ ó ɓetimbédí ɓâm. Njá nyá ɓân ɓá lálo ó mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ ná a tá múna sáŋgó á nú nú kwédí ó mǎ má ɓato ɓé ɓwán e? Na mɔ́ á aláɓɛ́ ná, Nú nú bwédí mɔ́ ndedí. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Alá, wa pɛ́ ó ɓolɛ níka mɛ́nɛ́. Nde kɛ́ ɓé ó lɔndɔ, na mɔ́ íŋgéá mundi mɔɔ́, nde múto mɔɔ́ dína láō ná Marta a tá a kasá mɔ́ ó ndáɓo áō. Ndé a tá a ɓɛ́nɛ́ múna nyaŋgó nyá múto, dina láō ná Maria, mɔ́ a tá a jawásé ó myěndé má sáŋgó ó seŋgɛ yala áō. Nde Marta a tá a wálámɛ́nɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ na ɓolia lá jǐta, na mɔ́ á pɔ, á kwálá ná, A sáŋgó, é tití wá tɔ lambo ná múna nyaŋgó ám a díɛlɛ́ ndé mbá mɛ́nɛ́ mɔɔ́ mambo má ɓola é? Kwálánɛ́ sɔ́ mɔ́ ná mɔ́ pɛ́ ó ŋgwanɛ mbá. Na sáŋgó á aláɓɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, A Marta, a Marta, wá o manɔŋgɔ́ mutaka na takisɛ wamɛ́nɛ́ ónyólá mambo jǐta. Ndé lambo diwɔ́ ndé dí mapúlɛ́. Maria ndé a pɔsí ɗoŋgo lá ɓwǎm̀ léná dí sí mɛ́ndɛ́ nɔŋgɔɓɛlɛɛ́ mɔ́. Lukas ɗomle pasine wɔ́. Nde a tá a kánɛ́ ó wúma iwɔ́, a ɓɔ́lɛ́nɔ́, na mɔ́ nyá ɓókwedi ɓáō á kwálánɛ́ mɔ́ ná, A sáŋgó, lyɛ́ bisɔ́ ó kánɛ, ka ná Yoanɛ pɛ́ á lyɛ́nɔ̄ ɓókwedi ɓáō. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo makánɛ tɛ́, kwálá ná, Aáté tɛ́, díná lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ, jania lɔ́ŋgɔ́ dí ye. Bola bisɔ bunya na bunya dala su la bunya tɛ́, na lakisɛ bisɔ myobe masu. Ebanja bisɔ pɛ di malakisɛ moto na moto nya aledi bisɔ ewu. Osidiɛlɛ bisɔ ó makekisan. Na mɔ́ á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Mɔ́ nyá nyu a bɛ̂n tɛ́ dikɔ́m, nde a ala ó mbóa áō tete na bulú, á kwálanɛ́ mɔ́ ná, ‘Á dikɔ́m lâm, ɓálɛ́ mbá ɓewolo ɓé lálo. Eɓánjá dikɔ́m lâm diwɔ́ dípɔí lɔndɔ ó mbóam, nde na sí ɓɛ̂n tɔ lambo ótɛ́sɛɛ mɔ́.’ Na núnɛ́ nyá teten á ala ɓɛ́, á kwálá ná, ‘Mu sí takísɛ́ mbá, jɔmbɛ dí mákɔ, bisɔ na ɓána ɓám di mánaŋga, na tití náh ná wɛlɛ́ tɛ́mɛ ó ɓola wá.’ Na maláŋgwíá binyɔ́ ná tɔ a sí wusa ndé tɛ́mɛ ó ɓola mɔ́ ónyólá ná e dikɔ́m láō, kɛ́ a mɛndɛ́ tɛ́mɛ ónyólá eyakisa na áō, á ɓolá mɔ́ kapóndá á mapulanɔ́. Ndé na maláŋgwíá binyɔ́ ná, ‘Wúwɛ́lɛ, ndé dí maɓolá ɓɛ́ binyɔ́. Púlisɛ, ndé lo masɔ. Umbá, ndé dí maduɓáɓɛ́lɛ́ binyɔ́.’ Eɓánjá tɔ njá nú múwɛlɛ́, a makusa, tɔ njá nú mápúlisɛ́, a masɔ. Nú pɛ́ nú múmbɛ́, dí maduɓáɓɛ́lɛ́ mɔ́. Njika a saŋgó tete na nyú, nyéná múna áō a púlân tɛ́ mɔ́ ewolo, á ɓolá ndé mɔ́ ɗále e, tɔ súe, ó mlópó má súe, á ɓolá ndé mɔ́ nyama ɓwaɓá e, tɔ yé tɛ́ ná a púlân mɔ́ mwɛ̌ny, á ɓolá ndé mɔ́ yoló e. Yé sɔ tɛ́ ná binyɔ́ ɓé ná lě ɓato ɓá ɓobé lobi ɓola ɓána ɓá nyu mambo má bwâm. Nɛ́ ní sɔ sáŋgó á nyúnyɛ́ ómɔ́ny, á sí mɛ́ndɛnɔ́ ɓola ɓá ɓá mápúlanɛɛ́ mɔ́ mudí musáŋgí búka níka é.» Ndé a tá abúsisɛ mudí mwá ɓoɓé mú tá mbúké, ndé ní pɔ́ndá mudí mwá ɓoɓé mú búsinɔ́. Na moto a mbúké á kumwá tɔpɔ, ndé mamuti má tá mú wúɓa. Ndé ɗoŋgo lábú ɓá tá ɓá kwáláná, A mabúsisɛ ndé midí má ɓoɓé ónyólá Bɛlsébul, mwaneda midí má ɓoɓé. Ɓapɛ́pɛ́ pɛ́ ɓá tá ɓá keká mɔ́, ɓá púlanɛ mɔ́ eyemban e mawɛ́ ómɔ́ny. Ndé á sɔí nɔ́ mɔŋgɛlɛ mábū, na mɔ́ á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Jania na jania já ɓân tɛ́ dí manyama, ndáɓo tɛ́ e makɔ́ ndé ómɔ́ny á ninɛ. Yé tɛ́ ná Satan a bí nyólo. Nɛ́ ní jania láō dí matɛ́mɛnɔ́, ka ná ló makwálanɔ́ ná, na mabúsisɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá Bɛlsébul e, yé tɛ́ ná mbá na mabúsisɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá Bɛlsébul. Ɓána ɓá nyu pɛ́ ɓá mabúsisɛ́ mɔ́ ónyólá njá e, ónyólá níka, ɓaɓɔ́ ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ bakáisedi ɓá nyu. Nde yé tɛ́ ná ónyólá muné má lóɓa ndé ná mábúsisɛnɔ́ midí má ɓoɓé kɛ́ jania lá lóɓa dí mapɔyɛ́ binyɔ́. Yé tɛ́ ná moto a ŋgínya nyá aledi beyɛi ɓá ɓwemba, a matátá ebóka áō, kɛ́ mambo máō má majá na musaŋgo. Ndé nú búkí mɔ́ ŋgínya a pɔí tɛ́, a búká mɔ́, a masuánɛ́ mɔ́ beyɛu ɓáō ɓá ɓwemba ɓé ná á lakísánɔ́, á aɓánɛ́ pɛ́ ɓéma á dumbánɔ́ mɔ́. Núnú tití na mbá, a matɛ́ŋgɛ́nɛ́ ndé mbá. Nú pɛ́ nú sí makɔtɛlɛɛ́ na mbá, a mawanja ndé. Mudí mú sí sáŋgí mú búsi tɛ́ na moto, mú mayéŋgá ó wúma ŋgónyá ó púlisɛ wúmsɛ, ndé mú sí masɔ̌ mɔ́. Na mɔ́ mú kwálá ná, ‘Na matimbá pɛ́ tɛ́ ó ndáɓo ám nábúsinɔ́.’ Ndé mú pɔí tɛ́, mú maɓománɛ́ mɔ́ epapáɓɛ e ɓɔ́tísáɓɛ pɛ́. Na mɔ́ mú ala, mú nɔ́ŋgɔ́ midí mípɛ́pɛ́ sǎmbá mé ná mí búkí mɔ́mɛ́nɛ́ ɓoɓé, na mɔ́ míŋgea mí ja ótên, na ɓɛ́ lá nú moto dí súkán dí timbá ɓoɓé búka lá ɓosó.» Ndé ní póndá kwálinɔ́ níka, na múto mɔɔ́ ó tete na dimuti ásɛ́ ɗói. A kwálanɛ́ mɔ́ ná, Onam na dibum dí ɓambɛ́ wǎ na maɓɛ́ ónyɔ́ŋginɔ́. Na mɔ́ á kwálá ná, Ee, ndé bonam na ɓá ɓá maseŋgɛ́ eyala lóɓa, ndé ɓá nɛŋgɛ́ mɔ́. Ndé ní póndá mamuti má kɔtɔ́mnɔ́, na mɔ́ á kumwá kwála ná, Ní nyɔŋɔ nye ndé nyɔŋɔ na ɓoɓé e mapúlá eyemban, ndé eyemban é sí maɓoláɓɛ́ mɔ́, kɛ́ eyemba ná mutɔpeda mudí Yona. Eɓánjá kaná Yona á tánɔ́ ɓato ɓá Nínive eyemban, Níka mɛ́nɛ́ ndé múna moto pɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ nîn nyɔŋɔn. Nyaŋgɔ á mundi nyá mikóndo, ɓá na bato ɓá nîn nyɔŋɔn ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó muká nde a mɛndɛ́ kwésɛ ɓaɓɔ́. Eɓánjá mɔ́ awú nátɛn ósúlá wásē ó pɔseŋga dibyɛ́ lá Salómo. Ndé ombwá, núnú búkí Salómo e wân. Bato ɓá Nínive ɓá na nîn nyɔŋɔn ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó muká nde ɓá mɛndɛ́ kwésɛ mɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓátɛlɛ́ ónyólá ɓeláŋgwédi ɓá Yona. Ndé ombwá, núnú búkí Yona e wân. Tɔ moto a sí mamɔtɛ́lɛ etrúkán nde a tɛ́sɛ mɔ́ ó wúma diwuta tɔ ó wásē limbi nde ó mɔ́nyé tɛ́sɛn ná ɓá ɓá míŋgeyɛɛ́ ɓɛ́ nɛ mwɛ̌nɛn. Dísɔlɔ́ŋgɔ́ ndé lé mwɛ̌nɛn mányólo. Dísɔlɔ́ŋgɔ́ díjɛ́ e tɛ́ ɓwǎm̀ nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ e maɓɛ́ mwɛ̌nɛn. Ndé dí nyǎm tɛ́, nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ e maɓɛ́ ndé mwǐtítí. Ombwá sɔ́ ná mwɛ̌nɛn mwé ó téte na ŋgɔ́ mú sí ɓɛ́ mwǐtítí. Yé sɔ tɛ́ ná nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ e nyé mwɛ̌nɛn, ka nyé ná e sibɛ́nɛ́ mú ditɔ mɔɔ́ mwǐtítí, kɛ́ nyɛ́sɛ̄ e mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ mwɛ̌nɛn, ka ná e yénɔ́kɛ́ etrúkán e mapáísɛ́ wá na mwayé mwáō. Ndé ní ponda tánɔ̄ á kwála, na moto a Farisai mɔɔ́ á sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ná á yedá ɗá ó mbóa áō, na mɔ́ íŋgea, á já ó téɓedi. Na nú moto a Farisai á nyáká ó jɛ́nɛ ná a sí sɛ́lɛ jówɛ ó byá ná a maɗá. Na sáŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Binyɔ́ Farisai lo masáŋgísɛ́ mbúsá dibondé na nyá pɔ́kɛ, nde téte na nyú é lóndá na ndumbán na ɓoɓé. A binyɔ́ bélemáá, núnú pɔŋgí mbúsa a sí pɔŋgi pɛ́ tétên e? Ɓolá ndé má mé ó tétên ka jabea, nde mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ ɓɛ́ binyɔ́ bosaŋgi. Nde mbé wá nyólo na binyɔ́ Farisai, ónyólá ná lo maɓolá ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm lá sísaŋ na miyɔ́mbɔn na nyay á bewuduyɛ́sɛ̄ njaŋgí, nde lo sí mombóyá muká na ndólá loba. Man máŋgámɛ́ mbola ɓɛ é sí ɓɛ́ ɓaŋgisa nɛ manɛ. Mbé wá nyólo na binyɔ́ Farisai, ónyólá ná lo tɔ́ndi bepóló ɓá ɓosó ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n na masóma ó mbóko má mundi. Mbé wá nyólo na binyɔ́, ónyólá ná le ndé kasɔŋgɔ moto á sí mémbanɔ́, ye ná ɓá matómbanɔ́ ómɔ́ny é si ɓɛ́ bíá. Na mɔɔ́ nyá ɓabíedi ɓá mbéndá a la ɓɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Amulédi, níka ó matɔpɔnɔ́, o malóá pɛ́ ndé na bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á kwálá ná, Mbé wá nyólo na binyɔ́ ɓabíedi ɓá mbéndá pɛ́, ónyólá ná lo mabambɛ́lɛ́ ɓato myǔná myámbí ɓambɛ, nde binyɔ́ mɛ́nɛ́ lo sí matápá mí myǔná tɔ na muné mányu mɔɔ́. Mbé wá nyólo na binyɔ́, ónyólá ná lo malóŋgá sɔŋgɔ á batɔpedi ɓá mudí, nde basáŋgó bányu ndé ɓá ɓó ɓaɓɔ́. Níka ndé ló māɓolanɔ́ mbóŋ, ló mánanɛnɔ́ pɛ́ ɓeɓoló ɓá basáŋgó bányu. Eɓánjá ɓaɓɔ́ ɓá ɓó batɔpedi ɓá mudí, nde binyɔ́ pɛ́ lo malóŋgá sɔŋgɔ ábō. Ónyólá níka ndé dibyɛ́ lá lóba dí tɔpínɔ̄ ná, na mɛndɛ́ lómia ɓaɓɔ́ batɔpedi ɓá mudí na ɓá mulólómá, nde ɓá mɛndɛ́ bwá ɓɔɔ́ ɓá takísɛ́ pɛ́ ɓánɛ́. Ná mayá má batɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄, méná mákómá ɓɛ́ botea ná wásē é wekábɛnɔ́ mábáisa ɓɛ nîn nyɔŋɔn. Botea mayá má Abɛl, nátɛn na mayá má Sakaria núgbá ɓɛ́ ó téte na díɔ na témpɛ. Ee, na maláŋgwea binyɔ́ na má mɛndɛ́ báísa ɓɛ nîn nyɔŋɔn. Mbé wá nyólo na binyɔ́ ɓabíedi ɓá mbéndá, ónyólá ná lo sumó idubwa na dibíɛ. Binyɔ́ mɛ́nɛ́ lo síŋgedi, ndé lɛ́ki pɛ́ ɓá ɓɛ́ ná ɓá tá ɓá púlá jíŋgea. Ni ponda bú sinɔ́ ótên, na ɓabíedi ɓá kálata lóba na Farisai ɓá wálámɛ́nɛ́ mɔ́ ó ɓwambí. Ɓá ɓɛ́ísɛ́ mɔ́ myédi ónyólá jǐta lá myosó má mambo. Ɓá lámbá mɔ́ ó jɔ́ɓɔ mɔ́ eyala ó mudumbu. Lukas ɗóm lá bepasi na bébá. Ndé dimuti dí tá dikɔtɔ́mɛ́ ó níponda mɛ́nɛ́, lokóli na lokóli, ka nyé ná ɓá tá ɓá ɗakanɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́. Na mɔ́ á sɛ́lɛ́ kwálanɛ ɓókwedi ɓáō ná, Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jáŋgamɛyɛ Onyele sasanga Farisai ye na ye nde mawɔndɔnɔ. Tɔ lambo dí sí kuduman, léná dí sí mɛ́ndɛ́ télamɛ, tɔ lambo dí sí wutam, léná dí sí mɛ́ndɛ́ bíánɛ́. Ónyólá níka, tɔ njé ló kwálinɔ́ ó mwǐtítí e mɛndɛ́ seŋga ɓɛ ó mwɛ̌nɛ̌n, njé pɛ́ ló tɔpínɔ́ ó toí ó tǔŋ e mɛndɛ́ láŋgwa ɓɛ mɔ́ nyá minyuá. Ndé na maláŋgwéá binyɔ́ makɔ́ mám ná losí bwá ɓá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓé ná ɓá mábwɛ́ nyólo. Ndé ómbúsá níka ɓá sí wɛlɛ́ pɛ́ ɓola tɔ lambo. Ndé na maliɛ́lɛ́ binyɔ́ njá láŋgamɛ́nɔ́ bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Bwá nú ɓɔ́ŋgɔ́, nyéná a ɓɔ́lɛ́ tɛ́ bwá, a ɓɛ̂n pɛ́ ŋgínya ó pimba ó wúma wéá. Ee, na maláŋgwéá binyɔ́, bwá ndé mɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ɓá sí mandísɛ́ ndé lonjaŋga ló tánu ónyólá kapa pɔ́ e, ndé tɔ iwɔ́ í sí dímbabɛlɛ ó ɓosó ɓá lóba. Ndé na nyɔ á milópo má nyǔ yɛ́sɛ̄ pɛ́ í bíán musɔŋgí. Losí ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ lo búki jǐta lá lonjaŋga. Ndé na maláŋgwéá binyɔ́, tɔ njá nú maɓolɛɛ́ mbóŋ ónyólám ó ɓosó ɓá ɓato, muna moto pɛ́ a mɛndɛ́ ɓola mbóŋ ónyólá áō ó ɓosó ɓá áŋgel a lóba. Nde nú nú matɔ́ɓɛɛ́ mbá ó ɓosó ɓá ɓato, mɔ́ pɛ́ a mɛndɛ́ tɔ́bɔ ɓɛ ó ɓosó ɓá áŋgel a lóba. Tɔ njá nú matɔ pɛ́ eyala liŋgisɛ múna moto, a mɛndɛ́ lakisa ɓɛ. Nde nú nú matɔ pɛ́ e diɓe na liŋgisɛ mudí musáŋgí, a sí mɛndɛ́ lakisa ɓɛ. Ndé ɓá lân tɛ́ binyɔ́ ó mandáɓo má ndoŋgá mɛ́n na ó ɓosó ɓá banedi na basáŋgó ɓé kombo. Losí taká nɛ́ ní na njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ká tɔ kwála. Eɓánjá mudí musáŋgí mú mɛndɛ́ léɛ binyɔ́ ó nípóndá mɛ́nɛ́, njé e láŋgámɛ́nɔ́ kwála. Na mɔɔ́ nyá dimuti á kwálánɛ́ mɔ́ ná: «A muléedi, kwálánɛ́ múna sáŋgó ám náá á banɛ saŋgó na mbá.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná: «A moto, njá a tɛ́sɛ́ mbá óɓɛ́ muká eseda nyú, tɔ mu a ɓánɛ́ binyɔ́ masaŋgó e.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓá mɔ́ ná: «Lobi a pɔn, laŋgamɛyɛ ónyólá nyay á mukúɓo yɛ́sɛ̄, eɓánjá loŋgɛ́ lá moto dí sí tiŋgam ó ɓéma ɓáō, tɔ á ɓɛ́nɛ́ ndé mɔ́ njoa soa.» Ndé a tá a sɔyɛɛ́ ɓá ɓɔ́ munía mɔ́ ná: «Móndá má mbwaŋ má moto mɔɔ́ mú tá mú yá jǐta, na mɔ́ á duteya, á kwálá ná, ‘Na mabwanɛ́ e! Eɓánjá na sí ɓɛ̂n wúma ná mánɛŋgɛnɔ́ maɗá mám.’ Na mɔ́ á kwálá ná, ‘Na maɓolá ndé nînka. Na mabulɛ́lɛ́ mandáɓo mám mékótédí, na malóŋgá mándɛ́nɛ búka níka. Ndé na mɛndɛ́ nɛŋgɛ maɗá mɛ́sɛ̄ ná kusínɔ́ na ɓéma ɓâm pɛ́ ótên. Na mɛndɛ́ kwálanɛ mudí mám ná, ‘Á mudí, o ɓɛ̂n jǐta lá ɓé madínaŋgá ónyólá mbúmá jǐta, wúmsɛ́ sɔ́, ó ɗé, ó nyɔ́, ó ɓwé munyɛŋgɛ.’ Ndé lóba a tá a kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Á elema a moto, bôn bulú ɓá mɛndɛ́ púlanɛ wǎ mudí mɔ́ŋgɔ. Nde njá a mɛ́ndɛ́ ɓɛ́nɛ̄ má ó kɔtɛ́lɛnɔ́ e, níka ndé ye nɔ́ na nú, nú mákɔtɛlɛɛ́ ɓéma ónyólá áō mɔ́mɛ́nɛ́, ndé a sí ɓɛ́ mbwaŋ ónyólá lóba.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ bókodi ɓáō ná: «Ónyólá níka na maláŋgwéá binyɔ́ ná, losí nɔŋgɔ́ mutaka ónyólá loŋgɛ́ ná njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ɗá, tɔ ónyólá nyólo ná njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ɓɔ́tɔ. Loŋgɛ́ dí búki ɗá, nyólo pɛ́ mbɔ́tí. Ombwá tɛ́ ɓesɛ̌sɛ̄ ɓé sí masá ɗá, ɓé sí mumbwa, ɓé sí ɓɛ̂n tuŋá maɗá tɔ ndáɓo ékótédí, nde lóba a maɗésɛ mɔ́. Ndé binyɔ́ lo búki ndé lonɔ́ nɛ́ e, njíka mɔ́ nyányú nyéná nú ɓátíá mbú máō má loŋgɛ́ diɓɔ́ŋgɔ́ diwɔ́ ónyólá mutaka máō e. Yé sɔ tɛ́ ná lo sí ɓɛ̂n ŋgudi ónyólá nínika lambo dí sadi-sadi, njé sɔ́ ló manɔŋgɔnɔ́ mutaka ónyólá manɛ mápɛ́pɛ́ e. Ombwá tɛ́ nɛ́ní maŋgá méyídí má manyakanɔ́, má sí maɓolá eɓoló, má sí mawɔ́sɔ́ misiŋga. Ndé na maláŋgwéá binyɔ́, ná tɔ Salómo mɔ́mɛ́nɛ́ ó bosáŋgí bwáō bwɛ́sɛ̄ a sí ta á pɔ̌ tɔ diwɔ́ lá man ó ɓɔ́tɔ. Yo sɔtɛ́ ná lóba a mabɔ́tísɛ bewudu be yídí níka, be náh be matɛ́mɛɛ́ wɛ́ŋgɛ̄ ndé kíɛlɛ be pimbábɛ́ ó díɔ, ŋgedi íníŋgá na binyɔ́ e, á bato bá jemea dísadi. Tɔ binyɔ́ pɛ́ lo sí púlisɛ njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ɗá na njé ló mɛ́ndɛnɔ́ nyɔ̄, lo sí panɛ́ miléma. Ebanjá ɓá síbí ɓá nîn wásē ndé ɓá mápúlisɛɛ́ man mɛ́sɛ̄. Ndé sáŋgó á nyɔ́ a bí ná man má mapúlá ónyólá nyǔ. Binyɔ́ púlisɛ ndé janea láō ndé man má mɛndɛ́ ɓá tabɛlɛ binyɔ́. Osíbwá ɓɔ́ŋgɔ́ á diɓembá dísadi, ebanjá e ɗɔlísân sáŋgó ányू ó ɓola binyɔ́ janea. Andísɛ́ má lóbɛ́nɔ́, ló ɓole mɔ́ batúedi jabea. Pɔŋgíá binyɔ́ mɛ́nɛ́ mikuta má mɔní mé ná mí sí mádunɛ́, diwuta lá ɓéma ó mɔ́ny, lè na di sí maɓɔ́ɔ. Wúma mwíɓedi á sí māpɔnɔ́ ɓɛɓɛ, na yé ná sɛ́lɛkɛ́ í sí mányamsenɔ́. Ebanjá wúma diwuta lányū lá ɓéma lénɔ̄, ótên pɛ́ ndé muléma mányū mú māɓɛ́nɔ̄. Boméá bedwé bányū, betrúkán bányū pɛ́ bônye, lobɛ́ ka bato béná ɓá mátátɛɛ́ póndá. Nye na sáŋgó ábū á mawánɔ́ ó ndémá lá dibá ná a pɔí tɛ́, umbí tɛ́ ɓá télɛ́ɛ́ mɔ́ dibóki mɛ́nɛ́. Bonam na ɓá bawútú béná sáŋgó ábū a pɔí tɛ́, á bománɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá jái epɛnyɛ́. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná a mɛndɛ́ weŋga mɔ́ mɛ́nɛ́ á jesɛ́ ɓaɓɔ́ ó téɓedi, á pɔ́ ɓolea ɓaɓɔ́. Ŋga a pɔí ndé ó betátédí ɓá bulú ɓé lóndɛ́ ɓé ɓá tɔ ɓé lálo, ndé á bománɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá jái epɛnyɛ́, bonam na ɓá bawútú. Ndé lobíya ná sáŋgó ámbóa a bíya tɛ́ njíka póndá mwíɓedi á māpɔnɔ́, kɛ a wusá ja pényá. A sí wusa jesɛ lɛ ndáɓo áō é búaɓɛ. Binyɔ́ pɛ́ laŋgamɛɛ sɔ, ebanjá múna moto a mɛndɛ́ pɔ ó póndá ló sí mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. Na Pétro á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A sáŋgó, bisɔ́ ndé ó sɔ yéenɔ́ munu muníya ŋgabɛsɛ e.” Na sáŋgó á kwálá ná, “Njá sɔ nyé suwɛla jemea na jaŋgwa, nyé ná sáŋgó á tɛ́sɛ́nɔ́ ó mɔ́nyá baɓoledi ɓáō ó ɓola ɓaɓɔ́ dimɛnɛ lábū lá mbasi ó póndá nyáŋgámɛ́nɛ́ e. Bonam na nú mǔtú, nye na sáŋgó a pɔí tɛ́, á bománɛ́ mɔ́ a máɓola níka. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná a mɛndɛ́ tɛ́sɛ mɔ́ ó mɔ́nyá ɓéma ɓáō ɓɛ́sɛ̄. Nde nú mǔtú a kwáli tɛ́ ó muléma máō ná sáŋgó am a mindé á pɔ, na mɔ́ á kumwá dípa bawútú ɓá ɓomé na ɓá bíto, á ɗá na nyɔ́ na sɔ́kɔ. Kɛ sáŋgó á nú mǔtú a mɛndɛ́ pɔ ó búnyá á séŋgɛlɛnɔ́, na ó póndá á sí bínɔ̄, ndé a mɛndɛ́ sɔ́sɛlɛ mɔ́ na mbɛ́ti, á ɓolánɛ́ mɔ́ ka ɓá sí dúɓɛ́. Nú mǔtú nú bí jemea lá sáŋgó, ndé a si nɔŋgé jaŋgamɛɛ tɔ ɓola ka póndá jemea láō, a mɛndɛ́ dípabɛ mawópi jǐta. Ndé nú núsí bí mɔ́, ndé á ɓolá njé yáŋgámɛ́n mbɛ́ti, a mɛndɛ́ ndé dípabɛ son. Tɔ njá é ɓoláɓɛnɔ́ jǐta, é mɛndɛ́ púlabɛ na mɔ́ jǐta. Tɔ njá pɛ́ é ɓakáɓɛnɔ́ jǐta, é mɛndɛ́ ɓeŋga púlabɛ na mɔ́ jǐta. Na pɔí ó túbisɛ wéá ó wásē, ndé na tɔ́ndi ndé nɛ́, kɛ́ í májonyá é. Na ɓɛ́n dubisɛ náŋgámɛ́nɔ́ dubisabɛ, ndé na kákâm ndé nɛ́, nátɛɛ dí ɓolanɛ́ é. Lo mɔŋgɛlɛ ná na pɔí ndé ó wa na musaŋgo ó wásē e, kɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná jabanɛ ndé. Ebanjá bote a tatan, bato bátanu ɓá ndáɓo pɔ́ ɓá mɛndɛ́ jabanɛ. Ɓá lálo tɛ́ŋgɛnɛ ɓá ɓá, ɓá ɓá pɛ́ tɛ́ŋgɛnɛ ɓá lálo. Sáŋgó liŋgisɛ múna áō nyá momé, móná momé pɛ́ liŋgisɛ sáŋgó. Nyaŋgó liŋgisɛ múna áō nyá múto, múna múto pɛ́ liŋgisɛ nyaŋgó. Nyaŋgó nyá dibá liŋgisɛ mukowa máō, mukowa pɛ́ liŋgisɛ nyaŋgó áō nyá dibá. Ndé a tá a kwálánɛ́ mamúti ná, Lɛ́ tɛ́ diwíndí dí búsi ó mbɛŋgɛ, ná dibóki mɛ́nɛ́ ló kwála ná mbúa e mɛndɛ́ yɔlɛ, ndé é ɓolánɛ́ pɛ́ níka mɛ́nɛ́. Lɛ́ tɛ́ ŋgoá mikóndo e mawúŋgea, lo makwála ná wêy í mɛndɛ́ ɓɛ́ eɓaɓadi. Nde e ɓolánɛ́ pɛ́ níka mɛ́nɛ́. A binyɔ́ ɓá mawɔndɔn, lo mawɛlɛ́ sɔ́-ntanɛ jɛ́nɛnɛ lá wásé na lá diɓoɓɛ lá mɔ́í. Nde nɛ́ ní ló sí masɔ́-ntanɛ nɔ́ nîn póndá e, nɛ́ ní ló sí mémbanɔ́ na binyɔ́ mɔ́ nɛ́ njé é tɛ́ŋgɛ́nɛ́ e, binyɔ́ na musíŋgeda ŋgɔ́ loma lá tɛ́ ó mbóa mwanedi. Nɔŋgɔ́ ndutu ó ŋgeá ná binyɔ́ na mɔ́ ló sáŋgilanɛɛ́. A sí yá ɓɛ́ á alánɛ́ wá ó ɓosó ɓá mukáisedi. Mukáisedi pɛ́ á ɓákɛ́ wá ó dya lá musáúsɛ́ ɓetɔm, na musáúsɛ́ ɓetɔm á kwésɛ́ wá ó ɓeboa. Na maláŋgwea wá ná o sí mabúsá ótên na tɛɛ ó ɓɔ́lɛ́ sáwa nátɛɛ na kápa ní súkán. Lukas dom la bepasi na belalo. Nde ó níponda mɛ́nɛ́, na ɗoŋgo béná ɓá tá ɓá wa ɓá láŋgwea mɔ́ ónyólá ɓá bato ɓá Galiléa. Béná Pilato á ɓónɔ́, a púlisánɛ́ mayá mábú na mabeya mábū. Na Yesu a la ɓɛ́ a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lomɔŋgɛlɛ ná ɓá bato ɓá Galiléa ɓá tá bato ɓá ɓobé búka bato ɓá Galiléa ɓɛ́sɛ̄ ónyólá ná ɓá kusí níka é, na makwálánɛ́ binyɔ́ ná kɛ́m. Nde ye tɛ́ ná lo sá tɛlɛ́ kɛ binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ lomɛndɛ́ ndé wɔ̄ níka mɛ́nɛ́. Tɔ dí ɗóm lá ɓato na lɔmbi ɓéná njoŋgo a Siloam é kwélédinɔ́, é ɓwá ɓaɓɔ́. Lomɔŋgɛlɛ ná ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ njɔma ɓobé búka bato ɓɛ́sɛ̄ ɓé ó Yerúsalɛm é, na makwálánɛ́ binyɔ́ ná kɛ́m. Nde ye tɛ́ ná lo sá tɛlɛ́ kɛ binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ lomɛndɛ́ ndé wɔ̄ níka mɛ́nɛ́. Nde a tá a tɔ pɔ́ mú muníá ná, Moto mɔɔ́ a tá a ɓɛ́nɛ́ bwelé ɓá jáŋgolo, bwéná bó tá bó ɗɛ́ɓɛ́ ó mǒndá máō má midíki má wány, na mɔ́ á pɔ̌ ó púlisɛ ɓepuma ótên, ndé a sí sɔi. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mupɔŋgɛ́ mǒndá ná, ‘Ombwá, mbúmîn mí lálo ná má pɔnɔ́ púlisɛ ɓepumá ó ɓôn ɓwelé ɓá jáŋgolo, ndé na sí sɔi.’ Kɛ́ mɔ́, ónyólá njé bó maɗánɔ́ minyáŋgádú tê-tê, na mɔ́ á la ɓɛ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, a sáŋgó e sɛ́lɛ́ pɛ́ tɛ́ mɔ́ mûn mbó, nátɛɛ ná pulá minyáŋgádú díŋgɛlɛ mɔ́, ná kómá pɛ́ dibunjé ótên, póndá pɔ́ bwéná bó yá ɓepumá ó mbúsá póndá, ndé é tití tɛ́ níka ó tátá kɛ́ mɔ́. A tá a léyɛ́ ó ndáɓo á ndoŋga mɛ́n pɔ́ ó búnyá ɓá wûmsɛ. Nde ombwá, muto mɔɔ́ a tá ótên, nu tá nú ɓɛ́nɛ́ mudí má diɓówa etúmá ɗóm lá mbú na lɔmbi. Nde a tá úmbamɛ, a sí taa wɛlɛ́ tɛ́sɛ nyólo ná sim. Yesu ɛ̂ nɔ́ mɔ́, na mɔ́ á ɓélɛ́ mɔ́, a kwálánɛ́ mɔ́ ná, A múto, o tɛ́m wonja na diɓóa lɔ́ŋgɔ. Na mɔ́ á nɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ó mɔ́ nyáō, na diɓókimɛ́nɛ́, a tɛ́sɛ́ nyólo ná sim, a sésá lóba. Nde mwade na ndáɓo á ndoŋga mɛ́n a tá a liŋga onyólá ná Yesu a ɓɔ́lísɛ diɓówa ó búnyá ɓá wúmsɛ. A álá ɓɛ́, a kwálánɛ́ dimuti ná, Minya mutoɓá mé ónyólá ɓolalé ɓoló. Binyɔ́ ya sɔ̂ ó mímínyá ná ló ɓɔ́lisa ɓɛ, nde sé tɔ ó búnyá ɓá wúmsɛ. Na sáŋgó á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, A moto a mawɔndɔn, mɔ́ nyányu tɛ́ a sí mawunjá nyaka ó, tɔ é sɛ láó ó diɓembá ó búnyá ɓá wúmsɛ, nde á alá nyɔ́sɛ mɔ́ madíɓá é. Nde nú nyéná nyé múna Abraham, nyéná Satan á kákinɔ́ ɗóm lá mbudîn na lɔmbi, a sáŋgamɛn wunjabɛ nîn ŋgata ó búnyá ɓá wúmsɛ é. Nípóndá á kwálinɔ́ níka, ɓasíŋgedi ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓwá isɔ̂n. Nde dimuti lɛ́sɛ̄ dí tá dí ɓwá nyɛŋgɛ onyólá ɓeboló ɓáō ɓé ndɛ́nɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓé ná á ɓolínɔ̄. Na mɔ́ á kwálá ná, Jane a lá lóba lé ndé bowá na njé e, na maláŋgísánɛ́ ndé mɔ́ njé e, jé ndé e byá ná mbóla kwa búma. Nyéná moto á nɔŋgínɔ́, á ɗɛ́ mɔ́ ó mǒndá máō, na mɔ́ é nyaka, é timbá ɓwelé, na lonɔ̌n lá mɔ́í ló já ó mikanjo máō. Na mɔ́ á kwálá pɛ́ ná, Njé ná maláŋgisanɛnɔ́ jane a lá lóba é, jé ndé e byá ná esásaŋgé e mapɔŋgɔnɛɛ́ ewolo. Yé ná múto á nɔŋgínɔ́, á puŋgwánɛ́ mɔ́ mamɛnɛ má mbúdú má mbasi má lálo, nátɛɛ mbɔ́ndɔ́ mwɛ́sɛ̄ mú wúlɛɛ́. Nde a tá a tómbá ótɛ́tɛ na mindi míndɛ́nɛ na mísadi, a léyɛ kɛ́ e lɔndɔ wala ó Yerusalɛm, nde moto mɔɔ́ a tá a ɓɛ́sɛ́ mɔ́ ná. A sáŋgó ngusu mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé í mǒŋgisa ɓɛɛ́ e. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ e mbɛ́ na líŋge ó muna mú sadi. Eɓánjá na maláŋgwea binyɔ́ ná jǐta ɓá mɛndɛ́ pulisɛ ó jǐŋgea ndé ɓá sí mɛndɛ́ wɛlɛ. Póndá sáŋgó á mbóa á tɛ́mnɔ́ á kwésɛ́ jɔmbɛ. Binyɔ́ ɓé ná le ó eɓóko, lo kumɔ́ tɛ́ jumba jɔmbɛ, ló kwálá ná, ‘Á sáŋgó, á sáŋgó, télɛ́ bisɔ́!’ A mɛndɛ́ jala ɓɛ́ binyɔ́ ná, na sí bí wúma ló wúnɔ. Wá ndé ló mɛ́ndɛnɔ́ kumwa kwála ná, Di ɗédi ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ, dí nyɔ́ pɛ́, o tá ó léá ó maŋgeá másu. Ndé a mɛndɛ́ jala ɓɛ́ ná, Na maláŋgwea binyɔ́ ná na sí bí wúma ló wúnɔ, á sumwɛ́ mbá ó ɓosó, á binyɔ́ ɓaɓolɛ́ ɓoɓé ɓɛ́sɛ̄. Ótên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́. Póndá ló mɛ́ndɛnɔ́ jɛ́nɛ́ Abraham na Isak na Yakob na batɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄ ó janea lá lóɓa, ndé binyɔ́ ló pimba ɓɛ́ wónɛ́. Ɓá mɛndɛ́ wá ó jedú na ó mbɛŋgɛ, ó póŋgó na ó mikóndo. Ɓá mɛndɛ́ ja ó téɓedi ó janea lá lóɓa. Ndé ombwá ɓásúkán ɓɔɔ́ ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓáɓosó, ɓáɓosó ɓɔɔ́ pɛ́ ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓasúkán. Onípóndá mɛ́nɛ́, ɗoŋgo lá Farisai ɓá tá ɓá pɔ, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Á sumwɛ́ wân wâ le, eɓánjá Erode a mapúlá ɓwá wá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ alá, láŋgwea ní mbaŋga njɔ̌ ná, Ombwá na mabúsísɛ́ midí má ɓoɓé, na maɓɔ́lísɛ́ mabóa wɛ́ŋgɛ̄ na kíɛlɛ, ndé ó búnyá bó lóndɛ́ milálo na maɗomsɛ, ndé náŋgámɛ́ n'ɗaŋgwa wɛ́ŋgɛ̄ na kíɛlɛ na abónɛ́ bó bupɛ́. Eɓánjá é sáŋgamɛ ná mutɔpeda mudí á wɔ́, é siɓɛ́ ó Yerúzalɛm. Á Yerúzalɛm, Yerúzalɛm, ní mábwɛ́ batɔpedi ɓá mudí, ní máŋgwɛɛ́ pɛ́ ɓá, ɓá malóma ɓɛɛ́ wá madále, ŋgedi íníŋgá nátánɔ́ nápúlá kɔtɛlɛ ɓána ɓɔ́ŋgɔ, ka náwú ɓá e mákɔtɛlɛnɔ́ ɓána ɓáō wásá mapupulan, ndé losémedi. Ombwá, ndáɓo ányúu e mɛndɛ́ díaɓɛlɛ binyɔ́ embámbá, ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná, lo sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ mbá, nátɛɛ póndá é pɔ, nyéná ló mɛ́ndɛnɔ́ kwála ná, Bónám ná nú nú mapɔ̌ ó dina lá sáŋgó. Lukas ɗóm lá bepasi na ɓénɛy. Ndé ní póndá a pɔínɔ̄ ó ndáɓo á wandedi a Farisai mɔɔ́, ó búnyá ɓá wúmsɛ, ó ɗáɗá, na ɓaɓɔ́ ɓá kumwá sɔmɔ mɔ́. Ndé ombwá, muɓóé mbimbi mɔɔ́ a tá ó ɓosó ɓáō. Na Yesu ala ɓɛ́, a kwálánɛ́ ɓabiyedi ɓá mbéndá na Farisai ná, Ye wonja ó ɓɔlisɛ diɓóa ó búnyá ɓá wúmsɛ ŋga e tití e? Nde ɓá tá ɓá janá pǐ na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mɔ́, á ɓɔ́lísɛ́ mɔ́, é esɛ́lɛ́ mɔ́ ala. Na mɔ́ á ala ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njá nyányu nyéná, nyaka ó tɔ é sɛ laó ekwédi tɛ́ ó ekúkúdú, a sí matɔtɔ́ mɔ́ diɓókimɛ́nɛ́ ó búnyá ɓá wúmsɛ é. Ndé ɓá sí ta ɓá wɛlɛ́ jala ɓɛ́ mɔ́ tɔ lambo. Ndé a tá a sɔyɛ́ ɓá ɓá ɓélá ɓɛ́ munía. Nípóndá ɛ́nɔ́ nɛ́nī ɓá tánɔ̄ ɓá pɔsɔ́ bejedí ɓá ɓosó, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, O ɓélá ɓɛtɛ́ na moto ó ndé maladi ɓá, o sí já ó bejedí ɓá ɓosó. É sí aɓɛ́ mɔ̌ nú búkí wá edúɓɛ́ pɛ́ a ɓélá ɓɛ́ na mɔ́, na núnú ɓélɛ́ binyɔ́ na mɔ́ á pɔ, á kwálánɛ́ wá ná, Ɓolá nún bejedí, na wá wâ lá na isɔ̂n ó já ó bejedí ɓé súkán. Ndé o ɓélá ɓɛtɛ́, a lá já ó bejedí ɓé súkán. Ye tɛ na nú nú ɓélɛ́ wá a pɔ́í, á kwálánɛ́ wá ná, Á dikɔ́m, o ndé á wôn, kɛ́ níka e mɛndɛ́ ɓɛ́ wá edúɓɛ́ ó ɓosó ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓé ó téɓedi mwembá na wá. Eɓánjá moto na moto nyá asɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, a mɛndɛ́ sibisa ɓɛ, ndé nú nú sibísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, a mɛndɛ́ jasa ɓɛ. A tá pɛ́ á kwálánɛ́ nú nú ɓélɛ́ mɔ́ ná, Obonsan tɛ bɛ̌n ɗá lá mwésé tɔ lé byamu. Osíbélɛ makɔ́ mɔ́ŋgɔ tɔ bona sɔ́ŋgɔ́ tɔ beyábɛ ɓɔ́ŋgɔ́ tɔ bato ɓá tete na mbóa ɓá mbwaŋ. E sí ábɛ́ ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá timbá ɓélɛ wá, ndé njé ó bolínɔ̄ é timbísabɛ́lɛ́ wá. Ndé obonsan tɛ́ ndémá ɓélɛ́ ɓatúedi na ɓá ɓeɓóki na ɓá mbóko na ɓá ndímá, ndé o mɛndɛ́ ɓɛ́ bonam. Eɓánjá ɓá tití ná ɓá wɛlɛ́ timbisɛlɛ wá, ndé níka e mɛndɛ́ timbisabɛlɛ wá ó bepumbwédi ɓá ɓá tɛ́m ná sim. Nde mɔ́ nú tánu jau tɛ́ ɓedi na mɔ́ á segínɔ́ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Bonam na nunu madɛ́ ɗá ó jania lá lóba. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Moto mɔɔ́ a tá yi pɛ́ ndémá dí ndɛ́nɛ a ɓélɛ́ ɓato jǐta. Ndé ó póndá ndémá, na mɔ́ á lómá mǔ táō ó kwálanɛ ɓá ɓá liáɓɛ́ ná, “Binyɔ́ yáá, eɓánjá mɛ́sɛ̄ má máɓɔ́lɛ bonsanɛ.” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ na dóedi wɔ́ ɓá kumwá swɛ́lɛ manyólo. Nyá bosó a kwálánɛ mɔ́ ná, “Na ndí mǒndá ndé náŋgamɛ́n ŋgwala jombwa mɔ̄. Són, lakísɛ mbá.” Nú pɛ́pɛ́ mɔ́ ná, “Na ndí maŋgóŋgá má nyaka mátánù na malá ó sɔŋ tanɛ ónyólá áō. Són, lakísɛ mbá.” Núnɛ́ pɛ́ mɔ́ ná, “Na tómbɛ́lɛ múto ónyólá níka na tití náh ná wɛlɛ́ pɔ.” Na nú mǔtú á timba á láŋgwea sáŋgó áō níka, na nú sáŋgó á mbóa á líŋga á kwálánɛ́ mǔ táō ná, “Wámsɛ́ wala ó mbóko na ó maŋgeá má mundi ó wánɛ ɓatúedi na ɓá ɓeɓóki na ɓá ndímá na ɓá mbóko.” Na nú mǔtú á kwála ná, “Á sáŋgó e ɓolân kaná wân édinɔ́ ndé epólo é ɓédi pɛ́tɛ́.” Na sáŋgó á kwálánɛ́ nú mǔtú ná, “Gúsá ó maŋgeá na ó kɔ́tɔ́ ó nyákisanɛ ɓaɓɔ́ ó jíŋgea ná ndáɓo ám é lónde.” Eɓánjá na maláŋgwea binyɔ́ ná tɔ mɔɔ́ nyá ɓá ɓato ɓá ɓéláɓɛ́ a sí mɛndɛ́ keka ɗálam. Ndé mamuti mándɛ́nɛ má tá mwembá má lɔndɔ na mɔ́, na mɔ́ á yɔ́mbɔ, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ye tɛ́ ná moto a mapɔ̌ na mbá ndé a si síŋgɛɛ́ sáŋgó na nyaŋgó na múto na ɓána na bona sáŋgó ɓá ɓomé na ɓá bíto, na loŋgɛ láō mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́, a tití ná á wɛlɛ́ ɓɛ́ mwǒkwedam. Núnú sí māɓambɛɛ́ mbásá áō, á bu pɛ́ mbá, a tití ná á wɛlɛ́ ɓɛ́ mwǒkwedam. Eɓánjá njá nyá nyú nyéná nú mapúlɛ́ lóŋgɛ̌ njoŋgo ndé a sisɛ́lɛ́ jau ásé, á dutíá musúsedi máō, ŋga a ɓɛ̂n njé é ɗoŋgámɛ́n ó ɓɔ́lɛ mɔ́ e. E sí ábɛ́ a máɓɔ́lɛ tɛ́ bóka eyo táō, a si wɛlɛ́ pɛ́ ɓɔ́lɛ mɔ́. Na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá mɛ́nɛ̌ níka ɓá kumwá yɔyɛ mɔ́, ɓá ná, “Nú moto a ɓoté dilóŋga ndé a sí wɛlɩ ɓɔ́lɛ.” Tɔ njíka kíŋɛ ní málɛ̌ jananɛ̌ kíŋɛ ní pɛ́pɛ̄ bilá, ndé e sisɛ́lɛ́ jau ásé, ó dutia myano ná ŋga na ɗóm lá lokólí nyéná é wɛlɛ́ wala ɗoŋgamɛnɛ nú nú mapɔ̌ jananɛ̌ mɔ́ na mwǎ ɓá mwá lokólí e. E tití tɛ́ níka kɛ́ e malómá mwɛndi kɛ́ núnɛ́ a díá etûm ó sɔ́sɔmɛ ónyólá musaŋgo. Ónyólá níka tɔ njá nyá nyú nú sí mɛ́sɛ̄ lɛ́ mɛ́sɛ̄ á ɓɛ̂nɔ́ a tití ná á wɛlɛ́ ɓɛ́ mwǒkwedam. Wáŋga yé ndé lambo lá ɓwǎm̀, nde yé tɛ́ ná wáŋga í ɓɔ́lɔ̂n gínyá áō, ɓá matimbísɛ́ pɛ́ nyɛŋgɛ láō na njé e. Í sí maɗɔlɔ́ pɛ́ ónyólá mǒndá tɔ ónyólá dikundu. Ɓá mapimbá ndé mɔ́ wónɛ́. Núnú ɓɛ̂n matôy ó seŋga, á seŋge. Lukas ɗóm lá bepasɛ na betanu. Ndé ɓakɔ́tɛ́di na ɓá ɓomé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá pɔ̄ na mɔ́ ó seŋganɛ mɔ́. Na Farisai na ɓabíedi ɓá kálata lóɓa ɓá tɔpɔ́ minyúnyuŋgú, ɓá kwálá ná, “Nú a makasá ɓá ɓomé, a maɗá pɛ́ na ɓaɓɔ́.” Na mɔ́ á sɔyɛ́ ɓaɓɔ́ mú muníá ná, Njíka moto ó tete na nyú, nyéná a ɓɛ̂n tɛ́ eɓwéá míɗɔŋgi ndé mɔ̌ mú pimbea. A si madíá mú dibwá na dibwá ó eyáŋ, a lábia mú mupimbédí nátɛɛ a sɔ̌ mɔ́ e. Nde a sɔí tɛ́ mɔ́, a manɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó makata máō na munyɛŋgɛ, a lá ó mbóa. A ɓélɛ́ makɔ́ máō na ɓato ɓá tete na mbóa, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, ‘Bwánɛ́ mbá munyɛŋgɛ eɓánjá na sɔí mú ɗɔŋgi mwâm mú pimbédí.’ Na maláŋgwea binyɔ́, náníka ndé munyɛŋgɛ mú mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ ó mɔ́í ónyólá moto a ɓoɓé mɔɔ́ nú mǎtɛlɛ́, búka ónyólá mú dibwá na dibwá má ɓá tɛ́m ná sim ɓéná játɛlɛ́ dí sí mapúlá ónyólá ɓo. Tɔ, njíka múto nyéná a ɓɛ̂n tɛ́ ɗôm lá drakma. Ndé drakma pɔ́ é pimbea, a sí mamɔtɛ́lɛ́ etrúkán, á papá ndáɓo, á wasá ɓwǎmɓwam nátɛɛ á sɔ̌ mɔ́ e. Ndé a sɔí tɛ́ mɔ́, á ɓélɛ́ makɔ́ máō na bíto ɓá tete na mbóa, á kwálá ná, ‘Bwánɛ́ mbá munyɛŋgɛ eɓánjá na sɔí drakma nyéná ní tá ní pimbeá mbá.’ Na maláŋgwea binyɔ́, naníka ndé munyɛŋgɛ mú mabɛ́nɔ ó ɓosó ɓá aŋgɛl a lóɓa ónyólá moto a ɓoɓé mɔɔ́ nú mǎtɛlɛ́. Na mɔ́ á kwálá ná, moto mɔɔ́ a tá a ɓɛ́nɛ́ ɓána ɓá ɓomé ɓá ɓá. Na nyá mǔtú á kwálánɛ́ sáŋgó ná, ‘Ate, ɓolá mbá lá m'ɗoŋgo lá ɓéma, léná dí makɔ́ yɛmbá.’ Na mɔ́ á ɓánɛ́ ɓaɓɔ́ saŋgó. Ndé ómbúsá ŋgusa míá, na nyá mǔtú á kɔtɛ́lɛ́ mɛ́sɛ̄, a lá ó ekombo étûm, ó tê ndé á nyámsɛnɔ́ ɓéma ɓáō na loŋgɛ́ lá mbamba. Ní póndá á ɓɔ́lɛ́nɔ́ ɓolanɛ mɛ́sɛ̄ na njai ní ndɛ́nɛ é kɔ́ ó yékombo, na mɔ́ á kumwá taka. Na mɔ́ ála, á ɓátɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na moto mɔɔ́ nyá yékombo, na mɔ́ á lómá mɔ́ ó eyídí áō, ó táta ŋgoá. Nde a tá a púlá júlisɛ dibum láō na byopo ɓé ná ŋgoá í tánɔ̄ í ɗá, ndé tɔ moto a sí ta á ɓolá mɔ́. Ndé téténe e tá nyúmbá mɔ́, na mɔ́ á kwálá ná, ɓaɓoledi ɓá tetɛ́ ɓá níŋgá ɓá mabúkeɛɛ́ ɗá, ndé mbá na wɔ́ na njai wánē, na mǎsumwɛ́, na malá ómbóá tetɛ́. Na me ndɛ́ kwálanɛ mɔ́ ná, ‘Ate, na ɓolí ɓoɓé liŋgisɛ mɔ́í na liŋgisɛ wa, na sí ɗoŋgamɛn ó ɓélabɛ pɛ́ múná ŋgɔ́, timbísɛ mbá ka mɔɔ́ nyá ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ̄.’ Na mɔ́ á sumwɛ́, á lá ómbóá saŋgó. Nde kɛ́ a díá etûm wónɛ́, na sáŋgó ɛ́nɛ́ mɔ́, á ɓwá ndedí, á nyá mǐlá, á sokánɛ́ mɔ́, á sópá mɔ́. Na múna á kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Ate, na ɓolí ɓoɓé liŋgisɛ mɔ́í na liŋgisɛ wa, na sí ɗoŋgamɛn ó ɓélabɛ pɛ́ múná ŋgɔ́.’ Ndé sáŋgó a kwálá ndé ɓawútú ɓáō ná, ‘Binyɔ́ wáná mbɔ́tí ní búkí yɛ́sɛ̄ ɗɔlɔ ló ɓɔ́tisɛ mɔ́. Sóŋgɛ́ yɔndɔ́ ó diá láō na ɓetámbí ó myěndé máō. Wáná pɛ́ yé sɔmbá nyaka yá diwɔ́ŋgí ló ɓwé mɔ́. E sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí ɗé dí ɓwé munyɛŋgɛ. Eɓánjá nú múnam a tá a wɔ́ ndé a timbí ɓɛ́ loŋgɛ́, a tá a pimbea ndé a diá ɓɛ na ɓaɓɔ́ ɓá kumwá ɓwá munyɛŋgɛ. Ndé múna ó nyá mutúdu a tá ó eyídí. Ní póndá á wúnɔ́, á pɔínɔ̄ ɓɛɓɛ na ndáɓo, na mɔ́ á seŋgá madói má ŋgoso na sála ŋgɔmɔ. Na mɔ́ á ɓélɛ́ mǔtú mɔɔ́, á ɓáísɛ́ mɔ́ njéé na. Na mɔ́ á labɛ́ mɔ́ ná, ‘Múna nyɔŋgɔ́ a wú ndé sɔ́ŋgɔ́ a ɓó yé sɔmbá nyaka yá diwɔ́ŋgí, eɓánjá a kusí mɔ́ na jalá ɓwǎm̀.’ Na mɔ́ á liŋga, a sí púlé jíŋgea, ndé sáŋgó a tá a búsa, á sɔ́sɔ́mɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á labɛ́, á kwálánɛ́ sáŋgó ná, ‘Ombwá, dí njítá lá mbú ná maɓoleanɔ́ wá, na sí bulɛlɛ mbéndáŋgɔ tɔ pɔ́, ndé o sí ɓoli mbá tɔ mbódi pɔ́ ná ná ɓwé munyɛŋgɛ na makɔ́ mám.’ Ndé nú múná ŋgɔ́ nú ɗédí ɓémá ɓɔ́ŋgɔ̄ na bíto ɓá mbamba á pɔínɔ̄ na wǎ ó ɓwéá mɔ́ yé sɔmbá nyaka yá diwɔ́ŋgí. Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, ‘Á múnam, wǎ wena mbá póndá yɛ́sɛ̄, mambo má mɛ́sɛ̄ mé ndé mɔ́ŋgɔ̄. Ndé é tá é pulá ná dí bwé munyɛŋgɛ na ɓɛ́ mutam. Eɓánjá nú múná nyɔŋgɔ́ a tá a wɔ́ ndé a timbí ɓɛ́ loŋgɛ́, a tá a pimbea ndé a diá ɓɛ.’” Lukas ɗom lá bepase na mutoba. Nde a tá a kwálánɛ́ bokwedi báō ná, Mbwaŋ má moto mɔɔ́ mú tá mú ɓɛ́nɛ́ muboledi nyéná ɓá tánɔ̄ ɓá láŋgwea mɔ́ ná a manyámsɛ́ ɓéma ɓáō. Na mɔ́ á ɓélɛ́ mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Dîn náseŋgínɔ̄ ónyólá ŋgɔ́ lé ndé nɛ́ e? Ɓolá ɓoláŋgí ó nyóla eɓolá ŋgɔ́, eɓánjá o tití pɛ́ ná ó ɓɛ́ muboled'am. Na nú muboledi á kwálá na mɔ́ mɛ́nɛ́ ná, Na mabwanɛ́, ka násáŋgwâm á māsumanɔ́ mbá ó eboló e, ebolá mǒndá e, na sí ɓɛ̂n ŋgudi. Jakwa njakó e, na mabwá isɔ̂n. Na bínjé ná māɓolanɔ́ ná na sumá ɓɛtɛ́ ó eboló bato ɓá tá tá kasa mbá ó mambóa mábū. Na mɔ́ á ɓélɛ́ mɔɔ́ na mɔɔ́ nyá bato ɓéná ɓá lédí sáŋgó áō bewú. Á kwálánɛ́ nyá ɓosó ná, Wǎ lédi sáŋgó ám e wú nɛ́? Na mɔ́ á ála ɓɛ́ ná, Eɓwéá mamɛnɛ, má múla. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Nɔŋgɔ́ kálata ŋgó nyé wú, ja wásē, ó wámsɛ tila mwatánù. Na mɔ́ á kwálánɛ́ pɛ́ núnɛ́ ná, Wa pɛ́ wǎ lédi e wú nɛ́ e? Na mɔ́ á ála ɓɛ́ ná, Eɓwéá mamɛnɛ má mbasi. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Nɔŋgɔ́ kálata ŋgó nyé wú, ó tile múlɔmbi. Ndé sáŋgó a tá a sésá muboledi nú tití mbálɛ ónyólá ná a ɓolí jǎŋgwa. Eɓánjá ɓáná ɓá nîn wásē ɓé jǎŋgwa ó nyɔŋɔ na bú búka ɓáná ɓá mwɛ̌nɛn. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná wekɛá binyɔ́ mɛ́nɛ́ makɔ́m toŋgoya na ɓéma ɓá wásē ɓé sí tɛ́m ná sim, na yétɛ ná ɓé ɓɔ́i tɛ́, ɓá nɔŋgɔ́ binyɔ́ ó minɔkɔ má bwindea. Nú nyé mbálɛ ó lambo dísadi-sadi e pɛ́ mbálɛ ó díndɛ́nɛ. Nú nú sí tɛ́m na sim ó lambo dísadi-sadi, a sí tɛ́m pɛ́ tɔ ná sim ó díndɛ́nɛ. Yé sɔtɛ́ ná losita mbálɛ ó ɓéma ɓá wásē ɓé sí tɛ́m ná sim, njá nú mɛndɛ́ lakisa nɛ̌ binyɔ́ ɓéma ɓá mbálɛ é. Yétɛ́ ná losita mbálɛ ó mambo má nú pɛ́pɛ̄, njá nú mɛndɛ́ ɓolɛɛ́ binyɔ́ mányú e. Mutú tɔ mɔɔ́ a tití ná a ɓoliá ɓasáŋgó ɓá ɓā, e ɓɛ́tɛ́ ná a masíŋgɛɛ́ mɔɔ́, a tɔndɔ nunɛ, tɔ a matiŋgámɛ́ na mɔɔ́, a yaŋá núnɛ́. Lo tití ná ló ɓoliá lóɓa ndé ló ɓoliá pɛ́ ɓéma ɓá wásē. Nde Farisai ɓéná ɓá tá ɓá tɔ́ndɔ́ mɔní, ɓá tá ɓá seŋga mân mɛ́sɛ́ na ɓaɓɔ́ ɓá yɔyɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ lo maliɛ́lɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ka ɓá tɛ́m ná sim ó ɓosó ɓá ɓato, ndé lóɓa bí milémá mányu. Eɓánjá dí jásam ó ɓosó ɓá ɓato lé ndé nyakaka ó ɓosó ɓá lóɓa. Mbéndá na ɓatɔpedi ɓá mudí bíndí nátɛna na póndá Yoane. Ɓoteaní póndá ndé jania lá lóɓa dí láŋgwá ɓɛnɔ́, ndé moto tɛ́ a míŋgíá ndé ótên na ŋgínya. E ɓɔbí na mɔ́í na wásé tómba, búka tɔti diwɔ́ já súmwɛ́ ó mbéndá. Tɔ njá nú mésɛlɛɛ́ múnja áō, ndé á ɓá nú pɛ́pɛ̄, a wítɛ́ ndé musonjé. Nú pɛ́ nú mabá nú nyé esáɓɛ́lɛ́ na mumá áō, a wítɛ́ ndé musonjé. Mbwaŋ má moto mɔɔ́ mú tá, a tá a ɓɔ́tɔ́ mbɔ́tí ní mólɛɛ́ nyá tíki na mbɔ́ má ɓwǎm̀, a tá á já na munam, á ɓɛ́ pɛ́ munyɛŋgɛ búnyá tɛ́. Ndé mutúedi mɔɔ́ pɛ́ a tá, dína láō ná Lázaro, a tá a naŋga ó jɔmbɛ láō, á lóndá na pólá. A tá á púlá júlisɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ na mbúdú mí tá mí kɔ́ ó téɓeɗa mbwaŋ má moto. Ndé mbɔ́ í tá í pɔ, í nyáŋgwa póláō. Ndé mutúedi a tá á wɔ́, na mɔ́ á ɓambá ɓɛ́ na áŋgɛl ó ɓwaŋgá ɓá Abraham. Ndé mbwaŋ má moto pɛ́ mú wédi, mú pulaɓɛ. Ndé ó mundi mákwédí, kɛ́ a ní taká, na mɔ́ á mamá mísɔ máō, ɛ́nɛ́ Abraham e túm wó nɛ́ na Lázaro ó ɓwaŋgá ɓáō. Na mɔ́ á tɛ́ muséá, á kwála ná, Á tetɛ́ Abraham, bwéá mbá ndedí, ó lóme Lázaro ná á dubisɛ sásáo nyá moné ó madíɓá, á lɔkɔmɛyɛ e yé mám, eɓánjá na mataká ɓwambí ó mín mí sɔnji mawea. Na Abraham á kwálá ná, Amúna, ɔŋgɛlɛ ná o ɓɔ́lɛ́ kusa mɔ́ŋgɔ́ mambo má ɓwǎm̀ ó póndá ŋgɔ́ nyá loŋgɛ́, Lázaro pɛ́ mambo má ɓoɓé. Nde tatân mɔ́ a malɔkɔ́ ɓɛ́ wân, ndé wǎ o mataka. Múka níka, musí má mwá njiɓa mwé ó téte na bisɔ́ na binyɔ́, Ná ɓá ɓe won ɓá mapulá tɛ́ kata ó pɔ na binyɔ́, ɓá sí wɛlɛ́, tɔ ɓá ɓe wo pɛ́ ɓá sí wɛlɛ́ kata ó pɔ na bisɔ́. Na mɔ́ á kwálá ná, Na sɔsɔ mɛ́ di sɔ wá, á te, ná ó lómɛ mɔ́ ó ndáɓo á te tɛ́. Ebanjá na ɓɛ̂n bo na sáŋgó ɓá tánu, á ɓole ɓaɓɔ́ mbóŋga í wíyɛ́, ná ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá sí ábɛ́ ɓá pɔ ó wâ wúma á takisɛ. Ndé Abraham a timbísɛ lɛ ndé ná, ‘Ɓá ɓɛ̂n Móse na ɓatɔpedi ɓá mudi, ɓá seŋganɛ ɓaɓɔ́.’ Na mɔ́ á kwálá ná, ‘Kɛ́m, á tɛ́ tɛ́ Abraham, ndé mɔ̌ núwu ó ɓedímo a pɔí tɛ́ na ɓaɓɔ́, kɛ́ ɓá mɛndɛ́ játɛ lɛ́.’ Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Ɓá sí seŋgan tɛ́ Móse na ɓatɔpedi ɓá mudi, kɛ́ ɓá tití pɛ́ tɔ ná ɓá túkwábɛ́ jɔŋgɛlɛ yé tɛ́ ná mɔ̌ núwu ó ɓedímo a pumbó.’” Lukas ɗom lá ɓepasi na samba. Ndé a tá a kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, Ye ndé lambo dí sí mawɛlɛ́ ɓolanɛ ná malámbí má tití ná má ɓɛ́. Nde mbé wá nyólo na núnyɛ́ ná toŋgoya na mɔ́ ndé má mawánɔ. E wusá ɗɔlɔnɛ mɔ́ ná a ɗále lá ŋsáŋ dí tiŋgabɛ mɔ́ ó nyíŋgó ndé á pimba ɓɛ ó múnja búka ná a mabɛ́ mɔɔ́ nyá ban ɓá sadi lambi. Aŋgamɛyɛ́ ónyólá nyú mɔ́ mɛ́nɛ́. Múna sɔŋgɔ́ a wusí tɛ́, ɗómíá mɔ́. Oómbwɛ́ tɛ́, lakísɛ́ mɔ́. A wusân tɛ́ wǎ ŋgedi sǎmbá ó búnyá, ndé á pɔ́ pɛ́ na wǎ ŋgedi sǎmbá, á kwálá ná, N'oómbwɛ́, lakísɛ́ mɔ́. Na ɓá mulóló má ɓá kwálánɛ́ sáŋgó ná, Ɓá teya bisɔ́ jémeya. Na sáŋgó á kwálá ná, Lobɛ́n tɛ́ jémea ka mbólo a kwa búma, kɛ́ le ná ló kwálánɛ́ bôn bwí ɓá ná, Dúɓwɛ́ ó ɗɛ́ɓɛ̀ ó múnja, ndé bó maseŋgánɛ́ binyɔ́. Ndé njá nyányú nyé ná a ɓɛ̂n tɛ́ mǔtú nú maséyɛɛ́ mɔ́ eɓoló tɔ tátea mɔ́ byémbé, nú mákwálanɛɛ́ mɔ́, póndá á máwánɔ́ ó eyídí ná, Wǎmsɛ́ ya ó je ó téɓedi é, o sí makwálánɛ́ ndé mɔ́ ná, Bǒnsánɛ́ mbá lambo lá ɗá, Bomeya eduáŋgɔ ó ɓolemba ná tɛ́ɛ ná ɓɔ́lɛ́ ɗá na nyɔ́. Ɗeŋgɛ wa pɛ́ o maɗá na nyɔ́ e. Ŋga á sóme sɔ́ nú mǔtú, ebanjá a ɓolí mambo má náɓɛ́lɛ́ mɔ́ e. Binyɔ́ pɛ́ yé tá ná lo ɓolí mambo mɛ́sɛ̄ méná má náɓɛ́lɛ́ binyɔ́. Kwálá ná, je ndé téta ɓawútú, njé jáŋgamɛ̂nɔ́ ɓola ndé dí ɓolínɔ. Ndé nípóndá a tánɔ́ ala ó Yerusalɛm, na mɔ́ á tɔ́mbá ó tɛ́tɛ na Samaria na Galiléya. Ndé iŋgédinɔ́ ó mundi mɔ́, na ɗóm lá ɓato ɓá mulɔŋgɔ́ ɓá pɔ ɗoŋgamɛnɛ mɔ́, ɓa tɛ́mɛ́ etûm. Ɓá asɛ́ maɗói, ɓá kwálá ná, “A Yesu sáŋgó, we ya bisɔ́ ndedí!” Ndé ɛ̂ nɔ́ ɓaɓɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Aláleyɛlɛ binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó mbóa prisi. Nde kɛ́ ɓé ó wala na ɓaɓɔ́ ɓá sáŋga. Mɔɔ́ nyábu ɛ̂ nɔ́ ná a ɓɔ́lɛ́, na mɔ́ á timbá ó mbúsa. A sésá lóba na ɗói já sám, a nuŋgámɛ́ wásē ó myěndé máō, a sóma mɔ́. Nde a tá ndé moto a Samaria, na Yesu ala ɓɛ́ á kwálá ná, Sé tɔ ɗôm ndé dí sáŋgísá ɓɛ́ e, ndé dibuá lé owɛ́ e, tɔ mɔ̌ a sɛ́nɛn nú timbí ó mbúsa ó ɓola lóba edúɓé, kɛ́ nú mwɛ̌n e. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Tɛ́mɛ́ wáalé, jemea lɔ́ŋgɔ́ jóŋgísɛ wá. Nípóndá ó wá ɓɛ́lɛnɔ́ na Farisai ná, Njíka póndá jania lá lóba dí mapɔnɔ́ e. Na mɔ́ á la ɓɛ́, á kwálá ná, Jania lá lóba dí sí mapɔí nyay ní mɛ́nɛnɛ́ na mísɔ. Ɓá sí mɛndɛ́ kwála ná, Mɔ́ dín, tɔ ná, Mɔ́ dínɛ́. Ebanjá ombwá jania lá lóba jé binyɔ́ ó téten. Ndé a tá a kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, Mí nyá mí mɛndɛ́ pɔ méná ló mɛ́ndɛnɔ́ púla ná lɛ́nɛ búnyá ɓɔɔ́ ɓá múná moto ndé lo sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ. Ɓá mɛndɛ́ kwálanɛ binyɔ́ ná, Ombwá, e wân! Ombwá, e wónɛ́! Lo sáa lá, lo sí bu pɛ́. Ebanjá kaná mɔtɛ-mɔtɛ é māɓɛ́nɔ́ e mɔtú mɛ́yɛ tɛ́, é panyá ó sula mɔ́ índi wɔ́, nátɛ na dínɛ́. Nika nde muna moto á mɛndɛ́nɔ́ ɓɛ́ ó bunya báō, nde a ŋgamɛ́n sɛlɛ taka jǐta na a kelabɛlɛ na nîn nyɔŋɔ. Nde a ŋgamɛ́n sɛlɛ taka jǐta na a kelabɛ na nîn nyɔŋɔ. Nde kaná é tánɔ́ ó minyá má Noa, níka mɛ́nɛ́ ndé é mɛndɛ́nɔ́ pɛ́ ɓɛ́ ó minyá má múna moto. Ɓá tá ɓá ɗá, ɓá nyɔ́, ɓá ɓá, ɓá ɓoláɓɛ́ ó dibá nátɛna búnyá Noa íyíŋgédinɔ́ ó elimbí, na mpupé má dibúmbé mú pɔ mú ɓɔ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ diboma. E mɛndɛ́ pɛ́ ndé ɓolanɛ kaná é tánɔ́ ó minyá má Lɔt. Ɓá tá ɓá ɗá, ɓá nyɔ́, ɓá anda, ɓá andisɛ, ɓá sá, ɓá lóŋga. Nde búnyá Lɔt á asúmwɛ́nɔ́ ó Sodom, wéá na sɔlfa ɓá wú ómɔ́ny ɓá búmbísɛ́ ɓɛ́sɛ̄. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ ndé é mɛndɛ́nɔ́ ɓɛ́ búnyá múna moto á mabísabɛnɔ́. Ó bó búnyá, núnú mɛ́ndɛ́ ɓɛ́ ómɔ́ny á munyuá, mambo máō pɛ́ ó ndáɓo, a sí sí ɓá wásé ó nɔŋgɔ mɔ́. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ núnyé ó mǒndá, a sí timbá ó mbúsa. Ɔŋgɛ́lɛ́ múnja Lɔt, tɔ njá nú mapulisɛɛ́ ó suŋga loŋgɛ́ láō, a maɓɔ́lɔ́nɛ́ mɔ́. Nde tɔ njá nú maɓɔ́lɔnɛɛ́ mɔ́, a makómbɛ́ mɔ́. Na maláŋgwea binyɔ́ ná, ó bó bulú, bato bábá ɓá mɛndɛ́ naŋga ó nɔŋgɔ diwɔ́, mɔɔ́ a manɔŋgɔbɛ, núnɛ́ e sabɛlɛ. Bíto bábá ɓá mɛndɛ́ siambasi mwembá, mɔɔ́ a manɔŋgɔbɛ, núnɛ́ e sabɛlɛ. Bato bábá ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ó mǒndá mɔɔ́, mɔɔ́ a manɔŋgɔbɛ, núnɛ́ e sabɛlɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá laɓɛ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, «A saŋgó, ó wɛ́ ní e?» Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Wúma mbimba mwénɔ̄, ótên ndé mbela í mākɔtɔmɛnɔ́.» Lukas, ɗóm lá bepasi na lɔmbi. Ata a sɔyɛ́ ɓaɓɔ́ muníá, ó liɛ́ ɓaɓɔ́ ná ɓá ŋgámɛ́n kánɛ póndá yɛ́sɛ̄, ɓá sí wɔlɔ́, mɔ́ ná, Mukaisedi mɔɔ́ a tá ó mundi mɔɔ́, nú sí ta nú bwá lóba ɓɔ́ŋgɔ́, a si dúbɛ́ pɛ́ tɔ moto. Nde mukúsa má muto mɔɔ́ mú tá ó mú mundi, mú tá mú pɔ́ na mɔ́, mú kwálá ná, “Sunga mbá ó diá lá moto nyéná bisɔ́ na mɔ́ dibɛ̂n ɓwambo.” Nde a sí ta e myá etúmá póndá. Ómbúsá níka na mɔ́ á kwálá na mɔ́mɛ́nɛ́ ná, “Tɔ ná ná sí mábwánɔ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́, na si dúbɛ́ pɛ́ tɔ moto, na masungá tɛ́ mú mukúsa, eɓánjá mú matakísɛ́ mbá, mú síábɛ́ mú pɔ ó súkán, mú ɗɔ́mɔ́ mbá ó ɓosó.” Na saŋgó á kwálá ná, Binyɔ́ seŋgá tɛ́ njé mukaisedi nú sí tɛ́m ná sim á kwálinɔ́. Nde lóba a tití ná á suŋgá bápɔsɔ́ ɓɛ́ ɓáō ɓéná ɓá méanɛɛ́ mɔ́ mwésé na bulu. E náá í ndéá ónyólá búe, na maláŋgwea binyɔ́ ná a mɛndɛ́ wámsɛ suŋga ɓaɓɔ́. Nde múna moto a pɔí tɛ́, a mɛndɛ́ sɔ́ jemea ó wásē e. Nde a tá tɔ pɔ́ mú muníá, onyólá ɓato ɓɔɔ́ ɓéná ɓá tá mbáki ná ɓá tɛ́m ná sim. Ndé ɓá yaŋga ɓánɛ́, mɔ́ ná, Bato bábá ɓá tá ɓondéá ó tempɛl ó kanɛ. Mɔɔ́ a tá moto a Farisai, núnɛ́ pɛ́ mukɔtedi. Moto a Farisai a tá a tɛ́mɛ, á kánɛ́ na mɔ́mɛ́nɛ́ ná, “A lóba, na sɔ̂m wáá ná na tití ka ɓánɛ́ ɓato. Bato ɓá ndumbán, ɓá sí tɛ́m ná sim, ɓá musonjé, tɔ ka nun mukɔtedi. Mbá na makándánɛ́ ɗá wóki tɛ́ ŋgedi í ɓá, na masaŋgá ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm njaŋgí ó mɛ́sɛ́ ná makusanɔ́.” Nde mukɔtedi a tá a tɛ́mɛ́ etôm, a si púlé tɔ mama mísɔ ómɔ́ny, umba ndé diá ó ɓwaŋgá, a kwála ná, “A lóba, bwéá mbá moto a ɓoɓé ndedi.” Na maláŋgwea binyɔ́ ná, nun a sibí ó mbóa áō ka nú tɛ́sɛ́ ɓɛ́ ná sim búka núnɛ́. Eɓánjá moto na moto nyá asɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, a mɛndɛ́ sibisabɛ. Nde nú nú sibísɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, a mɛndɛ́ jasabɛ. Ɓatá pɛ́ ɓá wáníá mɔ́ myɛ́ŋgɛ́ má ɓána, ná tá pɛ́ ɓaɓɔ́. Nde ɓókwedi ɓɛ̂ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá ɗómíá ɓaɓɔ́. Nde Yesu a tá a ɓélé ɓaɓɔ́, á kwálá ná, E sɛ́lɛ́ ɓána ɓá sadi ɓá yenambá, losí ɓá ŋgánɛ́ ɓaɓɔ́. Eɓánjá janea lá lóba jé ndé ónyólá ɓá ɓe ka ɓaɓɔ́. Na mbálɛ na malangwi á binyɔ́ náh tɔ njá nú sí makasɛɛ́ janea lá lóba ka muna nú sadi a sí mɛndɛ́ jíŋgia ótên. Nde mwanedi mɔɔ́ a tá u wɛlɛ mɔ́ ná, “A muléda bwâm, nje ná ŋgá mɛ̂n nɔ́ ɓola ndé nákusá loŋgɛ lá bwindea é?” Na Yesu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Njé ó maɓélɛnɔ́ mbá ná nyá bwǎm é? Tɔ mɔɔ́ a tití bwǎm, búka tɛ́ lóba mɔ́mɛ́nɛ́. O bí mbéndá ná o sí wítɛ́m sonje, o sí ɓwá, o sí íɓá, o sí tɛ́mɛ́ mbóŋga lóbaŋgó, dúɓɛ́ sɔ́ŋgɔ́ na nyɔŋgɔ.” Na mɔ́ á kwálá ná, “Na nɛŋgɛ́ man mɛ́sɛ̄ nátɛɛ na muútú.” Yesu á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Lambo diwɔ́ dí díá dí mapúlá wá, andísɛ́ mɛ́sɛ̄ óɓɛ́nɔ́, wá banɛ mɔ́ batúedi, ndé o mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ diwuta ómɔ́ny, ndé ó ye ó bupɛ mbá.” Ndé á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á ɓwá ndutu ɓwambí. Eɓánjá a tá mbwaŋ ɓwambí. Nde Yesu ɛ̂nɔ́ mɔ́, na mɔ́ á kwálá ná, “Yámbi ndé na ɓá mbwaŋ ó jíŋgia ó janea lá lóba nɛ́ e? Eɓánjá é ɓɔbí na kamɛl ó jíŋgia ó dipɔndí lá ndɔndɔki. Búka mbwaŋ ó jíŋgia ó janea lá lóba.” Na ɓá ɓená ɓá tá ɓá seŋgá níka, ɓá kwálá ná, “Njá sɔ e ná óŋgisa ɓɛ́ é?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Njé é mɛ́mbɛlɛ́ ɓato é sí mɛ́mbɛlɛ́ lóba.” Na Pétro á kwálá ná, “Ombwá, bisɔ́ di dî mambo mɛ́sɛ̄, dí bupɛ́ wá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na mbálɛ na malangwi á binyɔ́ náh tɔ mɔɔ́ a tití nú dí mbóa tɔ mútu tɔ bona sáŋgó tɔ sáŋgó na nyaŋgó tɔ ɓána ónyólá janea lá lóba. Nyéná nú sí mákusɛɛ́ jǐta búka níka ónín póndá tatan, ndé ónínɛ́ póndá ní mɛ́ndɛ́ pɔ̌ pɛ́ loŋgɛ lá bwindea.” Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɗôŋ na ɓá ɓá ó mbásān, a kwálánɛ́ ɓáɓɔ́ ná, “Ombwá, di mondéá ó Yerúsalɛm, ndé mambo mɛ́sɛ̄ batopedi ɓá mudî ɓá tilínɔ́ ónyólá múná moto má mɛndɛ́ lónda. Eɓánjá a mɛndɛ́ ɓáka ɓɛ ó maá má ɓásíbí, ɓá mɛndɛ́ yɔyɛ mɔ́ na lóa mɔ́ na tɔ́ mɔ́ malɔ́di, ɓá mɛndɛ́ dípa mɔ́ lonyanyo, ɓá ɓwá mɔ́. Ndé ó búnyá bólóndɛ́ milálo, a mɛndɛ́ pumbwa.” Ndé ɓá sí ta ɓá sɔ́ntánɛ́ tɔ lambo onyólá man mɛ́sɛ̄. Yé yala é tá ɓaɓɔ́ mwítítí. Ɓa sí ta ɓá wɛlɛ́ kwɛ jándá lá ɓóɓwambo. Nde ní póndá sí sédi nɔ́ ɓɛɓɛ na Yeriko, moto a nibá mɔɔ́ a tá a já ó ŋgeá ó jakoa. Nde á seŋgínɔ́ dimuti dí matómba, na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ njéyé. Na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwea mɔ́ ná Yesu nyá Nazarɛt ndé á matómbɛ́. Na mɔ́ á tɛ́ musia ná, “A Yesu, muna David, wéamba ndédi!” Nde ɓá ɓená ɓá tá ɓá ɗaŋgwá ó ɓosó, ɓá tá ɓá ɗómíá mɔ́ ná á jɛná pí. Na mɔ́ á ɓeŋgá ndé tɛ́ ómɔ́ny ná, “A muna David, wéamba ndédi!” Na Yesu a tɛ́mɛ, á nyá ná ɓá wánee mɔ́ mɔ́. Nde á pwɛ́ ɓɛɓɛ, na mɔ́ úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Njé ó mapúlanɔ́ ná ná ɓole wá e?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “A sáŋgó ná nɛ́nɛ!” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɛnɛ́, jemea lɔ́ŋgɔ́ jóŋgísɛ wá.” Na mɔ́ ɛ́nɛ́ di ɓókimɛ́nɛ́, á bupɛ́ mɔ́, á pandísɛ́ lóɓa. Nde dimuti lɛ́sɛ́ jɛ́nɔ́ níka, na mɔ́ dí sésá lóɓa. Lukas, ɗôm lá bepasi na dibúwa. Na mɔ́ íŋgea, a tombéá lá Yeriko. Nde ombwá, moto mɔɔ́ a tá ótên, dina láwo ná Sakeyo, mwaneda bakɔtedi, lúta mbwaŋ. A tá a púlá jɛ́nɛ njá Yesu é nɔ́, nde a sí ta a wɛlɛ́ ó njɔma dimuti. Eɓánjá a tá wúta mu tɛ́. Na mɔ́ á nyá milá ó ɓosó, ó ondéá ómɔ́ny á bwíɓa ná ɛ́nɛ́ mɔ́. Eɓánjá lá tên ndé á tá nɔ́ áŋgámɛ́nɛ́ tómbeya. Nde ní póndá Yesu á pwɛ́nɔ́ ó wá wuma, na mɔ́ á mamá mísɔ. Ɛ́nɛ́ mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ahá Sakio, wámsɛ́ siɓa, Ebanja na ángamɛ́nɛ ja ó ndáɓo áŋgɔ wɛ́ŋgɛ̄. Na mɔ́ á wámsɛ siɓa, á kasá mɔ́ na munyɛŋgɛ. Nípóndá ɓɛ́sɛ̄ ɓɛ́nɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá tɔpɔ́ minyúnyuŋgú ɓá áná, I ŋgédi ó ja ómbóá moto a ɓoɓé. Na Sakeyo á tɛ́mɛ, a kwalanɛ saŋgó ná, “Ombwá, a saŋgó, na mabolá batuedi ɗoŋgo dyɔ̌ lá ɓéma ɓám. Na tá pétɛ́ ná nɔŋgɔ́nɛ́ moto lambo ó ŋgeá minyákisan, kɛ́ na matimbísɛ́lɛ́ mɔ́ ŋgedi ínɛ́.” Na Yesu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wɛ́ŋgɛ̄ jongisɛ dí pɔyédi ní ndáɓo, ónyólá ná mɔ́ pɛ́ e ndé múna Abraham. Ebanja Mʋn a Moto a pɔ́í ó pulisɛ na jongisɛ dídi pimbedi.” Ndé nípóndá ɓá segínɔ̄ níka, na mɔ́ á ɓátá pɛ́ muníá, onyólá na a tá ɓɛɓɛ na Yerusalɛm, na ná ɓá tá ɓɔŋgɛlɛ́ ná jania lá lóba dí mɛndɛ́ jɛ́nɛnɛ diɓókimɛ́nɛ́, mɔ́ ná, Moto e dúɓé mɔ̌ a tá a lá ó ekombo etûm ná ɔ́ kisa ɓɛ kíŋɛ ndé á timbe pɛ́. Na mɔ́ á ɓelɛ́ ɗóm lá bawútú ɓáō, á ɓolá ɓaɓɔ́ ɗóm lá mîn, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Oŋgwánɛ́ mɔ́ ná tɛ́ ná wa. Ndé bato ɓá ekombo áō ɓá tá ɓá síŋgɛɛ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá lómá mwɛndi ó mbúsá já sumwɛ́ láō, ɓá kwála ná, Di sí mapúlánánú moto á ɓɛ́kiŋ ásu. Ndé nípóndá á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ jɔ́kisa ɓɛ kíŋɛ, á wúnɔ́, na mɔ́ á ɓolá ɗôe ná ɓá ɓélɛ ɓá bawútú ɓé ná á ɓákɛ́nɔ̄ mɔní, ná á bíye njé moto tɛ́ á kusínɔ̄ ónyólá nyuŋgá. Na nyá ɓosó á pɔ́, á kwálá ná, “Á sáŋgó, mín mɔ́ŋgɔ́ má lên ɗóm lá mín.” Na mɔ́ a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Níke ɗɔlí, a mǔtá bwǎm, ónyólá ná o tá jemea ónyólá lambo dísadi-sadi, ɓɛ́nɛ́ jania ó mɔ́nyá ɗôm lá mindi.” Na nú lóndɛ́ ɓá ɓá á pɔ, á kwálá ná, “A sáŋgó, mín mɔ́ŋgɔ́ má tombwán mátánù.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ pɛ́ mɔ́ ná, “Wá pɛ́ ɓɛ́ ó mɔ́nyá mindi mítánù.” Na nú pɛ́ pɛ́ á pɔ, mɔ́ ná, “A sáŋgó, ombwá mín mɔ́ŋgɔ mân, mé náh ná wutínɔ́ ó wáŋgisi. Eɓánjá na tá na bwá wá ɓɔ́ŋgɔ́, eɓánjá we moto a ɓwambí, o manɔŋgɔ́ njé ó sí nɛŋgɛnɔ́, o mumbwá pɛ́ njé ó sí sáinɔ́.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ó mudumbu mɔ́ŋgɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ndé ná makáisɛnɔ́ wá á mutá ɓoɓé. O tá obyá ná ne moto a ɓwambí, na manɔŋgɔ́ njé ná sí nɛŋgɛnɔ́, na mumbwá pɛ́ njé ná sí sáinɔ́. Njé sɔ́ ó sí ɓolinɔ́ mɔní mám ó báŋk é? Ndé ó wálám na wusá nɔŋgɔ mɔ́ na musɛŋ.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓá ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ wá ná, “Nɔŋgánɛ́ mɔ́ má mín, lóɓolɛ mɔ́ núnú ɓɛ́ ɗôm.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A sáŋgó, a ɓɛ̂n ɗôm.” Na maláŋgwea binyɔ́ ná, tɔ njá nú ɓɛ́n é mɛndɛ́ ɓola ɓɛ mɔ ndé núnú sí ɓɛ́n, ɓá mɛndɛ́ nɔŋgɔnɛ mɔ́ na yé mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓɛ̂nnɔ́. Ndé wáná ɓá ɓasíŋgedi ɓám wón, ɓé ná ɓá sí taa ɓá púláná ná ɓɛ́ kíŋ ábō, ló bwé ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓám. Ndé á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á lá ó ɓosó, jondia ó Yerusalɛm. Ndé nípóndá sí sédinɔ́ ɓɛɓɛ na Betfaje na Betania, walia lá mɗóŋgó mú ɓélá ɓɛ́ ná mudóŋgó mwá njabi. Na mɔ́ á lómá ɓókwedi ɓáō ɓá ɓá, mɔ́ ná, “Binyɔ́ a lá ó mú mundi mwé ó ɓosó ɓányú, lo pɔí tɛ́ ó tên, lo mɛndɛ́ ɓomanɛ múna ésɛl a tiŋgám, nyéná tɔ moto a sí ta a mája ó mɔ́ nyáō. Wunjá mɔ́, ló wánɛ mɔ́. Ndé moto wúwɛ́lɛ tɛ́ binyɔ́ ná ónyólá njé ló mawunjanɔ́ mɔ́ e, ló kwála ná sáŋgó a mapúlá mɔ́.” Ndé ɓá ɓá lómá ɓɛ́ ɓá tá ɓá ala, ɓá ɓománɛ́ kaná kwálanɔ́ ɓaɓɔ́. Nípóndá ɓá wunjínɔ́ búna ésɛl, na ɓa ɓɛ́nɛ́ mɔ́, ɓá ɓɛ́sɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé ló mawunjanɔ́ nú múna ésɛl e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá la ɓɛ́ ná, Saŋgó a mapúlá mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ Yesu mɔ́, ɓá latɛ́lɛ́ mbɔ́ tá búú ó mɔ́ nyá múna ésɛl, ɓá jesɛ́ Yesu ó mɔ́ nyáō. Ndé á kumɔ́nɔ́ ɗaŋgwa, ɓa tá ɓá latɛ́lɛ́ mbɔ́ tá búú ó ŋgeá. Nípóndá pwéínɔ́ ɓɛɓɛ na bebísédí ɓá mudóŋgó má njabi, na dibuti lá ɓókwedi ɓáō lɛ́sɛ́, dí kumwá sésa lóba na munyɛŋgɛ, na dói lá mɔ́ny onyólá ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓɛ́sɛ̄ ɓɛ̂nnɔ́. Ɓá kwálá ná, Bonam na kíŋɛ ní mapɔ̌ dina lá sáŋgó, musango ómɔ́ny e dúɓɛ́ pɛ́ ómɔ́ny nyá a sám. Nde ɗoŋgo lá Farisai ɓé ná ɓá tá ó tete na dimuti, ɓá tá ɓá kwálanɛ́ mɔ́ ná, “A mulédi, dómia bwékedi ɓɔ́ŋgɔ.” Na mɔ́ á labɛ́, á kwáláná, “Na malãŋgwea binyɔ́ náh ye tɛ́ náh ɓân ɓá dibí mudumbu kɛ́ maɗále má mɛndɛ́ tɛ́ mesea.” Ndé á sí sé dinɔ́ ɓɛɓɛ ɛ́nɔ́ mundi na mɔ́ e yá mbémbé ónyólá áō, á kwáláná, “Ɔ, wa pɛ́ o wusa ɓɛ́ obíya tɛ́ ó bôn bunya, má mená mé ónyólá musaŋgo mɔ́ŋgɔ e, nde tatan má butâm mísɔ mɔ́ŋgɔ. Eɓánjá mínyá mí mɛndɛ́ pɔyɛ wá, mená basíŋgedi ɓɔ́ŋgɔ ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓóka ŋgɔ́ŋ tɛ́ŋgɛnɛ wá, ɓé ndɛ́lɛ́ wá, ɓá wálámɛ́nɛ́ wá ó mídi mɛ́sɛ, nde ɓá mɛndɛ́ bulɛlɛ wá ná bámbám mwembá na ɓána ɓɔ́ŋgɔ ó tete na ŋgɔ. Ɓá sí mɛndɛ́ díɛlɛ wá ɗále tɔ diwɔ́ ómɔ́ny á dinɛ́, ónyólá ná o séembi póndá pɛ́pɛ ɓɛlɛ lɔ́ŋgɔ.” Na mɔ́ íŋgyɛ́ ó tempɛl, á kumwá faŋga ɓá ɓé náh ɓá tá ɓandisɛ ótên. Á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “E tila ɓɛ náh, ndáɓo ám e mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ ndáɓo á mola lá muká, ndé binyɔ́ lotimbísɛ ndé mɔ́ mulómbá má ɓato ɓá ndumbán.” A tá a líá ó tempɛl búnyá tɛ́, nde prisi ndɛ́nɛ na babyédi ɓá kálata lóɓa ɓá tá ɓá wasá ó ɓwá mɔ́, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na myǒ má ɓato má ekombo, ndé ɓá sí taa ɓá bíyánɛ́ ɓá maɓolianɔ́. Eɓánjá dimuti lɛ́sɛ̄ lé ná dí tá dí seŋgá byala ɓáō, dí tá dí ɓolá mɔ́ miléma. Lukas mwá ɓá má ɓepasi. Ndé ó búnyá ɓɔɔ́, ndé póndá tánɔ́ a líyɛ dimuti ó tempɛl, a láŋgwa pɛ́ na myaŋgó má ɓwǎm̀. Prisi ndɛ́nɛ na babyédi ɓá kálata lóɓa, ɓá tá ɓá pɔ̌ mwembá na ɓatúdu, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Láŋgwea bisɔ́ ónyólá njíka dói ó maɓolanɔ́ man mambo, tɔ njá nú bolí wá dîn dói e?” Na mɔ́ á labɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mba pɛ́ na maɓáísɛ́ binyɔ́ lambo, Láŋgwea tɛ́ mbá? Dubisɛ lá Yoane dí wúndé ómɔ́ny, ŋga na ɓato e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá dutiá na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, “Jala ɓɛ́ tɛ́ náh ómɔ́ny, kɛ́ a mɛndɛ́ kwála ná, Njé sɔ́ ló sí dúɓɛnɔ́ mɔ́ e? Jala ɓɛ́ pɛ́ tɛ́ náh na ɓato, kɛ́ dimuti lɛ́sɛ̄ dí mɛndɛ́ jaŋgwa bisɔ́ maɗále. Eɓánjá dimuti lɛ́sɛ̄ jé mbáki náh Yoane a tá ndé mutɔpeda mudi.” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ náh ɓá sí bí ó wúma díwúnɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Tɔ mbá pɛ́ na sí maláŋgwíasɔ́ binyɔ́ ónyólá njíka dói ná máɓolanɔ́ man mambo.” Na mɔ́ á sɔyɛ́ dimuti mú muníá ná, “Moto mɔɔ́ a tá a ɗɛ́ muúndá má midíkí má wány, a ɓákɛ́ mɔ́ ɓapɔŋgɛ́ muúndá, na mɔ́ a alá lɔndɔ ónyólá éye ka póndá. Póndá é ɗoŋgámɛ́nɔ́, na mɔ́ á lómá mǔtú ó mbóa ɓapɔŋgɛ́ muúndá, na ɓá ɓole mɔ́ ɗoŋgo lá ɓepumá ɓá muúndá má midíkí má wány. Ndé ɓapɔŋgɛ́ muúndá ɓá dípindé mɔ́, ɓá timbísɛ́ mɔ́ mǎ tê-tê. Na mɔ́ á ɓátá lóma mǔtú nú pɛ́pɛ, ndé ɓá dípi pɛ́ mɔ́, ɓá sámbwɛlɛ́ mɔ́, ɓá timbísɛ́ mɔ́ mǎ tê-tê. Na mɔ́ á ɓeŋgá lóma nú lóndɛ́ ɓálálo, na ɓaɓɔ́ ɓá kɛ́ mɔ́ ɓeɓaŋgo, ɓá paŋgá mɔ́. Na sáŋgó á muúndá má midíkí má wány á kwálá ná, ‘Na maɓwanɛ́ e, na malómá múnam ná tɔ́ndinɔ́.’ Póndá pɔ́ ɓá mɛndɛ́ dúɓɛ mɔ́. Ndé ɓapɔŋgɛ́ muúndá ɓɛ̂ nɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá dutiá na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, ‘Nú ndé e musaŋgwedi, dí ɓwé mɔ́, ná saŋgó dí ɓɛ́ lásu.’ Na ɓaɓɔ́ bímbíá mɔ́ ó mbúsá muúndá má midíkí má wány, ɓá ɓwá mɔ́. Sáŋgó á muúndá má midíkí má wány a mɛndɛ́ sɔ́ bolia ɓaɓɔ́ nɛ́ e? A mɛndɛ́ pɔ á ɓwá ɓapɔŋgɛ́ muúndá, á ɓákɛ́ pɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄ muúndá má midíkí má wány.” Ndé ɓá seŋínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá kwála ná, “Í kɛ sí maɓɛ́.” Na mɔ́ ó ŋgwá ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “Dîn dí tila ɓɛ́ lé sɔ ndé ná njé ná ɗále lé ná ɓalɔ́ŋgedi ɓá ɓáŋginɔ́, mɔ́ ndé dí timbí ɗále lá tóŋgó e. Tɔ njá nú makɔ́ ómɔ́ny á dîn ɗále, a mɛndɛ́ ɓwéa. Ndé tɔ njá nyé ná dí mākɔ́yɛnɔ́, dí mɛndɛ́ nyɔsɔ mɔ́.” Ndé babyédi ɓá kálata lóɓa, Na prisi ndɛ́nɛ ɓá tá ɓá wasá ó wɛlɛ mɔ́ maá ó nyólo ó nípóndamɛ́nɛ́. Nde ɓá tá ɓá bwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá emba ná babɔ́ ndé á tɔpédinɔ́ mú muníá. Nde ɓá tá ɓá lambá mɔ́. Ɓalóma ɓasɔmedi ɓéná ɓá tá ɓá dímbɛ́lɛ́ manyólo. Bíá ná ɓé ndé ɓá tɛ́m ná sin, ná ɓɔ́ ɓɔnɛ mɔ́ eyala, ndé ɓá ɓákɛ mɔ́ ó maá má jania na ó ŋgínya gɔ́mina. Na ɓaɓɔ́ búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “A muléedi, dibi náh o matɔpɔ́ na liɛ pɛ́ ka ní tɛ́ŋgɛ́n. O sí mu ombwéya jɛ́nɛnɛ lá moto, o maliɛ́ ndé ŋgeá lóba na mbálɛ. Yaŋgámɛ́ bisɔ́ ó ɓola Kaisa njaŋgí, ŋga é sáŋgamɛnɛ é.” Ndé á sɔínɔ̄ misómbá mábū, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Léɛ mba denário. E díŋgɛ́-diŋgɛ na díná lá njá díne é?” Na ɓaɓɔ́ ɓá lábɛ́ ná, “Kaisa.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓola sɔ Kaisa mambo má Kaisa, lóba pɛ́ mambo má lóba.” Ɓá sí wɛli jɔ́ ɓɔnɛ mɔ́ eyala ó ɓosó ɓá dimuti. Nde ɓá tá ɓá nyáká ónyólá jala ɓɛ́ láō, na ɓaɓɔ́ ɓá ja ná pii. Nde ɗoŋgo lá Sadukai ɓéná ɓá mákwálɛ́ ná ɓepumbwédí ɓákwédí ɓé tití, ɓá tá ɓá pɔ, búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “A muléedi, Móse a ti lé di bisɔ́ mbéndá ná, Ye te na muna sango a moto awedi, nutándu ɓá muto ndé a si di e muna. Muna sango á saŋgwe mukúsa máō, á yé ye múna sango mbota. Bona sango sǎmbá ɓá tá sɔ. Nyáɓosó a tá a ɓá na mɔ́ áwɔ́ a si dí e múna. Núlóndɛ́ ɓá ɓǎ na núlóndɛ́ ɓá lálo pɛ́ ɓá ɓáí mɔ́. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na sǎmbá lɛ́sɛ́. Ɓá wedi ɓá sí díi ɓána. Ndé ó súká núto pɛ́ a timbí wɔ́. Ó ɓepumbwédí ɓákwédí, nú moto a mɛndɛ́ sɔ ndé ɓɛ́ múnja njá nyá ábū é? Ndé ɓánjá ɓaɓɔ́ sǎmbá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ mɔ́ ka muto.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓána ɓá nîn wásē ɓá maɓá, ɓá matɛ́ɓɛ́ pɛ́ ó diɓá, ndé ɓá ɓé ná ɓá láŋgáɓɛ́ ka ɓá ɗoŋgámɛ́n ó pɔ ó nínɛ́ wásē na ó ɓepumbwɛ́dí ɓákwédí, ɓá sí mɛndɛ́ ɓá tɔ tɛ́ɓɛ ó diɓá. Eɓánjá ɓá tití pɛ́ tɔ náh ɓá wɔ́, ónyólá náh ɓé ndé ka aŋgɛl na ɓána ɓá lóba, ka ná ɓé nɔ́ ɓána ɓá ɓepumbwɛ́dí. Ndé ye tɛ́ ónyólá ɓáwédí ná ɓá mapumbwa. Móse pɛ́ a lyɛ́ níka ó wúma mbutu mú túbá ɓɛnɔ́ dina, ka ná a ɓélɛ́nɔ̄ sáŋgó na lóba lá Abraham, lóba lá Isak na lóba lá Yakob. Lóba a tití sɔ lóba lá ɓáwédí, ndé lá bawényá. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá maláŋgáɓɛ́ ndé na mɔ́ ka ɓé eloŋgɛ.” Na ɗoŋgo lá ɓabyédi ɓá kálata lóba ɓá láɓɛ́, ɓá kwálá ná, “A muléedi, o kwáli ɓwǎm̀.” Ndé ɓá sí ta pɛ́ ɓá keká júwɛlɛ mɔ́ tɔ lambo. Na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nɛ́nī ɓá mákwálanɔ́ ná Kristo e ndé múná David e? David mɔ́mɛ́nɛ́ a tɔpí ó kálata myéŋgé ná, Sáŋgó a kwálá nsáŋgwâm ná. Ja ó diá lâm lá môm na tɛ́ ná timbísɛ́ ɓasíŋgedi ɓɔ́ŋgɔ́ elóndá mataŋgá mɔ́ŋgɔ. David a ɓélɛ́ mɔ́ ná Sáŋgó. Nɛ́nī é nɔ́ sɔ múná wó e?” Nde ka ná dimuti lɛ́sɛ́ dí tánɔ̄ díseŋga. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Laŋgamɛ nyóla ɓabyédi ɓá kálata lóba, ɓé ná ɓá tɔ́ndí ɗaŋgwanɛɛ́ mbɔ́tá myaɓá, ɓá tɔ́ndɔ́ pɛ́ masóma ó mbókó má mundi, ná bepóló ɓá ɓosó ó mandáɓo má ŋɖoŋgámɛ́n, na bejedí ɓá ɓosó ó ndema. Ɓá maɗá mandáɓo má mikúsa, nde ɓá dímbɛlɛ manyólo na miká má myaɓá. Ɓá mɛndɛ́ kusa mbakɔ á ŋgínya.” Lukas mwá ɓá mabepasi ne wɔ́. Na mɔ́ á mamá mísɔ, ɛ́ ndé ɓá mbwaŋ ɓá mawɛ́lɛ́ mabeya mábū ó elímbá njaŋgí. Ndé a tá ɛ́nɛ́ mutúedi a mukúsa a mawɛ́lɛ́ bepasi ɓá kápa ɓé ɓá ótên. Na mɔ́ á kwálá ná, “Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná nun mutúedi a mukúsa a wɛ́lɛ́ jǐta búka ɓɛ́sɛ̄. Eɓánjá ɓánɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá wɛ́lɛ́ ndé njé ɓá búkédinɔ́ ka mabeya ndé nun a wɛ́lɛ́ ndé túe láō, mɛ́sɛ̄ á tánɔ̄ á ɓɛ́nɛ.” Ndé nípóndá ɗoŋgo ɓá tánɔ̄ ɓá tɔpíá ónyólá tempɛl. Nɛ́nī é sɔnɔ́ ɓɛnɔ́ na maɗále má mbwaŋ na mabeya. Na mɔ́ á kwálá ná, “Man mɛ́sɛ́ lómɛ́nɛnɔ́, Minyá mí mɛndɛ́ pɔ mé náh dá le tɔ diwɔ́ dí sí mɛ́ndɛnɔ́ diya ó mɔ́ nyá dínɛ́ lé náh dí sí mɛ́ndɛ́ bula ɓɛlɛ. Ndé ɓá tá búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “A muléedi, njíka póndá sɔ man mambo má mɛ́ndɛnɔ́ ɓolanɛ é? Njíkɛ yemban é mɛ́ndɛ́ léɛ ná man má níá ɓolanɛ é?” Na mɔ́ á kwálá ná, “Lobi a pɔ náh lo sí dímba ɓɛ́ lɛ́ ŋgeá, ebanjá jǐta ɓá mɛndɛ́ pɔ na dina lâmb. Ɓá kwálá ná, ‘Mbánú, naná, póndá e mápɔ!’ Lo sí bupɛ́ ɓaɓɔ́. Yé tɛ́ náh lo maseŋgá ónyólá bilá na mpuŋgú, lo sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Ebanjaa man má ŋgá mɛ̂n sɛ́lɛ ɓolanɛ, ndé súu dí sí mapɔ̌ diɓókimɛnɛ.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Túmbá dí mɛndɛ́ tɛ́mɛ tɛ́ŋgɛ́nɛ túmbá, jania pɛ́ tɛ́ŋgɛ́nɛ jania. Sowa lá minyáŋgádú dí ndɛ́nɛ dí mɛndɛ́ ɓɛ́. Njai na diɓóa lá ɓoɓé pɛ́ wúma na wúma. Mambo má ɓɔ́ŋgɔ́ má mɛndɛ́ ɓɛ́ na byemban ɓé ndɛ́nɛ ó mɔ́í. Ndé ó ɓosó ɓá man mɛ́sɛ́ ɓá mɛndɛ́ wɛlɛ binyɔ́ maá ó nyólo na takisɛ binyɔ́. Ɓá mɛndɛ́ ɓákɛ binyɔ́ ó mandáɓo má ndoŋgá mɛ́n, na wɛlɛ binyɔ́ ó ɓeboa, na walanɛ binyɔ́ ó ɓosó ɓá kíŋɛ na gɔ́bina ónyólá dina lâmb. Níka e mɛndɛ́ tíndia binyɔ́ epólo ó ɓɛ́ ɓaɓolɛ́ mbóŋ. Binyɔ́ nɛŋgɛ́ sɔ́ ó milémá mányú ná lo sí sɛ́lɛ́ ɓonsanɛ ó ɓosó ɓá póndá njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ka. Ebanjaa mbá na mɛndɛ́ ɓola binyɔ́ mudumbu na dibíɛ́, ɓé ná basíŋgedi bányu ɓɛ́sɛ̄ ɓá titínɔ́ ná ɓá wɛlɛ́ tɛ́mɛnɛ na jananɛ na byala. Ndé basáŋgó na banyaŋgó, bo na sáŋgó, beyáɓɛ na makɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, ɓá mɛndɛ́ ɓákɛ binyɔ́ na bwá ɗoŋgo lányu. Lo mɛndɛ́ síŋga ɓɛ na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ónyólá dina lâmb. Ndé tɔ nyɔ á mulópó mányu pɔ́ e sí mɛndɛ́ pimbea. Ónyólá wɛlisanɛ lányu, lo mɛndɛ́ suŋga midí mányu. Póndá ló mɛ́ndɛnɔ́ jɛ́nɛ Yérúsalɛm e díŋgá ɓɛ́lɛ na milɔŋ má bilá, bíá sɔ ná nyamsa ɓɛ láō já ɓɛɓɛ. Ɓá ɓɛ́ ó Yudéa, ɓá nyee sɔ ó miɗóŋgó. Ɓá ɓé ó téte na mundi, ɓá búsé. Ɓá ɓé ó eyídí, ɓá síŋgíá ótên. Ebanjaa mí minyá mé ndé minyá má kɔ́kisɛ ná mɛ́sɛ̄ má tilá ɓɛ́ má lónde. Mbé wá nyólo na ɓá ɓé mémɛ na banyɔ́ŋgísɛ́ ɓána ó míminyá. Ebanjaa ndutu ní ndɛ́nɛ e mɛndɛ́ kɔ́yɛ wásé, maliŋgá pɛ́ dí ǹtúmbá. Ɓá mɛndɛ́ ɓwá ɓɛ na pɔ́, ɓá mɛndɛ́ walaka mikómá ó matúmbá mɛ́sɛ̄. Nde Yérúsalɛm e mɛndɛ́ ɗakabɛlɛ na ɓásíbí, nátɛɛ póndá ɓásíbí é ɗoŋgamɛnɛ. Ndé byemban ɓé mɛndɛ́ ɓɛ́ ó wêy na ó mɔ́di na ó ŋgéŋgédi. Ó wásé, maladi má mɛndɛ́ jália matúmbá mé ná má mɛ́ndɛ́ tábilanɛ ónyólá njumba múnja na ɓemunɛ. Ɓato ɓá mɛndɛ́ wɔ́ ónyólá ɓɔ́ŋgɔ́ na panɛ lá miléma ónyólá njé e mɛ́ndɛ́ kɔ́yɛ mundi má wásé. Ebanjaa ŋgínya mɔ́í í mɛndɛ́ sema ɓɛ. Ɗeŋgɛ ɓá mɛndɛ́ jɛ́nɛ múna moto a mawá ó diwíndíwíndí na ŋgínya na edúɓe éndɛ́nɛ. Yé tɛ́ ná man má ɓoté di ɓolanɛ binyɔ́ tɛ́sɛ́ nyólo ná sim, ló mame milópo mányu, ebanjaa joŋgisɛ lányu lé ɓɛɓɛ. Na mɔ́ á sɔyɛ́ ɓaɓɔ́ muníá ná, “Ombwá tɛ́ ɓwelé ɓá máŋgolo na mínɛ́ myelé mɛ́sɛ̄. Yé tɛ́ náh mí níyá byadí, lo mabíá na binyɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, kɛ́lɛ̂n mɔ́ ná lowɛ já ɓɛɓɛ. Binyɔ́ pɛ́ lɛ́n tɛ́ náh man má ní ɓolánɛ́, bíá ná jania lá lóba jé ɓɛɓɛ. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ náh ní nyɔŋɔn e sí matómba nátɛɛ man mɛ́sɛ̄ má ɓolanɛ. Mɔ́ í na wásé ɓá mɛndɛ́ tómba, ndé byala ɓâm ɓé sí mɛndɛ́ tómba. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jáŋgamɛɛ náh miléma mányu mí sí dilísá ɓɛ́ na mudésí na sɔ́kí na mitaka má loŋgɛ́, na bó munyá bó sí pɔyɛ́ binyɔ́ epáípáí ka lambi. Ebanjaa bó mɛndɛ́ pɔyɛ ɓajɛ̌ ó mundi má wásé ɓɛ́sɛ̄. Ndé janá pɛnyɛ́pɛnyɛ́, póndá yɛ́sɛ̄, lókánɛ pɛ́, ná ló wɛlɛ joŋga ó man mɛ́sɛ̄ má mɛ́ndɛ́ pɔ́ na tɛ́mɛ ó ɓosó ɓá múna moto. A tá a léɛ ó tempɛl mwésé, nde bulúu a tá a búsa, á naŋgá mudóŋgó mú ɓélá ɓɛ́ ná mudóŋgó má njabi. Nde dimuti lɛ́sɛ̄ dí tá dipɔ́ na mɔ́ idiɓa ó seŋganɛ mɔ́ ó tempɛl. Lukas, mwǎ ɓá má bepasi na ɓé ɓá. Nde búnyá bóndɛ́nɛ ɓá ɓewolo ɓé sí puŋgwán e sá saŋgé, gbé náh bó ɓélá ɓɛ́ ná pasa bó tá ɓɛɓɛ. Nde prisi índɛ́nɛ na ɓabíedi ɓá kálata lóba ɓá tá ɓá wasá nɛ́nī ɓá māɓwánɔ́ mɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá ɓwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́. Ndé Satan a tá íŋgíá ótéte na Yuda, nubélá ɓɛ́ ná Iskariot, mɔɔ́ nyá ɗômu ná ɓá ɓá, na mɔ́ ala á kwálísánɛ́ prisi índɛ́nɛ na ɓanedi ɓá bilá, nɛ́nī á māɓákɛnɔ́ ɓaɓɔ́ mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá munyɛŋgɛ, ɓá ɗomsɛ ná ɓá maɓolá mɔ́ mɔní. Na mɔ́ é meya, á kumwá sɔmɔ póndá bwâm, á māɓákɛnɔ́ ɓaɓɔ́ mɔ́ é siɓɛ́ dimuti bíya. Nde búnyá ɓá ɓewolo ɓé sí puŋgwán e sá saŋgé bó tá bó pɔ, gbé náh ɓá tánɔ̄ ɓá ŋgámɛ́nɛ́ ɓwá pasa. Na mɔ́ á lómá Pétro na Yoane, á kwálá ná, Binyɔ́ a lá ó ɓonsanɛ bisɔ́ pasa náh dí ɗé mɔ̄. Na ɓaɓɔ́ ɓúɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Owɛ̌ ní ó mapúlanɔ́ ná dí ɓonsanɛ mɔ́ e? Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ombwá, líŋgedi tɛ́ ó mundi, moto nú ɓambɛ́ ewá madíɓá a mɛndɛ́ ɗoŋgamɛnɛ binyɔ́. Bupɛ́ mɔ́ ó ndáɓo nyéná á míŋgeanɔ́, ló kwálanɛ sáŋgó á nímbóa náh, Muléedi mɔ́ na wá náh, Ówɛ́ní wúma yénɔ̄, yéná ná maɗánɔ́ pasa na ɓókwedi ɓám e? Ndé a mɛndɛ́ lyɛ̂lɛ binyɔ́ tuŋ á mɔ́ é níndɛ́nɛ, níɓɛ́n bóŋgá má ɓojá, binyɔ́ ɓonsanɛ́ ótên. Na ɓaɓɔ́ ɓá ala, ɓá sɔ́ka ná á kwálanɔ́ ɓaɓɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓonsanɛ́ pasa. Ndé póndá í pɔínɔ́, na mɔ́ á jiá ó téɓedi mwembá na ɓá mulólómá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Na tá nyɔ́ŋgi ɓwambí ó ɗánîn pasa mwembá na binyɔ́, ó bíáná na makúsá ndeŋgɛ. Eɓánjá na maláŋgwea binyɔ́ náh na sí mɛndɛ́ pɛ́ ɗá mɔ́ tóm ná tɛ́ e lóndá mbom ó janea lá lóba. Ndé á kasínɔ̄ diɓondé, á ɓolá masóma, na mɔ́ á kwálá ná, Nɔŋgɔ́ mɔ́, lá aɓanɛ mɔ́. Eɓánjá na maláŋgwea binyɔ́ náh moto a tán na sí mɛndɛ́ pɛ́ nyɔ́ njé e mawɛ́ ó mudíkí má wáin, nátɛɛ janea lá lóba dípɔ. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ewolo, á ɓolá masóma, á búá mɔ́, á ɓolá ɓaɓɔ́ mɔ́, á kwálá ná, Nyóla mnín ní máɓola ɓɛ́ ó nyóla nyú, ɓolá níka ó jɔŋgɛlɛ mbá. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na diɓondé ó mbúsá ɗá, á kwálá ná, Dín diɓondé lé ndé malé má pényá ó mayá mâm, méná má kómá ɓɛ́ ó nyóla nyuŋ. Ndé ombwá, jea lá nú númandisɛɛ́ mbá lé na mbá ó téɓedi wân. Múna moto a malá ndé kaná e tɛ́sɛ́ ɓɛnɔ́, nde mbé wá nyólo na moto nyéná na mɔ́ ndé á mandisa ɓɛnɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá kumwɔ́ júwanɛlɛɛ́ ó bíya njá nyá bú nú mɛ́ndɛ́ ɓolɛɛ́ níka. Ndé musuŋga mú tá ó tete na bú ó bíya njá nyá bú nú málaŋga ɓɛɛ́ núndɛ́nɛ búka ɓɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Kíŋá matúmbá í manéá mɔ́, ɓaɓɛ́nɛ́ ɗói ómɔ́ nyábú pɛ́ ɓá maɓélá ɓɛ́ ná ɓaɓolɛ́ bwâm, ndé binyɔ́ losí ɓɛ́ níka. Núndɛ́nɛ búka ɓɛ́sɛ̄ ó tete na nyú á ɓɛ́ ndé ka nyá mǔtú, nyá ɓosó pɛ́ ka muɓoledi. Eɓánjá njá nyé núndɛ́nɛ búka núnɛ́, nú nú majɛɛ́ ó téɓedi, ŋga nú nú máɓoleyɛɛ́ e? Sé tɔ nú nú májɛɛ́ ó téɓedi é, ndé mbá ne ó tete na nyú, ka nú nú máɓoleyɛɛ́. Ndé binyɔ́ ndé lé ɓá ɓéná ɓá tiŋgâm na mbá ó póndám nyá kekisaɓɛ, na mabákɛ́ binyɔ́ janea ka ná tetɛ́ á ɓákɛ́nɔ́ mbá mɔ́, ná ló ɗé ló nyɔ́ pɛ́ ó téɓedǎm ó janea lâm, na ja ó kondá ó káísɛ ɗóm lá matúmbá na máɓa má Israɛl. A Simon, Simon, ombwá, Satan apúli binyɔ́ ná a masɛŋgwé binyɔ́ ka mbasi, ndé mbá na tá na kánɛ́ ó nyóla ŋgɔ́ ná jémea lɔ́ŋgɔ̄ dí sí ɓɔɓɔ́. Ndé wá pɛ́, póndá ó mɛ́ndɛnɔ́ játɛlɛ́, Wee mbɛ bo na sɔŋgɔ. Na mɔ́ á kwálanɛ mɔ́ ná, “A sango, na lɛ́lɛ́m ó wala mwembá na wǎ ó ɓeboa, na ó kwedi pɛ́.” Na mɔ́ á kwála ná, “A Pétro, na maláŋgwɛ́ a wǎ na mǒm má wúɓa mú sí mɛndɛ́ tɔ lɔ́ŋgɔ wɛ́ŋgɛ̄ o matɔ́ɓɔ́ ŋgedi ílálo ná o sibi mba.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Póndá ná lômenɔ́ binyɔ́ e sí ɓɛ́ pɔ́sá mɔní tɔ mukuta má lɔndɔ tɔ ɓetámbí, lo tá ló taká lambo é.” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná, “Tɔ lambo.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ndé tata nsɔ́ nú núɓɛ́nɛ́ pɔ́sá mɔní ale mɔ́, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na mukuta má lɔndɔ, nú nú síɓɛ́nɛ́ pɔ́ á andisɛ lóki láō, á ande mɔ́. Eɓánjá na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ na njé e tilá ɓɛ́ yáŋgámɛ́ lónda ónyólám ná, a latá ɓɛɛ mwembá na ɓato ɓá ɓoɓé, eɓánjá njé é ɓɛ́n lambo bolanɛ mbá e níya lónda.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwála ná, “A sango, pɔ́ e ɓa yin.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Níka e ɗoŋgamɛn.” Ndé a tá a búsa, á alá ó muɗóŋgó mwá njabi ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ láō. Ɓókwedi ɓáō pɛ́ ɓá tá ɓa bupɛ́ mɔ́. Á pɔ́inɔ́ wá wúma, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Kanɛ ná lo síá ɓɛ́ lókɔ́ ó makekisa.” Na mɔ́ á pándá na ɓaɓɔ́ etûm má mukɔ́ má jaŋgwa lá ɗále. A númá ɓaɓɔ́ ŋgɔ́ wásē, a kánɛ, a kwála ná, “Ate, o tɔ́ndi tɛ́, ɓolá ná dí ndiɓo ndé dí sambe mbá, ndé sé tɔ jemea lâm, ndé lɔ́ŋgɔ́ ndé dí ɓolanɛ́.” Na áŋgɛ ní wú ómɔ́ny é búsiá mɔ́, nyémbɛ́ mɔ́. Ndé ní póndá á tánɔ́ ó ewɛŋgɛ́ á kwédí. Na mɔ́ á ɓeŋgá kánɛ na ewíyɛ́. Na enyaŋgá áō é timbá ka matɔ́n má mayá é tɔ́ wásē. A ɓɔ́lɛ́nɔ́ kánɛ, na mɔ́ á tɛ́mɛ, a pɔ̌ na ɓókwedi ɓáō, a ɓománɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá kwédi iyɔ́ ónyólá ndutu. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé ló mákɔ́nɔ́ iyɔ́ é, binyɔ́ tɛ́mɛ́ ló kánɛ, ló síá ɓɛ́ lókɔ́ ó makekisa.” Kɛ a diá a makwála, ombwâ, dimutu dí tá dí pɔ, na nú nú ɓé lá ɓɛ́ Yuda, mɔɔ́ nyá ɗom na ɓá ɓā, nyɛ ná nú tá nú tɛ́mɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓosó. A sísiá Yesu ɓɛɓɛ, ó sópa mɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A Yuda, o mandísɛ́ ndé múná moto na sópa é?” Ndé ní póndá, ɓá ɓa tá na mɔ́ ɓɛ́nɔ́ njé é mayɛ́ ɓolanɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá kwála ná, “A sango, díkɛ́ na pɔ́ e?” Na mɔ́ nyá buá dípá mutá prisi níndɛ́nɛ. A kɛ́ mɔ́ toí lá mǒm. Na Yesu á kwála ná, “E sɛ́lɛ, é je ná!” Na mɔ́ á tá pá toí, a ɓɔ́lísɛ́ mɔ́. Nde Yesu a tá a kwálánɛ́ prisi índɛ́nɛ na ɓanedi ɓá tempɛl, na batúdu ɓéná ɓá tá ɓá pɔ ónyólá áō ná, “Lo búsi ndé na pɔ́ na ɓeɓoŋgó bíáná ónyólá moto eɓwân, na tá na binyɔ́ ó tempɛl búnyá tɛ́, lo sí ta ló wɛ́lɛ́ mbá maá ónyólo, ndé póndá nyú nín na nyá ŋgínya mwítítí.” Na ɓaɓɔ́ ɓá putiá mɔ́, ɓá alánɛ́ mɔ́, bíŋgánɛ́ mɔ́ ó ndáɓo á prisi níndɛ́nɛ. Ndé Pétro a tá a bupɛ́ sono etûm ó mbúsa. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓotá wéá ó tótene ɓóko, ɓá já wásē, na Pétro pɛ́ á já mwembá na ɓaɓɔ́. Nde ŋgɔndɛ́ e dipɔ́ nyɛ́ɛ́nɔ́ mɔ́ a já e wásē ó mwɛ̌nɛ́n, na mɔ́ nyá ombwá mɔ́ ná sii e kwála ná, “Nun pɛ́ a tá na mɔ́.” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ́ Yesu á kwála ná, “A múto, na síbí mɔ́.” Ombúsá so na póndá, na núdú pɛ́pɛ́pɛ́ ɛ́nɛ́ mɔ́, á kwála ná, “Wá pɛ́ wee ndé mɔ́ é nyá bu.” Na Pétro á labɛ́, á kwála ná, “A moto, sé tɔ mbá.” Ndé e tómbinɔ́ lambo ka ŋgɛ́ ḿpɔ́, na nú pɛ́pɛ́ é émbɛ́ níka mɔ́ ná, “Na mbálɛ nun pɛ́ a tá na mɔ́. Eɓánjá e ndé moto a Galiléa.” Na Pétro á timbísɛ́lɛ́ ná, “A moto, na síbí njé ó mákwálanɔ́.” Ndé diɓókimɛ́nɛ́, kɛ a diá a makwála, na mǒm má wúɓa mú lɔ́ŋgɔ, na sáŋgó á yɔ́mbɔ ó ombwá Pétro, Na Petro ɔ́ŋgɛ́lɛ́ eyala sango akwálanɔ́ mɔ́ ná, “Obia ná mɔ̌ má wúba mú malɔ́ŋgɔ́ wɛ́ŋgɛ̄, o mɛndɛ́ tɔ́ ɓɔmbá ŋgedi ílálo.” Na mɔ́ á búsa é eyá mbémbé ɓwambí. Nde bato ɓéná ɓá tá ɓá lía Yesu, ɓá tá ɓa yɔyɛ mɔ́, ɓa dípa mɔ́. Ɓa kúmánɛ́ mɔ́ ɓosó, búɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Tɔpɔ be dingɛ, nge a dipi wa e! Ɓá tá pɛ́ ɓa tɔpɔnɛ mɔ́ jǐta lá diɓe na dípɛ́pɛ̄. Nde búnyá ɓó ésɛlɛnɔ́, na mwembá má batudu ɓá ekombo, na prisi ndɛ́nɛ, na babíedi ɓá kálata lóba ɓá kɔtɔnɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ mɔ́ ó mwembwá mábú má bakéesedi ɓá ndɛ́nɛ, ɓá kwala ná, “Yé tɛ́ ná wee ndé Kristo láŋgwea bisɔ́?” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Tɔ naláŋgwea binyɔ́, lo sí madúɓɛ, nuwɛlɛ pɛ́tɛ́, lo sí málabɛ. Ndé ɓote a tatan, muna moto a mɛndɛ́ ja ó día lá môm lá ŋgínya lóba.” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá kwálá ná, “Wee sɔ́ ndé muna lóba e?” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Kaná ló kwálinɔ́ ne ndé mɔ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Njé di mapúlanɔ́ pɛ́ mbóŋ e? Eɓánjá bisɔ́ mɛ́nɛ́ di seŋgí mɔ́ ó mudumbu máō.” Lukas, mwá ɓwá mwa bepasi na ɓelálo. Na dimutilɛ́sɛ̄ dí tɛ́mɛ, diálanɛ́ mɔ́ ó mbóa Pilato, na ɓaɓɔ́ ɓá kumá ɓá kɛ mɔ́ njɔm ónyóló, ɓááná, “Di sɔí nun moto, a mapuŋgwá ekombo ásu, a maɓáŋgánɛ́ ɓato ó ɓola Kaisa njaŋgí, a makwálá pɛ́ ná mɔ́ ndé e Kristo, kiŋɛ.” Na Pilato uwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Wee ndé kíŋ á ɓona Yuda e?” Na mɔ́ á labɛ́ mɔ́ ná, “Wá ndé ó makwálɛ̄ níka.” Na Pilato á kwálánɛ́ prisi índɛ́nɛ na mamuti ná, “Na sí sɔnɛ nun moto njɔm.” Na ɓaɓɔ́ ɓá embɛ́ ndé ó kwála ná, A mapuŋgwá ekombo, a malíɛ́ ɓelédí ó Yudéa nyɛ́sɛ̄. A ɓotédi ó Galiléa, a pɔí pɛ́ nátɛɛ na wân. Pilato á seŋínɔ́ níka, na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ ná ŋga nú moto e ndé moto a Galiléya. Ndé á seŋínɔ́ ná e ndé ó wásá jania lá Erode. Na mɔ́ á lómá mɔ́ ó mbóa Erode, nyéná mɔ́ pɛ́ a tá ó Yerusalem ó míminyá. Ndé Erode ɛ́nɔ́ Yesu, na mɔ́ á ɓwá munyɛŋgɛ ɓwambí. Onyólá ná a tá a púlá jɛ́nɛ mɔ́ etûm má póndá. Eɓánjá a tá a seŋgá ónyólá áō. A tá pɛ́ á pitɛ́ ná a mɛndɛ́ jɛ́nɛ eyemban á māɓolanɔ́. A tá a ɓɛ́sɛ́ mɔ́ jǐta lá myódi, nde Yesu a sálabɛ́ mɔ́ tɔ lambo. Nde prisi índɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóba ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ótên, ɓá ɓákɛ mɔ́ njɔm ónyóló na iwíyɛ́. Nde Erode na bato báō ɓá bilá pɛ́, ɓá tá ɓá yaŋá mɔ́, ɓá yɔyɛ mɔ́. A bɔ́tísɛnɔ́ mɔ́ mbɔ́tá pesa, na mɔ́ á timbísɛ́ mɔ́ ó mbóa Pilato. Ó bóbunyá ndé Erode na Pilato ɓá latínɔ́ dikɔ́m, eɓánjá ɓá tá ɓosiŋgá ó ɓosó ɓá póndá. Nde Pilato a tá a kɔtɛ́lɛ́ prisi índɛ́nɛ na banedi na dimuti. A kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo wánɛ́ dimbá nun moto, ka mɔ̌ nú mapuŋgwá ekombo, nde ombwá, na tá na nɔŋgɔ́ muwasó ó ɓosó ɓwánu. Nde na sí sɔnɛ nun moto njɔm ó mambo ló mabákɛnɔ́ mɔ́ ónyóló.” Tɔ Erode pɛ́, eɓánjá a timbísɛ bisɔ́ mɔ́, nde ombwá, a sí ɓodi tɔ lambo jaŋgamɛ ŋkwedi, onyólá níka na makɔ́kísɛ́ mɔ́ na mesɛ́lɛ́ mɔ́. Ó búnyá bóndɛ́nɛ tɛ́, a tá aŋgámɛ́nɛ́ jɔ́sia ɓaɓɔ́ moto a beboa mɔɔ́. Na dimutilɛ́sɛ̄ dí tɛ́m séá, dí kwálá ná, “Súmá nú mɔ́lɛ́, ó siánɛ́ bisɔ́ Barabas!” Nde mɔ́ a tá ndé ó beboa onyólá mpuŋgú mú tá mú ɓolánɛ́ ó mundi na onyólá eɓwan. Na Pilato á kɔlísánɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ó pula jesɛlɛ Yesu. Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́m síá, ɓá kwálá ná, Na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ ɓaɓɔ́ ŋgedi nílóndɛ́ ílálo ná, “Nun moto a ɓolí ndé njíka ɓoɓé e, na sí sɔnɛ mɔ́ njɔm a kwédi, na makɔ́kísɛ́ sɔ́ mɔ́, na mesɛ́lɛ́ mɔ́.” Ndé ɓá tá ɓá wálamɛ́nɛ́ mɔ́ na misíá míndɛ́nɛ, ɓá púla ná Yesu á ɓo maɓɛlɛ ómbásá. Nde madóhi mábū má tá má tombwanɛ. Na Pilato á bakwáná mpúlí mwábū mú lóndisa ɓɛ. Na mɔ́ ɔ́síá ɓaɓɔ́ nú, núwɛlɛ́ ɓɛ́ ó ɓeboa ónyólá mpuŋgú na ónyólá éɓwân. Nyéná ɓá púlinɔ́, ndé á ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ Yesu ná ɓá ɓolanɛ mɔ́ kapóndá tɔ́ndɔ lábū. Nde kɛ́ ɓé o walanɛ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ɗamɛá moto mɔɔ́, Simɔn nyá Kiréne, nu tá nú wá ó eyídí, ɓá ɓambɛ́lɛ́ mɔ́ mbásá, ó ɓambɛ mɔ́ ómbúsá Yesu. Nde dimuti lá ɓato díndɛ́nɛ dí tá dí bupɛ́ mɔ́, na bíto ɓéná ɓá tá ɓa ɓola ndedí, ɓé eyapɛ́ mɔ́. Na Yesu á yɔ́mbɔ́ jombwa ɓaɓɔ́, á kwálá ná, «Aŋgɔ na Yerusalɛm, lose eyamba eya nde binyɔ́mɛ́nɛ́ na ɓána ɓányu. Eɓánjá mínyá mí mɛndɛ́ pɔ́, méná ɓá mɛ́ndɛnɔ́ kwála ná, Bonám na ɓé wúmbɛ na mabum méná ma sí yái, na maɓɛ́ méná má sí nyɔ́ŋgísɛ́. Wá ndé ɓá mɛ́ndɛnɔ́ kwálanɛ miɗóŋgó ná, Kɔ́ mɔ́ nyású, mikóndoki pɛ́ ná, Kódómánɛ́ bisɔ. Eɓánjá ɓá ɓolánɛ tɛ́ eɓoŋgó á pényá ní ŋkan njé e mɛ́ndɛ́ ɓɛ́ na yánjí e.» Nde ɓá tá pɛ́ ɓá alánɛ́ ɓaɓolɛ́ ɓoɓé ɓápɛ́ pɛ́ ɓá ɓá mwembá na mɔ́, ná ɓá ɓwáɓɛ. Ndé ní pɔndá ɓá pwɛ̌ynɔ̄ úma í ɓéláɓɛ́ ná e kékéleka mulopo, o tên ndé ɓá ɓomɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ómbásá, na ɓá ɓaɓolɛ́ ɓoɓé pɛ́ mɔɔ́ ó diá lá mǒm, núnɛ́ pɛ́ lá dimɔsɛ́. Na Yesu á kwálá ná, «Até, lakísɛ́ ɓaɓɔ́, eɓánjá ɓá síbí njé ɓá māɓolanɔ́.» Ndé ɓá tá ɓá ɓánɛ́ mbɔ́ táō, na jɔ́nsɛ lá malé. Nde dimuti dí tá dí tɛ́mɛ́ ó jombwa. Ɓá anedí ɓá tá ɓá yɔyɛ́ mɔ́, ɓá kwálá ná, Ata asunga bapɛpɛ, asungesɔ mɔ́ mɛ́nɛ́. Ye te na mɔ ndé e Kristo, nú pɔsɔ ɓɛ́ nyá loba. Ɓato ɓá bilá pɛ́ ɓá tá ɓá yɔyɛ́ mɔ́, ɓá pɔ, ɓá ɓolá mɔ́ benyɔ́ ɓé maɓányɛ̄, ɓá kwálá ná, We tɛ́ kíŋá ɓona Yuda, sunga wa mɛ́nɛ́. Ndé ɓetilédí ɓé tá la mɔ́ nyá mulopo mwáō ná, “Nun e ndé kíŋá ɓona Yuda.” Na mɔɔ́ nyá ɓaɓolɛ́ ɓoɓé ɓéná ɓá tá ɓá pana ɓɛ, á yɔyɛ́ mɔ́ ná, “O tití ndé Kristo é? Sunga sɔ wa mɛ́nɛ́ na bisɔ́ pɛ́.” Na núnɛ́ á la ɓɛ́, á ɗómíá mɔ́, á kwálá ná, Tɔ wa pɛ́ o sí maɓwá lóɓa ɓɔ́ŋgɔ́, kana ó kusínɔ́ mulemule mwá bekɔkisɛ́ díe, ndé ɓé tɛ́ŋgɛ́ ónyólá sú. Eɓánjá bisɔ́ di makusá ndé njé ɓeɓoló ɓásū ɓé lênɔ̄. Ndé nú a sí ɓoli tɔ lambo lá diwusɛ́. Na mɔ́ á kwálá ná, A Yésu, ɔŋgɛ́lɛ́ mbá, kɛ o pɔí ó jania lóŋgɔ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Na mbálɛ na maláŋgwea wana, o maɓɛ́ na mbá ó Paradisi wɛ́ŋgɛ̄.» E tá yá lamuka ŋgɛ́n ní lóndɛ́ mutóɓá, na mwítítí mú kɔ́ ekombo yɛ́sɛ̄, nátɛna ó ŋgɛ́n ní lóndɛ́ dibuá, we itá í ɓɔ́lɔ́nɛ́ mwɛ̌nɛ́ mwáō. Ndé e kɛ́ ŋanda tempɛl, é tá é ɗómíá ótété níɓanɛ́. Na Yesu á tɛ́ musíá mwɔ́ŋ-mwɔ́ŋ, á kwálá ná, «Até, o máá mɔ́ŋgɔ́ ndé náɓákɛ́nɔ́ mudima.» A kwálínɔ́ níka, na mɔ́ a Pateya. Nde mwaneda bila ɛ̂ nɔ́ njé e ɓolán, na mɔ́ a sésá lóba a kwala ná, “Na mbálɛ nun moto a tá a tɛ́mɛ́ na sim.” Ndé dimutilɛ́sɛ̄ lé ná dí tá dí pɔ ó jombwa jɛ́nɔ́ mambo má ɓolán, na ɓaɓɔ́ búm ɓá maá ó miaŋgá, ɓá timbá mambóa. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá bíá Yesu na bíto ɓéná ɓá tá ɓá bupɛ mɔ́, ɓotɛ ó Galiléa ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ etûm ɓô mbwá mambo mɛ́sɛ̄. Ndé ombwá, moto mɔɔ́ dina láō na Yosɛf, mɔɔ́ nyá ɓakaisedi ɓá ndɛ́nɛ, moto a ɓwân na nú tɛ́m ná sim. Nyéná nú sí ta nú latá ó mwano mwábū na ó ɓeɓolódi ɓábū, moto a Arimatia, mundi má ɓona Yuda, nú tá nú tátá jania lá lóba. Mɔ́ a tá a lá ó mbóa Pilato a sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ ónyólá mbimba mwá Yesu. Á sibísɛ́ mɔ́ wásē, á wúlɛ́lɛ́ mɔ́ ó mbɔ́m, á nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó sɔŋgɔ ní pɔáɓɛ́ ó ɗále. Nyéná tɔ moto á sí ta nɔ́ a mánɛŋgɛɓɛlɛ. E tá ndé bunyá ɓá mboŋsan, kɛ bunyá ɓá wumsɛ ɓó ndé ɓotéá. Nde bíto ɓéná ɓá tá ɓá wá na mɔ́ ó Galiléya, ɓá tá ɓá bupɛ, ɓô mbwá sɔŋgɔ na nɛ́nɛ mbimba mwáō mú tánɔ́ mú nɛŋgɛɓɛlɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó mbóa, ɓá ɓoŋsánɛ́ ɓenumba na mɔ́kí. Ndé ó búnyá ɓá wumsɛ ɓá tá ɓá wúmsɛ́ ka póndá mbéndá. Lukas mwá ɓá mwa bepasi na benɛy. Obunya ɓá ɓosó ɓá wóki ó mbatɛ́ idiɓa, ɓá tá ɓá pɔ ó sɔŋgɔ, ɓá wáná ɓenumba ɓéná ɓá tánɔ́ ɓá ɓoŋsanɛ. Nde ɓá tá ɓá ɓománɛ́ ɗále dí sumwá ɓɛ ó sɔŋgɔ. Biŋgedi nɔ́, ɓá sí sɔi mbimba má sáŋgó Yesu, nde ní póndá ɓá tánɔ́ búba ónyólá níka. Ombwá, na ɓato ɓá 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 pɔyɛ́ ɓaɓɔ́ na mbɔ́tí mápanyɛɛ́. Nde kaná ɓá tánɔ́ ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́, ɓá núŋgɛ́ myosó wásē, na ɓá ɓato ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njé ló mapulisɛ nɔ́ ó tete na bawedi, nú nyéná nyé loŋgɛ e. A tití wan, a pumbó. Ɔŋgɛlɛ nɛ́ ní a tánɔ́ a kwálísánɛ́ binyɔ́ ke a día ó Galiléa, mɔ́ ná. Múna moto a ŋgámɛ́n ɓákaɓɛ ó maá má ɓato ɓá ɓoɓé, na ɓomabɛlɛ ó mbásá na pumbwa pɛ́ ó búnyá ɓó lóndɛ́ bílálo. Na ɓaɓɔ́ ɓɔ́ŋgɛ́lɛ́ byala ɓáō, ɓá sumwɛ́ ó sɔŋgɔ, ɓá láŋgwea ɗôm na mɔɔ́ na ɓánɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄ mambo mɛ́sɛ̄. Ɓá tá ndé Maria nyá Magdala, na Yoana na Maria, nyaŋgó a Yakobo, na ɓápɛ́pɛ́ ɓéná ɓá tá na ɓaɓɔ́. Ɓaɓɔ́ ndé ɓá tá ɓá láŋgwea ɓá mulólómá man mambo. Ndé ɓé mbyala ɓé tá ndé ɓaɓɔ́ ka ɓeláŋgwɛ-láŋgwɛ ɓá tetē, ɓá sí ta ɓá dúɓɛ́ ɓân bíto. Ndé Pétro a tá a tɛ́mɛ, á nyá milá ó sɔŋgɔ, á núŋgamɛ, na mɔ́ ɛ́nɛ́ ndé maɓato má mbɔ́m mɔ́mɛ́nɛ́. Na mɔ́ á alá ó mbóa, á nyáká ónyólá dí dí ɓolán. Ndé ombwá, ɓá ɓá ɓábú ɓá tá ɓá alá ó bóbunyá mɛ́nɛ́ ó mundi mɔɔ́, dina láō ná Emaus, mwé ná mwé etûm na Yerusalɛm mú mutóɓá má Stadia. Ɓá kwálisanɛɛ́ ónyólá man mambo mɛ́sɛ̄ méná má ɓolán. Nde ní póndá ɓá tánɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ na júwanɛlɛɛ́. Na Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ á sí síá ɓɛɓɛ, á kumwá ɗaŋgwa mwembá na ɓaɓɔ́. Nde mísɔ mábū má tá ménya ná ɓá sémbá mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njika ekwálí ló makwálisanɛɛ́ nɔ́ ó ŋgeá ná e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́mɛ́ na ndutu. Na mɔɔ́ nyábū dina láō ná Kleopa á alaɓɛ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Wamɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé wě mwɛ̌n nyé ó Yerusalɛm, nyéná nú sí bí mambo má ɓolán ótên mîn mí nyá e. Na mɔ́ á ɓɛ́sɛ́ ɓamɔ́ ná, “Njika mambo e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá laɓɛ́ mɔ́ ná, Njé ekwéledi Yesu nyá Nazaret nú tá mutɔpeda mudi, nginya ó ɓeɓoló na ó byala ó ɓosó ɓá lóba na ó ɓosó ɓá ɓato ɓɛ́sɛ̄, nɛ́ ní prisi índɛ́nɛ, na ɓanedi ɓásu ɓá ɓákɛ́nɔ́ mɔ́, ná á kuse mbakó akwedi, ɓá ɓomɛlɛ mɔ́ ó mbásá. Bisɔ́ di tá dí pitɛ́ na mɔ́ ndé enúnú mɛ́ndɛ́ sungɛ Israɛl. Ndé ó man mambo mɛ́sɛ̄ ye ndé wɛ́ŋgɛ̄ búnyá ɓó lóndɛ́ milálo ná níka e ɓolán nɔ́. Ndé ɗoŋgo lá su lá bíto, Ba mayɛmɛhɛ bisɔ́, ba tá ó sɔŋgɔ ó mbatá idiɓa, ba sɛ́ mbimba máō, Ɓá pɔí, ɓá ná ɓɛ̂n jɛ́nɛ lá aŋgɛl ye náh í kwálí ná eloŋgɛ. Ɗoŋgo lásû pɛ́, ɓá tá ɓá alá ó sɔŋgɔ, ɓɛ̂n mambo kaná bíto ɓá láŋgónɔ́, ndé ɓá sɛ̂n mɔ́ mɛ́nɛ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: «A binyɔ́ ɓé lema na ɓá miléma mí madileyɛɛ́ ó dúbɛ mɛ́sɛ̄ ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá kwálinɔ́. Kristo a sí ta áŋgámɛ́ ntaka níka ndé íŋgéá ó edúbɛ́ áō e?» Na mɔ́ á ɓoteá na Móse na ɓatɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄, a télé ɓaɓɔ́ betiledi ɓɛ́sɛ̄ ɓé náh ɓé tɔpédi ónyólá áō. Ɓá pwɛ́yɛ́nɔ̄ ɓɛɓɛ na mundi mwé náh ɓá tánɔ́ ɓá ala. Na mɔ́ á ɓolá bíá náh a mapúlá tómba. Na ɓaɓɔ́ ɓá embɛ́ mɔ́, ɓá kwálá ná, “Dya na bisɔ́, eɓánjá ebiámu e níya, búnyá bó ní tɔŋgɔ́mɛ́.” Na mɔ́ íŋgíá ó jan na ɓaɓɔ́, nde nípóndá jɛ́nɛnɔ́ na ɓaɓɔ́ ó téɓedi. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ewolo, á namsɛ, á búá mɔ́, á ɓolá ɓaɓɔ́ mɔ́. Wánē mísɔ má búu má télamnɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá embá mɔ́. Na mɔ́ á nyɔ́ŋgɔ́ ɓaɓɔ́ ó mísɔ. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ mɔ́ na núnɛ́ ná, Miléma mí sí ta mí tɔ̌ bisɔ́ ótete, nípóndá á tánɔ́ á kwálísánɛ́ bisɔ́ ó ŋgeá, a télɛ́ɛ́nɔ́ pɛ́ bisɔ́ ɓetilédi e. Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́mɛ́ ó nípóndá mɛ́nɛ́, ɓá timbá ó Yerusalem. Ɓá ɓománɛ́ ɗômu na mɔɔ́ na ɓá ɓá tá na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɔ̂m, ɓá makwálá ná, «Saŋgó a pumbó na mbálɛ ɛ́nɛ̂n na Simon.» Na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwá mambo má ɓolánɔ́ ó ŋgeá, na nɛ́ ní ɓá embínɔ́ mɔ́ ónyólá búwa lé ewolo. Ndé nípóndá ɓá tánɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ níka. Na mɔ́ mɛ́nɛ́ Yesu á tɛ́mɛ́ ó tete na bú, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Musaŋgo na binyɔ́.» Ndé ɓá tá ɓá manymɛɛ, ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́, ɓɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná ɓɛ̂n ndé e dí mo. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé lópuŋgwé dinɔ́ e? Ónyólá njé penda nyínɔ̄ binyɔ́ ó miléma é? Ombwá maá mâm mân na myéndé mâm. Mbá mɛ́nɛ́ nun, tá pámbá, lɛ́nɛ, mudí mú sí ɓɛ̂n nyama na bewesé kaná lómɛ́nɛnɔ́ mbá na ɓɛ̂n.” Ndé á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á lyélɛ́ ɓaɓɔ́ maá na myéndé. Nde kaná ɓá sí tanɔ́ ɓá mádúbɛ ónyólá munyɛŋgɛ, ɓá lóndá ndé na manyáká. Na mɔ́ ú wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo ɓɛ̂n lambo lá ɗá wánē e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolá mɔ́ epasa sú eyáŋgáɓɛ́, na musala má ɓɔmbɔ́ ɓá ndɔ́mbí. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mɔ́, á ɗá ó ɓosó ɓábū. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓé ndé ɓé byala ɓám ɓé ná ná tánɔ́ nákwálánɛ́ binyɔ́ kɛ́ na día na binyɔ́ ná mɛ́sɛ̄ máŋgámɛ́n lónda, méná má tiláɓɛ́ ónyólám ó mbéndá Móse na ó ɓatɔpedi ɓá mudí na ó myéŋgé.” Na mɔ́ á télɛ́ ɓaɓɔ́ mlópó ná ɓá sɔ́ŋtanɛ ɓetilédí, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Níka ndé e tiláɓɛnɔ́ ná Kristo a ŋgámɛ́ ŋkusa ndeŋgɛ na pumbwa pɛ́ ó kwédí ó búnyá bó lóndɛ́ mílálo, na ná ɓá mɛndɛ́ láŋgwa játɛlɛ́ na lakisɛ lá myō ɓé ó dina láō ó tete na matúmbá mɛ́sɛ̄ ɓotea ó Yerusalɛm. Binyɔ́ ndé lě mbóŋá man mambo. Ndé ombwá na malómiá binyɔ́ njé tetɛ́ á dínɔ́ dikaki, ndé binyɔ́ já ó mundi nátɛ̂ lobɔtisa ɓɛ ŋgínya ni mawɛ omɔi.” Ndé a tá álánɛ́ ɓaɓɔ́ nátɛɛ na ɓɛɓɛ na Betania, á asɛ́ maá máō, á namsɛ́ ɓaɓɔ́. Nde kɛ́ e ó namsɛ ɓaɓɔ́, na mɔ́ á ɓánɛ́ na ɓaɓɔ́, á nɔŋgɔ́ ɓɛ́ ómɔ́ny. Na ɓaɓɔ́ ɓó wɛɛ mɔ́, ɓá timbá ó Yerusalɛm na munyɛŋgɛ múndɛ́nɛ. Nde ɓá tá ó tempɛl póndá yɛ́sɛ̄, ɓá sésa lóba.